kolosi ʻete fai, ka ʻamu launoa pē, pehē ange mai, ʻina ʻa ke siʻi pule, ke u ʻofa he taʻe, ka ho loto fale, ke mahino siʻete fili, ʻi he tonu kiate koe. Ko eni ko Mālō mo lelei ki he efiafi ni. ʻOku ou fiefia he efiafi ni ke talitali lelei kimoutolu. Ko e toe eni miniti ʻe 21 pea hoko e 7. Toki kamata he hoko e 7 ʻetau polokalama Langa Fonua ʻa Leimātuʻa. Ka ʻi he ngaahi miniti atu ko eni ʻoatu pē ha fanga kiʻi fasi mo tau talitali ai kiate kinautolu ko ia kau Zoom te nau hū mai he pō ni ʻo fakahoko ʻa e polokalama ko eni Zoom ko eni he pō ni. Kapau ke ʻosi hū mai ki loto, ko eni kuo ʻosi sio hifo mahalo ko e toko fā pe toko nima heni kuo nau ʻosi loto. Ko e toe pē ke, ko ʻene hoko pē 7 kuo tau kamata. Ko hai pē ʻi loto ni he taimi ko ia, pea ko e tau kamata ai, ko ʻene hoko pē 7 kuo tau kamata ia. ʻOatu pē ha fanga kiʻi hiva mo tau talitali ai ki he hoko ko ia e 7. Langi siʻi matangi ʻo feholoaki, ngalu ʻea e fasi ʻo Punalei, fani foai e fine taukei, teki malimali pea fakataupasi. Toli hao sei fakalaukau, siale matala te au ʻo Haʻanofu, fakamanimani loto e kitaku, kapasiu ai siʻono lau manu. Tau kiate au ʻo haʻana fū. Fakamanimani loto ʻe kita kū. Kapasiu ai siʻa no lau manu. Tala hele mo e fau tau pē. Fekitaʻanga ia ʻo e fuifui lupe. Manivi pea mulu ai hono maile. Mei te anga ia ʻo e funga Saione. Mei Siale mo hono ʻotuvai. Fetapaki ai mo hono lepoaki. Teki ai sola ʻo feuiaki. Feluteni ʻo ka malu efiafi. Tau ʻeva ki he funga matatoki ʻUtula ʻaina mo e hingano. ʻE te ai ki hei ʻo mataʻau ki hala manga no taʻefieto. Tau ʻeva ki he funga matatoki ʻUtula ʻaina mo e hingano. ʻE te ai ki hei ʻo mataʻau ki hala manga no taʻefieto. Taimi ko e miniti ʻe 16 ki he 7. Tau kei talitali pē teʻeki kakato mai ʻetau kau Zoom. Ko ʻene hoko pē 7 tau kamata. Mou kātaki ʻo share atu ʻetau polokalama ki he ngaahi peesi ko eni Langa Fonua Leimātuʻa, mo e ngaahi peesi pē ʻoku ʻi ai ha taha Leimātuʻa ʻoku fiemaʻu ke aʻu atu ki ai e ngaahi polokalama ko eni, kātaki ʻo share atu e ngaahi polokalama ko eni ki homou ngaahi peesi, ko e ʻuhinga ke lava ke mamata mai ki ai hotau kāinga Leimātuʻa kotoa pē ʻoku nofo ʻi he ngaahi fonua muli ni, tatau ai pē pe ko e naʻe ʻaho taha pe ʻaho ua pe ʻoku nofo ʻi ʻOku ʻikai ke ongo mai e lea ia. Kātaki ʻo share atu ʻetau polokalama ke aʻu atu ki he ngaahi feituʻu kotoa pē, hangē ko e peesi ko eni ko e Langa Fonua Leimātuʻa, pea pehē ki he ngaahi peesi kotoa pē ʻoku ʻi ai ha kakai Leimātuʻa ʻoku nofo muli ni. Kātaki ʻo share atu ʻetau polokalama ki ai, ko e ʻuhinga ke lava ke tau vahevahe tatau ʻi heʻetau polokalama. Ka hoko pē 7 tau kamata, toe miniti ʻe 15 ki he 7, ʻoatu pē ha fanga kiʻi hiva heni ke tau fanofanongo atu pē ai mo talitali ke hū mai ʻetau kau Zoom he pō ni. Ko e foʻi hiva eni ʻa Telenoki Petelo. Ko ia. Ko e tau talitali ko eni ke kakato ʻetau kau Zoom mo hoko ai. Mālō e tau ʻOfaʻanga ē, lea mai ʻa muʻa. ʻE ko e ʻofa ni. Te u tauleva ke tuputupuʻa, neongo e loto makaifeituʻuna. Funga Saione, ʻe ʻikai te ke ngalo, kuo ke tukulotoʻi pē ko hoku feʻao. ʻO ʻAtolasi ʻo e pō mo e ʻaho, ke ne fakanonga ʻa siʻa loto kuo kafo. Siʻeku ʻofa ni kuo ne teʻia kita, kakano ni ʻaki siʻomou taufehiʻa. He ʻikai te u hanu ko e fili pē kita. tama te nau lea. Mātau lava. Simi. Ko e taimi ko e miniti ʻe 11. Makahili. Oh. Talitali pē ke hoko ai 7, ke ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau kei hū mai. Polokalama, mou kātaki ʻo share atu ʻetau polokalama. ʻEtau peesi ko eni Langa Fonua Leimātuʻa, mo ha ngaahi peesi pē. ʻOku ʻi ai ha kau Leimātuʻa ai ke lava ke nau fanongo ki heʻetau polokalama Langa Fonua. Pea ʻoku kole atu kiate kimoutolu ke mou share atu ʻetau polokalama, ke aʻu atu kiate kinautolu he pō ni. ʻOku fiefia ke talitali kimoutolu ko eni kuo mou ʻosi ʻi loto heni he polokalama. ʻIkai ke u lava ʻo lau kātoa atu homou hingoa, mou fuʻu tokolahi ʻaupito. Mālō ʻaupito homou vave mai, mo homou muʻomuʻa mai. Polokalama, mālō e lelei, ko e tokolahi ʻaupito ʻetau kakai Leimātuʻa heni. ʻIkai ke ʻasi. Mālō lelei. ʻIkai ke sio ka taha. ʻOku lelei e meʻa kotoa pē pea mei ʻapi na. ʻEtau miniti ʻe ʻIkai ke sio ka taha. Kalefōnia, siʻi lōloa Halaevalu. Ka te u tengihia pē, ui noa pē siʻo hingoa. Fanga kona hoki ʻa e huni ʻo Faʻimata. ʻAlu ā koe ia, pe ʻi ke ʻalu ā. Ka heʻikai ngalo ʻi heʻeku ʻofa. Ka heʻikai ngalo ʻi heʻeku ʻofa. ʻE ʻapi ko Vailala, Siueli ʻo Makamaka. ʻAlu ā koe ia, pe ʻi ke ʻalu ā. Ka heʻikai ngalo ʻi heʻeku ʻofa. Ka heʻikai ngalo ʻi heʻeku ʻofa. ʻE ʻapi ko Vailala, Siueli ʻo Makamaka. ʻAlu ā koe ia, pe ʻi ke ʻalu ā. Ka heʻikai ngalo ʻi heʻeku ʻofa. Ka heʻikai ngalo ʻi heʻeku ʻofa. ʻE ʻapi ko Vailala, Siueli ʻo Makamaka. Toe miniti ʻe 5 ki he 7, fakatauange kuo ongo lelei atu ki ʻapi na ʻa e teuteu ko eni ke kamata ʻetau polokalama Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli. Talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻosi login, mou ʻosi hū mai ki loto ki heʻetau Zoom. Hoko pē ʻa e 7, toe pē ʻetau foʻi fasi ʻe taha, pea ko ʻene ʻosi pē ko ia ʻoku tau kamata leva. Tau fakatauange pē hoko e 7, kuo tau maau kātoa mai ki loto ke kamata ʻetau polokalama. Kapau ʻoku ʻikai ke lea mai hoʻo maika, ʻoku ou mute atu. Ka ko ʻene hoko pē 7, ʻoku fakaʻatā atu ke mou kamata leva ʻetau polokalama, ko eni kuo hū mai kinautolu ko ia mei ʻOfisa Kolo, mei Vavaʻu. Nau hū mai ki loto ni. Ko e toe pē miniti ʻe 4, ko e foʻi fasi fakaʻosi pē eni ʻo ʻoatu, pea kamata leva ʻetau polokalama. Manatuʻi ke mou share atu ʻetau polokalama ki he ngaahi peesi ko ia ʻa tautolu Leimātuʻa, ke lava ke nau mamata mai ki ai. Kapau ʻoku ʻikai ke ke ʻiloʻi ko fē feituʻu ʻoku live atu ai he taimi ni, pea ke taipeʻi pē he Facebook ʻa e Vipon, pe ko e Vipon Media, pea ke hū mai leva ki loto ai, te ke lava ʻo sio ai ʻi he live ko eni ʻoku lolotonga fakahoko atu he taimi ni, pe ko e kolosi ki he peesi ko e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli ʻo mamata ai ʻi he polokalama ʻoku ou tui kuo share atu ki ai. Alamanga ono he ko au ē, ko Tiete Haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au. ʻO tali ko au kiate koe. Alamanga ono he ko au ē, ko Tiete Haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē, tōnoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. ʻOiauē, ʻoiauē, tōnoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe. Simeone. ʻI he vahevahe ʻo e kelekele. Muted. Alamanga ono he ko au ē, ko Tiete. Simeone. ʻIo. Mālō e tau lava. Mālō e tau pala oni. Pehē hake. ʻE ʻoku sai pē. ʻIo. ʻOku tau stuck he fonua ni, ē? ʻE, ʻosi ia. Ko ia ʻoku haʻu eni ʻo fano he meʻa ko eni pea ʻoku haʻu ʻo sio mai. ʻAi mo ava ka tau foki, ē? ʻIo, ʻio, kapau ʻe ava pē he ʻaho ni puna pē ʻapongipongi. Ko ia. ʻAi. Mālō ʻaupito. Mālō, ʻoku ou feinga ke kiʻi fakahuʻi mai koe ki loto. ʻI he taimi ni, ʻoku ou tui pē ma. Nise. Nise. Kiʻi tokolahi. ʻE tokolahi ʻiate kimoutolu. Ke ʻata mai hoʻomou. Tau ai ʻa Pasi, ʻo Pita Koloka, Anga, ʻo Tanoa, ʻo Vili. ʻOku teʻeki ke ʻasi mai hoʻomou, ka moʻui mai hoʻomou camera. Lava ke ngāue ke tau kamata. Tatau pē pea mei Leimātuʻa hoʻomou camera, ka moʻui mai. ʻOku ʻasi atu eni. Fakahili. Simeone. ʻIo. Mālō muʻa ʻetau moʻui. Mālō ʻetau lava. Mālō ʻetau hao, ē? Fanongo atu ʻoku ke hanu he nofo hena ka ke foki. Lau tokua ko Fehuluni ko e fefine ʻoku mohuʻanga. ʻO ka pōpōʻuli pea manamana, kae toki fai leva hono anga. Ei. Hala talahelele hono. Ano! Hala haʻa nofu hono anga. Tolo. Hele ʻi hono lataʻanga. Ko hono nofoʻanga ko e fuʻu ana ʻi Vavaʻu. Oi, ʻoku ongo atu. ʻOku ongo atu, Solo. Eni ongo mai. Tēvolo ni. Oh, okay. Mālō ʻetau lava. Mālō. Mālō. ʻIo, ongo atu. Atoanga. ʻIo, ē. Mo e ʻōfisa kolo, mou fakamoʻui mai hoʻomou kemera. ʻAne. Ua, pau. Hei. Hei, mau. Mau tau mai. Hei. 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 Mālō. Pea ʻoku fuoloa hoʻo mālōlō. Mālō. Mālō. Kole ke tau fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga, fakatapu atu kia Fotu, fakatapu atu kia Talakai, kae ʻumaʻā Fusipa, pea mo Haʻa Taʻefonua. ʻE foki, ʻEiki, mātuʻa ʻoku mou mamata mai ʻi he ope ki he polokalama Langa Fonua ʻa Leimātuʻa, ʻa ia ʻoku ʻoatu ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻi heni pea mo e kau tangata ko eni ke fakahoko atu ʻa e polokalama ko eni ʻo e efiafi ni. Ngaahi feituʻu kehekehe pē. ʻOku talitali lelei atu kimoutolu hono kotoa pē, kimoutolu mei ʻAmelika, ʻAositelēlia, pehē foki ki Nuʻusila, pea mo Tonga. Fiefia ke talitali lelei kimoutolu ki heʻetau polokalama he efiafi ni, fakatauange pē ʻe hoko e polokalama he efiafi ni ko e fakakoloa kiate kitautolu. Ko e manatuʻi foki ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ʻoku ʻi heni ʻa Tēvita Taueliʻasi, ko ia ʻoku ne hū mai pē mei he ʻo fakahoko maʻu e polokalama ko ia ʻo e pō ni. Kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa te mou fiemaʻu ke fehuʻi, ʻe lava ʻe Tēvita Taueliʻasi ke ʻoatu ha tali. Pea ʻoku ʻi heni e ʻōfisa kolo pea mo kinautolu mei Tonga te nau lava ʻo ʻomai hangatonu ʻa e ngaahi tali pea mei he kōmiti ko ia pea mei Leimātuʻa. ʻI heʻene pehē leva ʻoku fakafiefia ʻetau talanoa, ko e ngaahi feituʻu ʻi heʻeku maʻu ki ai, ko e ngaahi feituʻu kotoa kuo ʻosi maau, ʻosi maau homou kau taki, mo homou kōmiti, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi he feituʻu ko ia ke tau feinga paʻanga. Ko ʻetau ʻi heni he efiafi ni, ko ʻetau ʻi heni pē ʻo ʻoatu ʻa e fai e fakalotolahi ʻi he kakai e fonua, teuteu ke fai e ngaahi feinga paʻanga kehekehe mo e ngaahi fanongonongo, pea pehē foki e ngaahi manatu melie, tau fiefia ʻoku kei laumālie lelei pē kau tangataʻeiki ʻoku tau vakai atu kiate kinautolu. ʻI heʻene pehē te tau kamata ʻetau polokalama he efiafi ni, te u ʻoatu pē tau ngāueʻaki pē ʻetau founga tatau pē. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻiate kimoutolu ʻoku ʻikai ke fuʻu loko ʻiloʻi ia ʻe he tokolahi ʻoku nau mamata mai he ope, tokolahi ʻa ʻetau kāinga Leimātuʻa ʻoku nau mamata mai ki heʻetau polokalama. Oh, Siaosi san. Kātaki ko ʻene aʻu atu pē kiate koe ke ke fakahoko haʻo lea mo haʻo fiefia, pea ke kātaki ʻo fakahoko mai ʻo ko hai ho hingoa, fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, pea ke toki hoko atu hoʻo lea, tau feʻilongaki he ʻoku lahi ʻaupito ʻa kinautolu ʻoku fai e polokalama ko eni, ʻoku fai pē feʻilongaki tau ʻilo, ʻo tā ko e meʻa ē, ʻoku fuoloa ʻaupito ʻene pulia. ʻEne pehē leva ʻoku ʻi ai pē tokolahi ʻiate kimoutolu ʻoku kei mate mai homou maika, ka ʻoku sai pē ia ko e ʻuhinga ko ʻene toki aʻu pē kia koe pea ke fakamoʻui ho maika, manatuʻi ke fakamoʻui mai ho maika. Tau kamata pē mei he, tau ʻange faingamālie kia Tēvita Taueliʻasi, ke ne, kātaki ke ne kiʻi fai mai ha kiʻi fakamatala mai mei he tūkunga ko ē ʻoku ʻi ai. Ne kiʻi talanoa mai pē ki he tūkunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi kolo mo e ngaahi fetuʻutaki ko ia, kimuʻa ke ʻoatu kiate kimoutolu. Mālō ʻe Taueli. Mālō ʻetau maʻu e efiafi ni. Pea ʻoku ou toutou mātuʻaki fakafetaʻi mo e fakamālō ko e ʻuhinga ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa ʻetau ngaahi moʻui. Tau toe aʻusia mai e efiafi fakakoloa ko eni. ʻOku ou tomuʻa fakatapu atu kia Fotu kae ʻumaʻā ʻAlakai, ʻAfusipa, Potuihuo, maʻu ena mei Vavaʻu kae ʻumaʻā e ngaahi haʻa matāpule. Kae pehē foki kiate kimoutolu kau faifekau. ʻOku ou lea atu he efiafi ni ka ʻoku ou ongoʻi ʻaupito ʻoku ou ʻaʻapa pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi atu kiate kimoutolu, siʻi ngaahi tamai. ʻOku ou tangutu pē ʻo siosio atu pē Simione kae ʻumaʻā kimoutolu ʻi he ngaahi feituʻu na kae ʻumaʻā Māvae. Sa ʻosi ena ʻo mou ʻasi mai ʻoku ou ʻaʻapa ʻaupito ke u lea he ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu mo ha fakaʻapaʻapa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. Ko e fuʻu lau hingoa ka te u fakahoko atu pē, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku siosio atu mahalo ʻoku tau femahinoʻaki pē ko Tēvita ʻoku hingoa ko Taueli au, Sioneʻasi kae ʻumaʻā ʻElena. Ko e tau lahi ʻa e henga holo ʻi muli ni ʻe kāinga pea ko e hangē pē ko ia naʻe ʻosi fakamatala kimuʻa he ngaahi Zoom kimuʻa. Ko e ngāue lahi naʻe fai mei Leimātuʻa ʻenau hanga ʻo ueʻi ʻa e ngaahi loto kimautolu, ʻo mau toʻu tangata hangē mau sio ki mei he tekinolosia. Mau sio ki ʻuta. Nise. ʻE Taueli, kātaki ʻo fakamoʻui mai hoʻo maika, mahalo ʻoku mate. ʻIo, kātaki. Mahalo ʻe fuʻu lahi e hohaʻa e masini ko ena ko ʻOfa. Ne hū, mahuʻinga ke hū mai ʻOfa fakalongolongo kae lava e lea. Ko ia. Ko u kole fakamolemole, ka hoko atu e kiʻi fakamatala. Ko ia. ʻA ia ko e makatuʻunga homau toʻu tangata, ʻa e fengāueʻaki ʻaki e tekinolosia, ʻe siʻi tuʻunga mātuʻa. Mau sio ai ki ʻuta ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko, mo e ʻiloʻi ʻe ʻikai ke toe lava ha haʻu ʻa mei Tonga, mei Vavaʻu ke fai ha kumi paʻanga. ʻO langa noa e manatu mo e ʻofa ki hotau fonua tupuʻanga. Sio atu ko hono kosi mai ngaahi malaʻe, lahi pē fanga kiʻi toenga sōpingi, mau lukuluku, feinga lava e fanga kiʻi ʻutu mo e meʻa hangē ko e langaʻanga ia ʻemau kiʻi ngāue. Ka ko e ngaahi feinga paʻanga hangē ko e lau. ʻA e tā mai ia he fihi ʻe kimoutolu mātuʻa kimuʻa, siʻi ō mai ʻo feinga ʻo ʻai hotau ngaahi malaʻe kau mai ngaahi langa fakalakalaka ʻo Leimātuʻa. Pea naʻe fokotuʻutuʻu pē kiʻi polokalama ke tau fehaʻaki ʻe kaungā fononga, fakamāmani lahi, ka ko eni ʻoku tau aʻusia he ngaahi ʻaho ni. Kimoutolu ko ena ʻoku foʻou mai ki heʻetau polokalama ʻoku fai. Ko ʻetau foʻi project ʻe ua ʻoku hanganaki atu ki ai, ʻa ia ko e vai, kae ʻumaʻā hono ʻai e malaʻe ʻakapulu. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou fie fakamaʻalaʻala atu Solo. ʻIo. Fakapapālangi ki he mātuʻa. Mālō ʻaupito ʻe Taueli, ko eni kuo lava ke fai pē fakamaʻalaʻala atu ʻe Taueli, ʻa e kaveinga ko ia, ʻetau langa fonua, project ʻe ua ki Leimātuʻa, ko ʻetau malaʻe ʻakapulu ke ʻai, pea mo ʻetau vai, ko e ʻuhinga ke fai ha ngāue ki ai. Taimi tatau pē kimuʻa ke tuku atu ʻa e laine, kiate kimoutolu ke mou talanoa mai, ʻoku ʻoatu pē pōpoaki fekaungāmamahi. Fāmili ko eni ʻo Kalēfonua, ʻoku ou tui ko e tau fai ia kuo tō he hala māʻono, pea ʻoku tau ongoʻi ʻaupito e ngaahi fakatamaki pehē ʻoku hoko mai, ka ʻoku ʻikai ke tau pule ki he anga e moʻui, fakatauange pē ke foaki nonga e ʻOtua kia Meleʻana, kae ʻumaʻā Siniti pea mo e toenga e fāmili. Hoko. ʻI he taimi ni ʻe ʻoatu leva. ʻOku ou lava sio hifo ʻoku ʻi heni ʻa Simione. Simione, mālō e maʻu e efiafi ni, pea mālō muʻa e lelei. Mālō ko eni kia koe Simione ke ke talanoa mai e efiafi. ʻI unmute mai, Simione, unmute mai ho telefoni. Unmute mai ho telefoni, Simione. ʻE Simione, kātaki ʻo unmute mai ho telefoni. Mālie, ongo atu. Ongo lelei mai, Simione. ʻIo. Lea mai. Tapu pē, tapu mo e ʻAfio ʻa e Tolu Taha ʻi he ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu foki ʻa Fotu. Pea ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku tonu ke fakatapua. Pea tala mo kapui. Kau fakamalumalu atu muʻa he tala fakatapu kuo aofaki he kamataʻanga e feohiʻanga ni. Kae ʻatā kiate au ke fakamonū hoku koloa kuo tō he efiafi ko eni. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua he taula mahao kuo ne fai. ʻO ne ʻomi kitautolu ʻo tau felongoaki ʻi he meʻangāue ko eni he efiafi ni. Naʻe fai pē hono fatufatu ʻo e polokalama ko eni ʻaneafi ʻo fakamohe mei ʻulu, ka ko hono fakahoko, tau fakafetaʻi, tau lea fakataha pē mo e toutai, ko e ʻEiki pē pau tau fakafetaʻi. ʻOku ou tomuʻa fakafehokotaki atu au. ʻOku ou laveʻi pē ko e tokolahi kuo nau meʻa ʻi he motuʻa māʻulalo ko ē, motuʻa taʻeʻiloa. Ka ʻoku ou fie fakafeʻiloaki atu pē au koeʻuhi ko kinautolu ʻoku ʻikai ke nau meaʻi au. Ko hoku hingoa ko Simione Lātūleo. Pea ko ʻeku tangataʻeiki ko Sione Lātūleo ʻo Mataika, ka naʻe nofo Leimātuʻa, mamahiʻi ʻe Leimātuʻa, pea mate pē ʻi Leimātuʻa. Ka ko ʻeku faʻē ko Losana Vao. ʻOfefine ʻo Ngatuvai mei Leimātuʻa pē. Ko au naʻe fāʻeleʻi pē au ʻi Leimātuʻa. Pea u tupu hake pē ʻi Leimātuʻa. Pea ʻoku ou kei fokoutua pē ʻi Leimātuʻa, mamahiʻi ʻa Leimātuʻa. Pea ʻoku ou tala ki heʻeku fānau. Ki he meʻa, ko ena ʻoku lolotonga lele taimi ni. ʻOku ongo atu. Lea mai koe. ʻIo. Pea ko kau ka mate, te u mate pē ʻi Leimātuʻa. ʻE Solo, mahalo ʻoku feʻunga fakafeʻiloaki. Ko ia. Kau kiʻi afe hē, kae hoko atu kau toki lave atu ʻanai. Ko ia, mālō ʻaupito ʻe Simione. ʻOku fakafiefia ʻaupito ʻa e vakai mai kāinga kiate koe he efiafi ni. Tau fie ke tau kiʻi ʻalu muʻa ki ʻAmelika, ki fonua lahi. Ko e ʻuhinga ke hū mai he kau fakafofonga ko eni mei ʻAmelika, pea tau foki hifo ki ʻAositelēlia, pea tau toki kolosi leva mei ai ki Tonga. ʻE kau tangata ko eni mei ʻAmelika, mālō ʻetau maʻu efiafi ni, kātaki ka mou hū mai pē ki loto, tau ngāueʻaki pē founga angamaheni, tala pē ho hingoa, pea ke toki fakahoko mai leva haʻo fakamatala. ʻOku ou vakai hifo ʻoku ʻi heni, ʻoku ʻi heni ʻa ʻOfa, ʻoku ʻi heni, ʻio, pea mo Hauaiʻi, ʻoku ʻi heni mo Hauaiʻi. Roy. Ei. Lea hake. Roy. Hū mai leva koe Roy ko ena ʻoku ke maʻu ko ē he taimi ni. Fakamālō Sylvester ko e maʻu e faingamālie ko eni ke lava ke tau femātaaki ʻi he tuʻunga platform ʻo e tekinolosia. Ne ʻikai ke ʻamanaki ki ai ʻa ha taimi pehē ni. Ke tau nofo he ngaahi feituʻu kehekehe. Pea lava e ngāue ʻoku ke fakahoko Sylvester ke ʻaonga ki he fonua, fotu mo haʻa matāpule. Pea ʻamanaki atu ʻe hoko e meʻangāue ko eni ke ngāue ki he ngaahi fonua kehekehe ʻo Tonga pea mo tuʻapuleʻanga. ʻOku ou fakatulou atu ki he tala fakatapu kakato e fonua, maʻu foki ʻa e lotu pea mo e ako. Fakaʻapaʻapa atu kia Fotu, Talakai mo Afisipa, pehē foki ʻa Uho, mo siʻi haʻatau fonua. Pea pehē ki he siʻi tokotaha Leimātuʻa kotoa pē, mo kinautolu kotoa pē ʻoku fanongo mai pea mei he ope. ʻAi, lava e faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi fakafeʻiloaki atu au. Ko hoku hingoa ko Roy Takataka. Ko hoku ongo mātuʻa ko Tēvita Tuva Takataka. Pea mo ʻeku fineʻeiki pea mei Hōfoa, Kolomotuʻa, Tongoleleka, Kolovai, ko Vaitongolilo Vaka Takataka. Mau nofo Seattle, Washington. ʻOku ou takai fala ki he kiʻi finemotuʻa ko Falanisesi Malu mei Felemea. Ko ʻema kiʻi fānau ʻe toko tolu, pea mo e fanga mokopuna ʻe toko nima. Ko ia pē Sylvester, fakafoki atu e taimi, ʻe toki ʻi ai ha faingamālie, ʻe toki fai ha tokoni atu, ʻi he lolotonga e Zoom. Mālō ʻaupito ʻe Royden, mālō ʻaupito e faingamālie. Ko ia te tau foki mai leva ki, tau fēfē ke tau kiʻi ʻalu hifo ki ʻAositelēlia. Ki he kau ʻAositelēlia ko e ʻuhinga ko ena ʻoku nau maʻu mai mei ʻAositelēlia, pea tau toki hokohoko atu pē. Ko hai ʻoku ʻi ʻAositelēlia ʻoku ʻosi maʻu mai he taimi ni mei ʻAositelēlia. Pea kātaki ʻo hū mai kau ʻAositelēlia he taimi ni, ʻa mo fakafofonga taha ke tau talanoa he efiafi ni. ʻIfalembi pea mo Fetaiaki. ʻOku puli e kau ʻAositelēlia he taimi ni. Tau ʻalu tautolu ki Hauaiʻi. Ko hai ʻoku fakafofonga mai mei Hauaiʻi he efiafi ni, ia kātaki hū mai koe Hauaiʻi he taimi ni. Ko e ʻAositelēlia naʻa nau ʻi heni he kamata ko e meʻa pea ko e teuteu pē ko ē ke tau kamata ʻoku nau puli ia. Sai pē kau kiʻi hao atu ai pē Solo kātaki. ʻO ʻio. Hū mai ē Mōsese. Kole pē ke u hūfanga atu he tala fakatapu kakato kamata ʻaki e feohiʻanga ni. Hangē ko e ngaahi fakatapu ʻoku fai, tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Pea ko e lavingamālieʻanga ʻo e moʻui, tau ʻinasi ai e tekinolosia ʻo e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi pē ke ʻomi e faingamālie ʻetau felōngoaki ai mo siʻi fanga tamai kae ʻumaʻā e fanga tokoua. Ko ia ko e fakakaukau mahuʻinga ʻoku tau aʻusia ʻi he ʻepoki foʻou ʻetau fononga ʻoku fai. He pē ʻoku fakatapu heni kia Fotu, kae ʻumaʻā Talakai, pehē kia ʻAfisipa. Maʻu Vaihoi kae ʻumaʻā Uho Vavaʻu. Kae ʻumaʻā e toenga siʻi ngaahi fofonga kotoa pē mou meʻa mai ke tau femātaaki. Kiʻi motuʻa ko eni ʻoku fakalea atu Solo, tuku pē muʻa ke u fakahoko atu hoku hingoa. Naʻa ku ʻamanaki pē kapau naʻa ku hū hake ko e mau sea ena ʻemau kōmiti ko ia ʻAsitelēlia ʻi Fale ni Fifita. Kae ʻumaʻā fetaiaki. ʻOku te u talangofua pē ko e tā mai ʻa Viliami Lātū ke u hū hake ʻo siʻi fetongi ko e ʻuhinga ʻeku moʻua. Ka kimuʻa ia ko e kiʻi motuʻa ni ko Mōsese Kuli, foha ʻeni ʻo Vainikolo, kae ʻumaʻā ʻEleni. ʻOku ʻi ai e kiʻi kafa naʻe ʻomi ʻe houʻeiki, fai atu ʻaki e tauhi fonua mei heni mo Viliami ko e kiʻi kafa ko Matakiniua. Pea ko ia pē ʻoku ou fiefia he maʻu faingamālie ʻoku ou vakai atu pē ki heʻena māvae, kae ʻumaʻā Simione, kae ʻumaʻā Keneti, kae ʻumaʻā Maʻu Vaihoi. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ko e mahuʻinga ʻetau maʻu e mānava e moʻui. Pea mālō muʻa e ngāue lahi. ʻE ka tau veli ʻasi e fokotuʻutuʻu mai ʻetau polokalama. Kae paasi atu Solo, fakafoki atu, mālō e maʻu faingamālie. ʻOku ʻi ai pē ha meʻa ʻe lave atu ki ai ko ʻemau sea ena ʻi Fale ni kae ʻumaʻā fetaiaki. Mālō, ʻofa atu. Mālō ʻaupito ʻe Mōsese. ʻIa, ko Mōsese ia mei ʻAsitelēlia, tau ʻalu hifo muʻa ki afe mai Hawaiʻi pea tau ʻalu ai pē ki Tonga. Solo. ʻIo. Ke ongo atu. ʻIo. Siaosi, ko eni kuo ongo lelei. ʻIo. Mālō muʻa e maʻu faingamālie Solo ka ʻoku ou kole pē muʻa ke mou fakamolemole pē muʻa kae tuku atu e faingamālie ki he kau tangata ko ē naʻa nau toki hū mai he nau sumu au ia he uike kuo ʻosi, kau toki sumu atu au ia he ke ʻosi mai e kau tangata foʻou ko ē naʻa nau ʻasi mai. Ko e ke tau sio ki he ngaahi fakakaukau mo ʻenau ngaahi meʻa pea tau toki hoko, kau toki tuʻu atu ʻanai. He kuo tali e kia Limoni pea mo Peki Maui pea mo Vaituʻuloa Fonua, foha ko Sone Hala ʻoku ʻi Veikesi ka ʻoku kau mai pē kia mautolu ki heni, ki Hawaiʻi ni pea mo Kafo ko e ʻAfine pea mo Tupou. ʻOku ou kole atu pē fakamolemole pē kau tangata kae tuku atu muʻa e faingamālie Solo ki he kae tuku mai ʻanai. Ka leke maʻu mai ʻe mau. Ko ena ko Vaituʻuloa Fonua ena ʻoku ʻasi mai kapau ʻe tukuange leva ki ai ke lea atu. ʻIo. ʻE Vai, kātaki ʻo hū mai leva koe he taimi ni. ʻIo, tau mo e ʻai fiefia. Fakafetaʻi ʻoku laumālie he taki fononga ʻa e ʻOtua, māfimafi. Tau kau fakataha he efiafi ko eni. Ne u sio hifo he uike kuo ʻosi, feʻunga pē ʻeku fakaava hake meʻa he uike kuo ʻosi. Pea mo e konga fakaʻosi ia ko ē ʻo e pōtalanoa. ʻOku toki fakaʻamu pē ke toki lave atu ki ai, kia Siaosi he uike ni ke ʻomai link ke u lava ʻo hū atu ai he ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke maheni pea mo e kāinga. ʻA ko e foha ʻo Sione Hala. Foha lahi ʻo Sione Hala. Pea, ʻoku ʻikai ke u fakapoʻuli ʻo hangē ko Sione. Ka ʻoku tanga Siaosi, ʻoku ou feinga pē ke kau ki he ngaahi ʻū meʻa e fonua, pea ke maheni pea mo e kāinga. Toki maheni pē mo e kāinga he ō ange ki Tonga pea hangē ko e ō mai ki heni, talu pē ʻeku kei siʻi kuo ʻalu atu ʻo ʻeva atu e kei moʻui e fineʻeiki ʻa Sisilia. Ka ʻoku ou fiefia lahi, ʻe kāinga Leimātuʻa, ʻikai te u hanga ʻo laveʻi kimoutolu. Ka mahino pē kiate au, ko tangata Leimātuʻa au. Ko hoku ʻapi pea mo hoku kelekele, ʻoku ʻi Leimātuʻa, pea ko ʻeku ʻofa ʻoku fai pē ai. ʻE toki mālōlō atu ʻeku tangataʻeiki he ngaahi māhina ko eni kuo fai ki ai e sītuʻa. Meimei feholoi pē pea mo Simaile. Pea ka ʻoku ou fiefia lahi. Ko ia ko ʻeku feinga ai he pō ni ke u kau atu ʻi he pōtalanoa ʻo e langa e ngaahi meʻa e fonua he ʻoku mahino. ʻOku feinga mai fāmili ke fakahā atu ʻo ʻai ha kiʻi tuʻunga fale he ngaahi tuʻunga ʻapi ke fakaʻilongaʻi ka ʻoku mahalo pē ko ʻene kamata atu eni. ʻA e ʻunuʻunu atu ʻi he ngāue. Motuʻa fai fatongia pē au he siasi, motuʻa faifekau au. Mahalo pē kuo ʻi ai ha ngaahi monū mo e tāpuaki ngāue mātuʻa he tau kolo. Lave monū ai, ka ko ia e fiefia. Mei kau fakataha atu pē mo kimoutolu he efiafi ni. ʻIkai ke toe fuʻu ʻi ai ha meʻa ia ko e fakaongoongo atu pē kau fakataha atu pē pea mo Siaosi. Pea ʻoku ou nofo fokoutua atu au ʻi Las Vegas ʻo fai fatongia atu mei ai ʻi ʻAmelika. Kae mālō ʻetau maʻu e efiafi ni pea mo ʻetau felōngoaki pea mo kimoutolu. Mou meʻa mai pē mei he ope. Mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau. Te tau ʻoange e faingamālie ko eni ko e Maʻu pea mo e ʻōfisa kolo mei Tonga, ko ʻene taimi pē ʻoku mo fiemaʻu ke mo hū mai ai pea mo fakaʻilonga mai, ka kapau te mo kei fanongo pē, ka tau ʻoange e ngaahi faingamālie ko eni ke talanoa atu e niʻihi ko eni kuo nau toki hū mai ki he Zoom. Pea tau Ia. Ko ia. Ka toki foki atu kia kimoutolu ki Tonga na kae lava lelei ʻa leva ʻa kinautolu ko eni kuo nau Ko ia. ʻosi ʻo talanoa atu. Te tau ʻalu ʻoange leva e faingamālie ko eni ke tau toe foki pē ki, ko hai ʻoku ʻatā he taimi ni ke mou lea mai pea mou kātaki ʻo lea mai he taimi ni. ʻIo, hū mai leva ko ē kuo maau. Sticky tape. My mom doesn't know. Soveta. ʻIo. Tuku pē muʻa ke u kiʻi hao atu ai leva au hē. ʻOi. Ko e motuʻa ko eni ʻoku fakalea atu, ko Sione Mākoni. ʻOku ʻiloa hono hingoa he kaihaʻa ko Paʻuto Vavaʻu. ʻOi, moʻoni, moʻoni. ʻOku te fakakata Simione. Ko lalahi e fakaʻangaʻanga. Mo ne la au ʻo toe sio he humu holo he fanga puaka he kuo ʻalu e taimi mo kala. Ko u kole pē muʻa ke u hūfanga atu pē he tala fakatapu kuo muʻaki fai he efiafi ni. Pea mahalo ko e toki fuofua taimi eni naʻa ku maʻu ai e meʻa ko eni naʻe tā mai hoku foha pē mei Nuʻusila ʻo fakahā mai kiate au ʻa e polokalama ko eni. Pea ʻoku kau ia he meʻa fakafiefia lahi. Kau e moʻui ʻa e tokotaha ko eni he moʻui pōlepole he fonua ko eni. Pea talu e kamata e ʻū meʻa kotoa pē ʻa e fonua ko eni, naʻa ku kau hono pōlepole hono langa. Ka ko e fakaʻamu ia ko ē ʻo hangē ko e fokotuʻutuʻu ngāue ko eni kuo fai he taimi ni, kae ʻumaʻā e ngaahi tamai kei moʻui, Simione, ko e Māvae. Pea pehē ki he fanga taʻokete, kae ʻumaʻā e fānau kotoa pē. ʻOku mou hā mai mei he ope ʻAmelika, Hauaiʻi, neongo ʻoku ʻikai ke fai haʻatau fesiofaki, ka ʻoku fakafiefia ʻaupito he efiafi ni. Ka ʻoku ou kau he pōlepole he meʻa ko eni, ko au ʻoku ou nofo ʻi Vikatōlia ʻi Melipoane, ʻAositelēlia. Pea ko au pē mo e tangataʻeiki ʻe taha, ka ko e tangataʻeiki tokoto ʻoku ʻikai ke toe lava ʻalu holo ʻa Malama. Pea ka neongo ia, mahalo ʻoku sai pē he ke u tuku atu ka te u toki fai ha feinga ki Senē ki he kau tama ko eni. Ko e ʻuhinga ke mau ʻafetaiaki mo ʻIfa meʻa mau feʻiloangaki pē. Pe ko e hā e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi fatongia ʻoku fai. Ka ʻoku ou ʻofa atu kia moutolu kātoa, ʻofa atu Simione. Kei moʻui. Mālō, Sylvester. Mālō ʻaupito. Ko e tuʻu ko eni mahalo te tau, ko hai ia moutolu ʻoku faingamālie ke mou hū mai leva he faingamālie ko eni pea mou kātaki ʻo lea mai ʻe ʻIfa ko ena ʻoku kei ʻi hena. ʻOku ʻi ai ha ngaahi meʻa mahuʻinga mei ʻAositelēlia naʻa ke loto ke fakahā mai ke ʻilo he kāinga. Māvae ena, tonu ke lea māvae. ʻIo. Hū mai leva ʻIfa pea ʻosi pē pea te u foki leva kia Mava. Kole pē eni ke u hūfanga atu. Solo, ke u hūfanga atu e meʻa. Fai pē. Kole pē eni. Hūfanga he tapu. ʻOsi. Kae ʻatā muʻa ke fai ha kiʻi talanoa. Teʻeki ke fai ha talanoa ke fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ki he ʻofa, pea mo e tauhi, mo e fakahoko ʻetau ʻaho. ʻOatu heni hoku ʻofa lahi kiate kimoutolu siʻi ngaahi tamai, ngaahi fakatapu ē kuo ʻosi hono fai, te u fakanounou pē. Siʻi ʻofa lahi atu ki he ngaahi tamai kotoa pē, ʻoku lave hifo, Simione, Māvae, Sione Paʻutu, pea pehē ki Tonga kia Maʻu, Uho, pehē ki Hauaiʻi kia Siaosi, pea mo e kau tangata, Nuʻusila. Fiefia ʻi he faingamālie ko eni, ke fai pē ha kiʻi talanoa fakalotolahi pē, ʻuhi ko e ngāue ʻoku fai ki ai e ʻamanaki. Ko e kiʻi talanoa pē tuʻunga ʻe mautolu ʻi ʻAositelēlia ni. Naʻe fai ʻemau talanoa hangē ko e meʻa naʻa ku lea ki ai he Pulelulu kuo ʻosi, ʻe tipeni ʻemau meʻa kotoa mei he sumu e uike kuo ʻosi. Maʻu ki he sumu e uike kuo ʻosi, naʻa mau fiefia kotoa, ʻenau fakaʻamu pē ke fanongo ai ʻa e ʻAositelēlia, ʻa e Leimātuʻa kotoa ʻi ʻAositelēlia. Pea naʻe fai ʻemau fakataha he Sāpate, pea naʻe lava ange ki ai e houʻeiki pea mo e kau tangataʻeiki, pehē ki he kau fineʻeiki. Pea kuo maau mālie homau ʻaho. ʻOku ʻi ai pē heni Solo ke ke toki fanongonongo atu ai pē ki he Leimātuʻa kotoa ʻi Senē pe ko ʻAositelēlia. Pō 27, fai ai ʻemau koniseti ʻi he holo e Maama Foʻou ʻi Siti. Pea ʻoku ʻoatu ai ʻa e ʻofa lahi kiate kimoutolu kau tangataʻeiki. Pehē ki he kau tauhi fonua. ʻOku ʻoatu homau ʻofa lahi, pea mo e tuʻunga mātuʻa, pea mo e finemātuʻa. Pea ko e ongoongo pē ia, pea mei he mau kulupu ʻi ʻAositelēlia ni, fai māfana lahi. ʻUhi ko e fakakaukau kuo mou fakahoko. Pea ko ia pē ʻa e kiʻi lea, ʻoatu ai e ʻofa lahi ki he Leimātuʻa kotoa pē ʻi he ope, pea pehē atu ki Tonga. Ka kakato atu he kau tangata. Ko ia pē, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō. Ko e koniseti ʻa ʻAositelēlia, ngāue kangarū, ʻaho 27 ʻo e māhina ni. ʻA ia ko e uike pē mahalo ko e uike pē eni ka haʻu. ʻAho 27, holo Maama Foʻou ʻi Senē. ʻOku ke ofi atu e feituʻu ko ia ʻoku fakahoko ai e feinga paʻanga ko eni ʻa Leimātuʻa ʻi ʻAositelēlia. Mālō ʻaupito, ʻoku ou laveʻi hifo ʻoku ʻi heni ʻa Afusipa. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻosi lotoni ʻa Afusipa, ka te tau ʻalu muʻa kia Māvae, pea te mau aʻu atu leva kiate koe Afusipa kātaki. ʻE Māvae kātaki ʻo, ko e faingamālie eni ʻoku ʻoatu maʻau. Solo mālō. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu. ʻIkai ke u toe fakalōloa. He ko e fanga fuʻu meʻa ia ko eni, ko e taimi ke tau ngatu pea ngāue ha meʻa kotoa. Sio ko e meʻa. Ko au foki ko hoku natula, ʻoku ou tatau pē au mo e mātuʻa ʻalu ʻo ke kau leka. Ko ʻeku pehē pē ke u leka, leka. Ka u pehē pē Solo ke u motuʻa, ko u motuʻa. Sio taimi ni ko u motuʻa, ko u ʻalu pē ʻe fā he taimi ni. Ka ko e taimi ko e koniseti, te mau ʻalu hifo ʻo tau lea, kau leka. Pea kole pē, ko au Māvae Paongo. ʻOsi ʻilo he Leimātuʻa kotoa pē ʻa e hingoa ko ē. Naʻa ku ʻōfisa kolo, pea naʻa ku fai e ʻū meʻa kotoa ko ē naʻa mou fakalau mai. Ko e kiʻi motuʻa ni naʻe siʻi fai holo he ʻū meʻa ko ia. Pea ʻoku fakamāfana kiate au ʻeku fanongo ofiofi ke u mate, ʻoku toe fanongo ki ha meʻa pē. He ʻoku ou ʻohovale, he ʻoku ou fiu hano ʻeke. Pe ko fē meʻa ʻoku ui ko e sumu. Tā ko ē ko e sumu eni, ko ʻetau feʻasiʻaki. Kau pehē au foki au ko e sumu. Tā ko ē ko e sumu. Tā ko ia e pō ni. ʻOku ou fiemaʻu au ke u toki talanoa atu ʻanai, ʻo fekauʻaki mo ʻetau ngaahi ʻū fakalakalaka ko ena ʻoku fai. Ka ko au ia he pō ni ʻoku ou loto ke talanoa, mātuʻa. Ko e ongoʻi pē te ke lea māmālie. ʻOua te ke toe lea mai koe. Lea ko eni ngahaha mai. Koeʻuhi he ko tautolu ʻoku ngatu ke fai e meʻa. Sio hangē ko eni, koniseti ʻa houa 7, mou ʻuluaki ʻai moutolu, ʻe houa 4, haha ai mautolu. Ko ia e ʻuhinga pē, ko e siʻisiʻi mo e lalahi mo e kakai kotoa pē. Leimātuʻa, he ʻoku lea ʻaki ʻa Leimātuʻa kau tangata. Ko e taimi pē ʻoku nau fai e meʻa pehē na. Māfana pē mei he laʻi ʻulu mei ʻolunga ʻo ki he pesipesi lalo. Ē, sa? Pea ko e kole, Solo. ʻOku ou fiefia au he meʻa ko ena ʻoku ou kei moʻui. Pea ʻoku ou kole fakamolemole, ka hāʻele ai au ʻikai. Lo e taimi ko ē, lele ko ē ʻetau talanoa ki he ngaahi fakalakalaka. Pea ke ʻofa tuku ange mai haku faingamālie. Ke tau talanoa. He koeʻuhi ko e ngaahi ʻū meʻa ko ia, tau fakaʻamu ke māfana e loto kotoa pē. Ko e ʻuhinga e meʻa ko eni ke māfana. Pea ʻoku ou tui ʻoku taʻofi e kakai fefine ʻoku fakalahi e lea. Ka ko e taimi eni ʻoku fakahū e kakai fefine. ʻOfi koniseti. He ko e meʻa kotoa pē, ko ʻene ʻuʻulu pē kakai fefine, ʻuʻulu e mātuʻa tangata. Pea ka pehē mai he mātuʻa tangata, te u lī lahi, ka pehē te finemotuʻa tuku, ko e tuku. Pea ka pehē mai he finemotuʻa, te u lī lahi, ka ke pehē mai ko e motuʻa tangata tuku, ʻe ʻai. Sang ki he meʻa ko ia. Pea ko e ʻoku kole pehē pē ʻaku he ʻaho ni. Ka fai ʻetau ʻū meʻa pehē, ʻofa mai. Tukuange mai e kakai ke nau hanga fakavela ʻetau meʻa ʻoku fai. He pō ni, ko e toki kau eni. Ka naʻe totonu ke ʻoua te u fuʻu ʻoʻoho pehē. Ka ko e ʻuhinga ko e motuʻa māfana au ia he meʻa pehē ni. Pea koeʻuhi ko hoʻo lea mai ʻoku māmālie ai. ʻOsi tau tau ko e ʻita au ia ko e pē ha meʻa ʻoku ke totoho pehē ai kākā pē. Pute mai. Pute mai. Ke mahiki ha. He meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. He ʻoku lea ʻaki ʻa e mātuʻa tangata. Ko e taimi pē ʻoku tau ʻalu ai ki he meʻa pehē. ʻIo. Ko e meʻa ia ʻi ko ʻa Lama ʻoku kehe. Ē. Pea ko e ʻuhinga ia e kole atu he pō ni. Fiefia au. Ka te u toki lave atu ʻanai ki he ʻū meʻa ko ena ʻoku mou ʻosi fokotuʻutuʻu. Ka ʻoku ou haʻu pē ʻo tala atu, ko hoku hingoa ena kuo ʻosi ʻilo pē he mātuʻa kotoa ʻoku ke toʻuleka iiki ko ena ʻoku nau lea mai. Naʻa nau ʻosi ʻilo. Ko e motuʻa ngāue au. Ē. Ka ko e motuʻa ngāue ʻoku ʻilo pē mei he vaivai ʻo aʻu ki he leka. Ē, ko e pehē pē ʻoku leka, sio ko e pō ni. Ko e pehē pē ʻoku leka, tau leka kātoa. ʻOua te ke toe vaivai mai he te tau toe vaivai kātoa. Pute mai, pāpela. Oh, okay. Mālō, mālō, mālō. Mo, ʻe pē ke holo ʻa e lēsoni. ʻIo. Mai ʻetau mamata ki hono tataki ʻetau ngaahi feinga paʻanga koniseti mo e meʻa ʻi Leimātuʻa. Māvae pāongo, ē? Mālō tangata. Mālō ʻaupito māvae. Ē, ʻAfisipa, kātaki ʻo faingamālie eni ʻoku ʻoatu, kātaki pē ʻo talitali lōloa ʻi loto. ʻIkai ke fai hano laveʻi atu kuo ke ʻosi loto ni ka. Mālie ko eni tuku atu kiate koe ʻAfisipa, ē? ʻAi ke u kiʻi vakai ange ho, kātaki ʻo kiʻi unmute ho telefoni ʻi ʻAfisipa ʻoku mate mai ho speaker. Ko ena, ko ena ʻoku moʻui mai. ʻIo. Mālō. Moʻui atu, Solo. ʻIo, ko ena ʻoku moʻui mai. ʻIo. Kole pē muʻa ke fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Pea u fakatapu atu kia Fotu pea mo houʻeiki. Pea u fakatapu atu kia Talakai. Pea u fakatapu kia Uho, kau ma Putuihuo. Pea u fakatapu atu ki he kau faifekau kotoa pē, pea mo e kau sētuata. Pea u fakatapu atu ki he ʻōfisa kolo, pea mo e pule fakavahe. Pea ki he tangataʻi Leimātuʻa kotoa pē. Pea ki he kau fefine Leimātuʻa kotoa pē, mo kinautolu kotoa pē, ʻoku tonu ke aʻu ki he fakatapu. Kae tuku ke mo ke puke faingamālie ko eni ke fakamālō. Ka ko e kimuʻa ia ʻoku fakapapālangi ki he meʻa fakaʻeiki kuo hū tonu e fonua. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he kāinga pea mo e fonua. Kuo ʻosi e fatongia. ʻOku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu he maʻu e faingamālie ko eni ke fai ha fiefia. Neongo kuo fai ʻa e pulonga he hala Mangaono, ka ʻikai tuku ai e fiefia ʻa e motuʻa ko eni. ʻE fotu pehē ki he kāinga, ki he kāinga mei he hopoʻanga laʻā, ʻoku teu māfana. Neongo ʻikai ko ha meʻa eni ia ʻoku tau, ko e meʻa pē eni ia naʻa tau anga ki ai, meʻa ko e tokoni. Ka ko e founga ʻoku tau fai ʻaki ʻoku fuʻu fakalakalaka ʻaupito. ʻE tau nofo atu pē mei heni ʻo fai e tokoni ki Tonga. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē ʻa e kōmiti ʻoku nau fai e fokotuʻutuʻu, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ko e kiʻi kāinga he feituʻu ni ʻoku mau teu māfana, hangē pē ko e teu māfana ko ena ʻa Sēlia ki he ʻaho 27. Pea ʻoku fai ai ʻemau kiʻi sangasanga, koeʻuhi pē ko e tokoni atu ki hotau fonua, ko hono fakalakalaka ʻo hotau fonua. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku ʻi heni ʻa Uho, ʻa ia ʻoku mau ngāueʻaki pē ʻa Uho ʻa Palutonga, pea mau ngāueʻaki pē ʻa Putuihuo ʻa Hemafonua. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi finemātuʻa heni. ʻOku tokolahi ʻaupito hotau kāinga heni, pea ʻoku mau fiefia. ʻOku ou tui pē ʻoku mou meʻa mai kau tangata naʻa faʻa lava mai ki Tukuʻuta ko eni. ʻOku ongo pē ʻa Uho ʻe mole atu ʻa e tangataʻeiki ko eni ko Matangifonua. Ko e tangata ko ia, ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakamāfanaʻi kimautolu ʻe fai e ngaahi fatongia tokoni pē eni. Ka ʻoku ongo kiate kimautolu, ko e ka langaʻi mamahi eni ki he fāmili. Ko e manatu melie ia ki he motuʻa ko eni. ʻE fiefia e motuʻa ʻe lava mai ha kakai ke fai ha tokoni ki Leimātuʻa. Ko ia ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻa Uho mo Putuihuo, pehē ki he kāinga ʻo Fotu he ki Tukuʻuta ko eni. Neongo ʻemau nofo mei ʻuta, ka ʻoku mau fiefia lahi. ʻIkai puli ia ki he kau tangata naʻa nau faʻa lava mai ki he feituʻu ni, ʻa e maʻuʻanga moʻui, ʻa mo e maʻuʻanga moʻui e ngaahi fāmili, ko e faama pē ko ʻene ʻuha pē ko e ʻikai. Ka ʻoku ʻikai tuku ai e vēkeveke ke fai ha tokoni atu ki he fonua. Neongo ʻemau nofo muli, ʻoku taimi pē mau tō atu ki hala Mangaono, ʻoku pē te ngata ʻa e foki mai ki muli. Ko e ʻofa lahi atu ki he kau, kia Fotu, kia Talakai, Uho mo Putuihuo, pehē kimoutolu kotoa pē, Leimātuʻa kotoa pē, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mahalo ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito ʻe ʻApitipa. ʻIa, fakatanga pē ʻoku lelei meʻa kotoa pē mei he hopoʻanga laʻā. Mālō. Tau foki mai ki he, ko hai ki he toenga ʻi kimoutolu, ke maʻu faingamālie, ka ki ʻo talanoa mai, ʻoku ʻi heni, ʻoku ka vakai atu ange pe ko hai ʻoku ʻikai ke lava maʻu faingamālie ke lea mai, pea ko e faingamālie eni ke hū mai leva he taimi ni. Livaka. Livaka. Solo ko Livaka ena talanoa ʻoku ʻi lalo. ʻIo, ka tanga ka lako ʻo hū mai pe ko Solo. ʻIo, hū mai leva. Solo. Solo, ʻoku ongo atu ʻeku lea? ʻIo. ʻIo. Ke u kiʻi hū atu muʻa he ʻoku ou lolotonga ngāue au. Ko ia, hū mai koe. Ē. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga he ngaahi hala fakatapu pea fai mei fale ni. ʻA e tā moʻoku ke u kiʻi hū atu au ʻo fakakiʻi lalavu. Kaveinga mahuʻinga, ʻa e tau fakataha mai he efiafi ni. Fiu hono lā mahalo, ʻuluaki uike kuo ʻosi, lolotonga pē meʻa ʻoku mate ʻeku telefoni. Ko eni ʻoku ʻikai ke toe ha kiʻi feituʻu, ʻeku lele takai holo he ngāue, kovi e ʻinitaneti homau feituʻu. Ke ka lele mai eni loto vao, he tuʻu ʻi loto vao. ʻO maʻu e kiʻi meʻa ko eni ʻoku kiʻi sai ke u lea atu ai. ʻOku ou fiefia lahi ki he faingamālie ko eni pea ʻoku ou fie tuku ha fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi koeʻuhi ko e tauhi hao ʻoku ne fakaʻomai kitautolu ʻo tau toe fakataha mai he efiafi ko eni. Ko ʻAositelēlia ʻoku mau sai hono kātoa pē, ʻosi hangē ko ena naʻe talanoa kia ʻIfa. Mau lelei hono kātoa. Naʻe ʻi ai pē kiʻi palopalema pea kuo ʻosi pē ngaahi tālanga ko ē naʻe ʻosi pea kuo ongoʻi he mātuʻa kuo mau fiefia hono kātoa. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia lahi kiate kimautolu. Ko e kiʻi fehuʻi noa pē eni ia, ha meʻa naʻe toe taʻofi ai mo e ako. Hangē ke ʻalu ai ke tau ʻalu fakataha ai pē ʻo naʻe toe meʻa ʻalu neongo ʻetau masiva. Haki kotoa ke fai mo ʻosi. Ko e anga pē kiʻi fehuʻi atu kiate kimoutolu. Koeʻuhi kātoa e ngaahi project ko ena naʻe fokotuʻu mai, ngaahi project mahuʻinga kātoa ia, meʻa ʻe taha mahuʻinga. Ko e neongo ia tuku atu pē ki hoʻomou fakakaukau e kau tama ko ena ʻoku taki ke fokotuʻutuʻu ʻetau meʻa. Ko ʻAositelēlia ko e tala atu ko ē, kuo ʻosi lava mautolu ia. Tala atu kapau ʻoku mou meʻa ke ʻi ai hamou ʻofa. Mou pō koniseti pē, mou fetuʻutaki mai ai pē, mou lahi hoʻomou ʻofa, tau toki lī ai pē ki Tonga. ʻOku ou ʻofa atu kia kimoutolu, Simione, mo Mavae, mo kimoutolu hono kātoa, mou ʻasi mai, mau maʻu e ʻofa lahi, mo kiate kimoutolu, fuoloa fepulingaki. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou lave atu ai, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Ko e fetaulaki. Te u foki mai leva kiate kimoutolu ko ia, ʻoku ou tui ko e fehuʻi ko ē ʻoku fehuʻi mai, toki tali mai ia ʻe ʻōfisa kolo mo Maʻu mei Tonga. Pea ʻikai ʻe tali mai ia ʻe Oeli mei heni. Ka tau foki mai kia ko hai ʻoku teʻeki ke hū mai ki loto, kātaki ʻo lea mai pē koe, ko lea mai pē koe ne ʻi ʻo. ʻE, Sauaki. Sauaki eni. ʻIo, Sauaki. Ko au. Kātaki ko faingamālie eni atu maʻau. Mālō. Molemole atu. Ke kuvu atu, kuvu fanga mai fakatapu. Kuo ata mo ko ni, kale a fiefia. Ko fakamolemole atu, ko fanga tokoua ko ena, fiefia lahi ʻaku. Ko fiu atu kiate kimoutolu. Ka ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai ko ha fakaʻofoʻofa atu kiate kimoutolu. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Siaosi, Mavae, Simeone, tokoua kotoa ʻoku nau ʻasi mai he pō ni. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito hoʻomou ʻasi mai. Atu mo au, ʻoku ou fiefia mo au kiate kimoutolu. Ko e meʻa ʻoku mou fai ki ai fakataha ko e fonua he pō ni, ʻoku ou loto fiefia ʻaupito. Poupou ki ai. Ka ko e, pea ko e feʻunga. Ko e meʻa kotoa pē hotau fonua, ʻoku pau pē ke tau ala kotoa pē ki ai. Ka ko e ʻoku ou lea kiate kimoutolu ko au. Ka ke feʻunga ke nau ʻi ai ki hanga vaka pea ko ki. Mimi he uē. Fai tau ngāue pea fai ke lava. ʻAi, mālō. Mālō ʻaupito. Sauaki. Mālō ʻaupito Sauaki, ko e tuku atu e faingamālie ko eni ko hai ʻoku teʻeki ke lea mai pea ke kātaki ʻo mai. ʻIo. ʻOni mai hoʻo maika ʻi. Ko ia, ko ena ʻoku ngāue. ʻIo. Ule. Ko ia, ko ena ʻoku ngāue mai. ʻIo. Kole pē ke u hūfanga atu pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo tau ngāueʻaki he efiafi ko eni. Kae fakakakato muʻa hotau ngaahi fatongia kuo uki ai kitautolu mo e hala mangaono he ʻaho ni, he ngaahi ʻaho ni. ʻOatu ai fakamālō lahi ʻaupito mo e fakatapu kia Fotu, pea kia Tipa, mo Taukai, pea ki he kau tangataʻeiki ʻo e Funga Saione, Simione, Mavae. Kae pehē kia kimoutolu kotoa pē kuo mou tau fefanongoʻaki he ngaluʻea ʻi he efiafi ko eni. Kae tuku muʻa ke fakaaʻu atu ʻemau ʻofa mei he funga Waikato. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau ʻiloʻi au. Ko e niʻihi ʻoku ʻikai ke nau ʻilo au. Kuo vili vaka au. ʻOfa mo talanoa. ʻOku ou nofo ʻi Nuʻusila ʻi he funga Waikato, vaitafe Waikato. Pea ko e vaitafe foki ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe tuʻu ai. Tafe maʻu pē vaitafe ia he taimi kotoa pē. Pea ko ia tafe mai ki heni. ʻOatu ai ʻa e fakamālō lahi kiate kimoutolu. ʻOku ou tui pē kau tangata Leimātuʻa kotoa pē. ʻOatu e kiʻi tala ko eni kiate kimoutolu ʻoku fakamāfana ʻaupito. Pea fakafiefia ʻa e ngāue kuo fai ʻe he toʻu tangata ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko ha meʻa ke kau lelei ki he fonua, kae pehē ʻa kitautolu kotoa pē mei Leimātuʻa. Ko e taimi foki ia ko ē, ʻe kau tangata, naʻe ʻi ai pē ʻa e fanga kiʻi kōmiti ia ʻi homau toʻu. Naʻe ʻi ai pē kiʻi kōmiti ia ʻa Uho mo ʻEpoki. Naʻe ʻi ai pē kiʻi kōmiti ia ʻa Pāʻutu mo Makahili. Naʻe ʻi ai pē kiʻi kōmiti ia ʻa Sione Seikeni mo Supi. Ko e fanga kiʻi kōmiti ia naʻe langa he taimi ko ē. Ka naʻe ʻikai ko e kaihaʻa ʻataʻatā. Ko e ʻaho ni. Fakafiefia ʻaupito e ongo mai ʻa e fuʻu meʻa lelei ko eni ʻoku uki mai ʻaki kitautolu ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻoatu ai ʻa e fiefia lahi pea mei funga Waikato. Ko kimautolu foki ʻoku ʻi heni pea Tuʻipulotu, ʻoku mau taki foki ko Viliami Moli. Pea ʻoku ou tui pē ʻe kau ʻa Viliami Moli he ha feinga atu ke kau mo kitautolu he efiafi ni. Koeʻuhi ka ʻe fai ʻemau fokotuʻutuʻu. ʻOku mau kei longolongo pē foki, koeʻuhi ko e uike kahaʻu. Kamata e keli koula ia homau kolo ni ko e Toli. ʻOi, au. Tui pē, te mau kau, ʻo kau ʻaupito atu ʻi he ngāue ʻoku mau fai, pea ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai hamau mahino, hamau ʻaho, ka ʻoku mau tali ʻa e fuʻu fakalakalaka ko ena mo e loto houngaʻia ʻaupito mei loto Waikato. Ke mau ʻaonga atu, pea mau kau atu, ʻe fai ha meʻa ke kau lelei ki hotau kolo. Ka ko ia ʻoku ʻoatu ʻa e ʻofa lahi ki he Leimātuʻa kotoa pē. Kuo mou ʻasi mai ʻi he efiafi ko eni pea ʻoku ou tui ko e niʻihi ʻoku fuoloa e fepulingaki. Ka ko e tau hā ʻi he fehaʻaki he polokalama ʻa Leimātuʻa he ngaahi ʻaho ni, pea ʻoku ou tui ko hai ha loto ha Leimātuʻa ʻe taʻefiefia. Pea ʻoku fiefia ai ʻa e funga Waikato, ke talitali lelei hoʻomou tuʻutuʻuni, mo e hā e meʻa te mou fai mai mei Tonga, ʻoku mau lau ia ko e mataʻikoloa, mo e tāpuaki ia kiate kimautolu. Fakalahi atu ki he kau ʻAmelika, pehē ki he kau Hauaiʻi, kau ʻAositelēlia, kae pehē foki kia kimoutolu mei Tonga. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu mei he funga Waikato kiate kimoutolu kotoa pē. ʻA e Leimātuʻa kotoa pē, pea ʻoku ou ʻi heni pē, lea atu pē ko eni, ka ʻoku ou ʻi heni pē mo e kiʻi fāmili, pea mo e fanga mokopuna, fānau ke mau kaungā kau kotoa pē, pea ʻoku ou tui ʻe toki fakakakato atu ʻe Pila Moli kae pehē kia Tuʻipulotu ʻa ʻemau tuʻutuʻuni mo e ʻaho te mau hopo ai ʻo kakau he funga vaitafe tuʻa ʻofa atu. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito Vilivaka. Ko e fakamāfana e hū mai ʻa e vaitafe Waikato. Ko hai ʻoku teʻeki ke ʻoatu haʻo faingamālie, ko e mālie eni ʻoku kei taimi pē. Ko e mahalo ko e toe pē ko ʻOfa mei ʻOfa. ʻOku te ʻi ai ha meʻa ke tokanga ki ai pe ʻoku mei ʻAmelika na pe ʻoku mou ʻosi maau mālie kimoutolu. ʻOfa, fakamoʻui mai ho maika. ʻIo. ʻOi. Ko ena ʻoku moʻui, ko ena ʻoku lea. ʻOia, kole pē ke u hūfanga atu he tala fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki ʻetau ʻo talanoa. Kae hū atu ai pē, naʻa ku pehē pē ʻuluaki lea haka Keneti kau toki fakaʻosi atu. Ka ʻoku sai pē. ʻIkai ke ʻi ai ha toe meʻa te mau tokanga mautolu ki ai, mau ʻosi maau mālie pē mautolu. Ko e hū mai pē ʻo fakanongonongo atu ki he Leimātuʻa kotoa pē ʻi Sakameno, kuo mau ʻosi maau mautolu ki he tokonaki ʻo e uike ni. ʻAho 14, ʻoku sio ʻoku kiʻi tōmuʻa ʻemau koniseti ʻa toe kiʻi fonua. Ka ʻoku sai pē te mau kamata ai pē, fakaava ai pē he ʻaho 14 ʻemau koniseti. Pea ʻoku mau ʻi heni foki pea mo Siale ʻAtaongo. Ko ʻemau pataloni ia ʻi he feituʻu ni, Siale ʻAtaongo. Foha ʻo Uluifalefisi pea mo Tonga. ʻOku mau ʻi heni foki mo Keneti. ʻA ia ʻoku nofo ʻa Keneti ʻi Monterey, ka ʻoku ne kau mai ia ki homau vāhenga. Ko e meʻa fakafiefia ia. Pea ʻoku fanongonongo ai pē heni kiate kimautolu kātoa, ko e taha hoʻatā ʻoku lea ʻemau meʻalea ʻi he pākingi ko ia ʻa e ʻapisiasi Uēsiliana Saʻu Tātā ko eni ʻi Sakameno ni. ʻOku ʻikai ke mau ʻai mautolu ha holo, ʻoku ʻai ʻemau koniseti mautolu he loto pākingi. Kiʻi fakamahino atu pē kau loi mo meʻa, ko e kolomuʻa eni ʻo Kalifonia eni ʻoku mau ʻi ai. Mālie, mālie uho. Ko e kolomuʻa Kalifonia, ko e tuʻu ʻa e lau ko ē ʻa e Pasifiki kātoa, lau fakakātoa Nuʻusila mo ʻAositelēlia, tānaki atu mo Tonga, mo Fisi, mo Haʻamoa, mo kātoa e ʻotu Pasifiki, ʻoku kei tokolahi pē ʻa Kalifonia ʻataʻatā ia ʻi he Pasifiki kātoa. ʻA ia ko e siteiti toko fika ua eni ki he tokolahi taha ʻi ʻAmelika eni ʻoku mau ʻi ai, pea ko hono kiʻi kolomuʻa eni ʻoku mau nofo ai. Ko e meʻa ʻoku mau koniseti ai mautolu he pākingi. Pea te mau laivi atu pē ʻa e, ko ʻAositelēlia mo Nuʻusila mo Tonga, mou sio hifo pē hoʻatā Sāpate, mou pē ʻo mou moange kelesi ʻo ʻoni ai homou TV, ʻo sio mai ka mau koniseti atu he hoʻatā Sāpate ko ena ʻamoutolu. Pea kamata ai pē mau koniseti, mau ʻofa lahi atu ki he Leimātuʻa kotoa. Ko e meʻa fakafiefia lahi taha ko ē, ʻa e polokalama ko eni ʻoku fakahoko ko eni. ʻOku ou nofo au ʻo sio maʻu pē he polokalama ʻa Falaleu. Ka ʻoku nau talanoa telefoni ke nau tō. Old people. Ko e mātuʻa ia, ʻoku tau talanoa ke nau mātaki tautolu he TV. Ko hono kiʻi fakalaka ia ʻetau polokalama ʻa Leimātuʻa. Tau femamātaki tautolu he TV. Ko e polokalama ʻa Falaleu, ko ʻenau tā telefoni pē, kae foʻi toko tolu pē ʻoku ʻasi mai he TV. Pea ʻoku kamata pē ʻa Leimātuʻa ia, pea hangē ko e fehuʻi ko ē naʻe fai ʻe Fetaiaki. Naʻa ku pehē pē au ia, Fetaiaki, ʻoku ou tui pē ko e fanga kiʻi tamaiki iiki naʻa nau kamata e meʻa ko e fanga kiʻi kau leka. Kei fōsiʻi e foʻi mafu. Naʻa ku pehē au te tau haha fakaangataha pē ʻapi Lautohi, pea mo e vai, pea mo e fale fakafonua. Ka ke, tuku pē ki he kau leka he ʻoku nau taki pē ʻetau polokalama, ko e mau hū mai pē ʻa mautolu, mono atu homau uma lango atu ai. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ke mau toe mai mautolu ʻo fai atu homau poto, ko moutolu pē kau taki ko eni he ʻaho ni. Mau fiefia, pea hangē ko e lau ʻa Māvae. Ko e toe pē ke kamata, fai mo kamata, fai ʻalu atu ai pē mau siliniki Tonga ʻi he ʻaho Tokonaki pē. ʻE ʻikai pē ke toe toloi mei he ʻaho Tokonaki, ko e ʻosi pē ʻa e koniseti, ʻe tangutu kātoa pē Leimātuʻa kotoa ʻi he koniseti, kae fakahū atu ai pē mau silini he neti ki Leimātuʻa. He ʻikai ke toe, ko e kole atu pē ki he ʻōfisa kolo mo maʻu, mo uho, mo meʻa, mou tangutu pē he hoʻatā Sāpate ko ena ʻamoutolu, ʻe fakahū atu ai pē mau silini, ke mou sio ai pē, ke mou sio ai pē he ʻaho ko ia. Mau ʻofa atu, kae tuku atu ake kia Keneti mo meʻa ke nau hū mai. Mālō, mālō ʻaupito ʻOfa. Ko e koniseti ʻa Sacramento ʻoku fai he ʻaho 14. Pākingi ko ena ʻoku tau ki ai e kāinga ko eni mei California, Sacramento. Ko e tau foki mai Keneti, ko mahalo ko e faingamālie eni ke ke talanoa mai ai he taimi ni. ʻOi. ʻOngo atu pē. ʻOi, ʻongo. Ko ena ko e vā naʻa ku faʻa ʻasi mai tafaʻaki. ʻIo, ʻoku ou fakamālō ʻaupito he maʻu e faingamālie. ʻOku te fakakaukau au te u lea. ʻE fie pē au ki he polokalama ke u hū mai ʻo mamata. Ka ko e ʻuhi ko hono toe ʻofongi mai ke u kau. Hangē ke u ʻasi. Ka ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito. ʻOku fanga pē he tala fakatapu kuo ʻosi hono fai. Koeʻuhi ka u lavelave atu pē, he ʻoku ou fiefia, ko e ʻuluaki Zoom ko eni naʻe fai he kuo ʻosi pe ko e Zumba pe ko e hā hano ui. ʻOku ou fiefia lahi ai he naʻa ku sio ai ki he toʻu tangata ia kimuʻa ʻia au. ʻA ia ko Talanoa, Kafaongo pea mo Makahili. Pea ʻi he hoko mai pē he kuo ʻosi ko Siaosi pē. Tuʻipulotu, ko e toʻu ia ʻoku. Ka ʻoku ou fiefia he pō ni koeʻuhi ko ʻeku fakaʻapaʻapa lahi heni pea ʻoku ou ʻofa atu. Sipione kia koe. Koeʻuhi ko e mahino kiate au. Ko kimoutolu eni ʻaho ni, ko e kau tangata eni ʻo Leimātuʻa. Mai ke ʻuta e fonua. ʻIkai ngata pē ko e kāinga ka ʻoku ou fiefia. Ko kimoutolu ia ʻo e ngaahi ʻaho ko eni. Pehē foki kia Māvae. ʻOfa lahi atu kia Māvae. Māvae, ʻoku ou fiefia ko e tangata he ʻaho ni ko e faiako koe. Mālie. Hanga tala na ko e mau sai ai, naʻa ke akoʻi kimautolu he meʻa ko e koniseti. Ka ko eni, ʻe mau hoko ki ai. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku heʻikai te ke toe ngalo ai. Mahino pē ka koniseti ʻa Leimātuʻa, pea ko ho taimi ia, pea ʻoku fiefia ʻaupito he vakai atu kia koe. Koeʻuhi ko e, ke mou kei maʻu e moʻui. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu. ʻE ngata pē foki ʻeku mahinoʻi au ia kae hanga ko e houʻeiki ʻo e kau matāpule, ʻa Talakai mo ʻAfisipa. Pea ʻoku ou vakai atu ki he ʻuluaki tama taʻane, ʻoku ou fiefia ʻo fanongo he ngaahi hingoa. Naʻa ku haʻu au toki ʻai e ngaahi hingoa ko ia. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito he vakai atu kia Vilivaka, kia Pāʻutu, ko homau toʻu ia. ʻOku ou fanongo atu he lau ko e ʻai e puaka, kai, ko e mau pea mautolu. Ka ko e anga pē fiefia ʻoku ou lave atu. ʻOku mahuʻinga ia ʻaupito e meʻa ko eni naʻe tokanga ki ai ʻa Fetaiaki. ʻIkai ke ngali Leimātuʻa ʻetau kātoanga, ko e ʻai e ua kae tuku e taha. ʻAi e lau ki ai, ko e toko tolu, ko e taha pē. Ko eni toki ngana ia mo Leimātuʻa ka ʻai mo e ako. Ngali fakahua ka ʻoku mau nofo atu pē he fonua ni pea ko ʻemau taki ena kuo ʻosi lea atu. ʻA uho Vavaʻu. Hangē pē ko ʻeku lau. ʻE ke mau toe hanga ʻe mautolu ʻo fakakaukauʻi ha meʻa ke toe talanoaʻi. Ko e tala ʻoku fai, ko e teu, ko ʻemau kātoanga. Pea ko e meʻa ia ʻoku lau. Ko e tala ʻa Leimātuʻa. ʻI toe tala ʻa Leimātuʻa ia toe fakamatala lōloa. Pehē pē ke mou koniseti ʻoku ou ʻofa atu kia moutolu. Teuteu pē kimoutolu ke mou sio ki he paʻanga. Ke ʻoatu ki he fatongia, pea ko homau fatongia ē, ko ʻemau nofo pē heni ʻo tali. Ka e meʻa ʻoku tala mai ke fai, ko e meʻa ʻoku mau ʻofa ki ai. Pehē e kiʻi lea pea mo e ʻofa lahi atu kia moutolu. Mālō. ʻOfa atu. ʻO, Keneti. ʻOfa atu. ʻOfa atu. Ki hū atu ʻo tali atu e fehuʻi ko eni. ʻIo, ʻio, hū mai leva. ʻIo. ʻIo, ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻe au atu, ʻoku ou maʻu ʻaupito fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito ʻeku mamata atu kiate kimoutolu. ʻOku pē ke fakamalangalanga, fakavavevave atu pē ʻetau kiʻi meʻa naʻe fai. Ka ko e ʻuluaki ʻa e meʻa ʻoku fai ki ai e tokanga. Fokotuʻu e fakakaukau, hangē pē ko ha meʻa foʻou ʻa e meʻa ko eni, kau tangata ka ko hono kiʻi rearrange pē ia he toʻu he taimi ni. He founga ke fakatātaaʻi tautolu. Ka ko e meʻa ke fie fakahoko atu, ko e kiʻi polokalama ko e project ko ē naʻe kamata ʻaki ia, ko e sio atu pē ko hono kosi e malaʻe ʻakapulu. Pea fakakaukau ai ke ʻai e recreation center pe ko ʻetau malaʻe ʻakapulu ke toe langa mai ko e kakai ʻakapulu ʻa tautolu. Tautefito kia Pane. Ka ʻoku ou fie talanoa atu he foʻi meʻa mālie ko eni. Fai ko e foʻi Zoom, ko e foʻi 40,000 naʻe kole ki he malaʻe ʻakapulu. Hū maʻu. ʻOku toki laveʻi he pō ko ia, ʻa e ako ia ko ē ʻa Pane ʻia Maʻu. He naʻe pehē, ʻosi mahino ʻaupito pē ia ʻoku ʻi ai e project e ako. Kae siʻi longo pē ʻa Pane. ʻIlo ʻe Pane ia ʻoku toe siʻi e taʻu, pea ko e kiʻi feinga paʻanga atu e taʻu ni ki he ongo kiʻi foʻi project ko ē ke fai ke langaʻi, ko e koloa ke tau fakataha mo tau feohi mo tau feohi. ʻI poto anga ʻa Pane ʻia Maʻu. ʻOho maʻu ko e project he vai, kae longo ʻa Pane, he ʻoku ʻilo ʻe Pane, ko e kilu ia ʻoku ne fiemaʻu, te tau tānaki ʻe tautolu he taʻu foʻou. Ko e meʻa ʻoku ou fie fakahoko atu ʻe kaungā ko e fehuʻi ʻa Fetaiaki. Kiʻi poto anga, ʻoku ou ʻilo ʻoku poto anga ʻa Pane ʻia tautolu kātoa. Kamata ko eni e polokalama, ʻilo ʻe Pane, toe siʻi e taʻu ke tau kiʻi feinga atu, ka ko e tau māfana. Hangē ko e lau ʻa Māvae. ʻOku ou maʻu vekeveke atu ke fai pē mo tau ngāue ke he ko e ngaahi project lahi ʻoku fokotuʻutuʻu mai pea te mou talanoaʻi mai ngaahi meʻa ke tau langa ʻaki hotau fonua. Ka ʻoku ou fiefia ʻaupito ke ʻilo ʻe Maʻu, ʻa naʻe sai ange ako ʻa Pane. ʻAki ia he PTA ʻa e ako. Ko e project ako, ko e project lahi, hangē ko e hala, hangē ko e ʻū meʻa ʻe fiemaʻu mai mei Leimātuʻa. Te tau lava tālangaʻi e fokotuʻutuʻu ka te mou ala mai leva mātuʻa mo moutolu mou ke taki ʻetau ngāue. Ko e anga pē eni e kamata atu e kiʻi ngāue. Ka ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou toe fiemaʻu ke fakahoko atu ʻe kau tangata. Naʻe mahuʻinga ʻaupito ia he foʻi founga foʻou ko eni e foʻi meʻa ko e transparency. Pe ko hono fakalea fakatonga ʻa e ko e fefalalaʻaki he funga ʻo e ʻikai ke fekītengaki. ʻA ia ko e meʻa kotoa pē naʻa mau fai, sēniti kotoa pē naʻe tānaki, ʻikai ke toe fakaʻiloʻilo ngāue ia. Ka naʻa ku lea ki pē sumu ko ē kimuʻa. Ka mole ha kiʻi paʻanga ʻe 10 he mau paʻanga ʻe au, ʻoku ou tala atu ʻe folahi au ʻe Hōtili mo ʻAtelea, ko e ongo toko pē ia heni. Ko e ʻuhinga he kuo tau tō tautolu ki he tekinolosia pea ʻoku faitāʻi e meʻa kotoa pē ʻo ʻave ki ʻuta. Naʻe ngaahi fehuʻi he uke kōsi fekauʻaki mo e fokotuʻutuʻu mei ʻuta. Neongo ʻemau fānau, ka naʻe ʻosi fai pē ʻokanaisu ki ʻuta, ʻa e tohi pangikē foʻou ko ena ko e ʻa Langa Fonua mei muli, mavahe ia mei he meʻa ko ena ʻa e fonua. Ko hono develop kotoa ʻo e fanga kiʻi komiti, ʻe toki redevelop fakalelei. Koloa eni kuo tau feohi ʻe kau Leimātuʻa. Ko e ʻuluaki project ia naʻe mahuʻinga ko ʻetau feohi. Ko e kiʻi 60,000 pē ʻoku tau feingaʻi. Ko e ʻinasi ko eni Saute, kuo maʻu ia, ke mou ʻiloʻi. Toe kole mai kau tama ko e ʻuhinga ko e ʻakapulu kamata, talo ʻAokalani pē ʻa Saute, mai mo ia ko e Falani ʻenau ʻave he uke kahaʻu. Ko ia ko e fakamāfanaʻi pē ʻetau ngāue, ka ko e anga ia ʻe kiʻi tali atu e fehuʻi naʻe fai ʻe Fetaiaki, mahuʻinga. Toe lahi e ngaahi project ia hangē ko e hohaʻa maʻofa, ʻe he ko e kau tama ʻAmelika, tuku ʻaupito ia. Mau concert mautolu he fuʻu kāpaka ko eni lahi taha ko eni Christchurch ni kapau ko e meʻa ʻoku feinga mai ki ai. Ko e ifo ʻetau ngāue, ka ko e anga pē kiʻi fakamaʻalaʻala atu. Ko e moʻoni lahi ʻaupito e lea ko ena naʻe ʻomai, ʻikai ke mau toe taliui mautolu, ka mau taliui mautolu ki he taumuʻa ngāue. ʻIkai ke mau toe, ko e pehē pē, pehē, mau pehē. Ko e tali atu pē ke hema mai ka tuki, te laha ko e hako manivaka. Ko ua vala hake te hoko atu. Mālō ʻaupito. Ei. Toni eni. Te tau kiʻi kolosi ki Leimātuʻa he taimi ni. Tau kiʻi kolosi ki Leimātuʻa ko ena ʻoku nau tokolahi mai pea nau longoaʻa mai mei Leimātuʻa. Tokolahi nau fanongo ka tau kiʻi fanongo tautolu kia nautolu. Ko e moʻoni ʻaupito e fakamatala ko ʻetau project he taʻu ni. Ko e ngaohi ʻetau ʻā ko e 40,000. Ko e ngaohi ʻetau vai ko e 24,000, ko e 6,000. Tau ka pea mo e hala puleʻanga ki Valitā. Mālō ʻaupito Taane, ʻe Maʻu, pea mo e ʻōfisa māʻolunga pē ngāue ako. ʻOku kātaki ko e taimi eni ʻoku ʻoatu maʻamoutolu ki Vavaʻu na. ʻIo. Kole pē ke u tala fakatapu. Tangataʻi faifekau. Fiefia ʻaupito e vakai ki he fofonga Simi. Ka ʻofa, ka Samueli, pea pehē ka ko e Solo, e langa ngāue ʻoku mou fai. Toki faingamālie eni ia ke u toki vakai ai ko e langa ngāue ʻoku fai, ko e mālō atu kia Māvae. Ka ʻoku kei laumālie pē ʻAngikolo. Ko e mau mataʻikoloa ʻa mautolu kau tangata ko e lotu pē. Ko e lotu pē, ko e meʻa pē ʻoku uki kimautolu ʻe faifekau. Ko e lotu pē, mo falala kia Sihova. Ko e mo ʻoatu ha loto toʻa ke mo fai ngāue. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi te mo pehē ʻe taʻekau atu ʻa Tonga. Vavaʻu ʻi he mātuʻa ni, ke fakaʻuhi ko eni ʻetau fai. Nofo mai mo e ivi, tau mau nofo, ke tau feʻauhi. ʻOfa lahi atu Kasimi. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Solo. ʻIo. Ko e kiʻi fakamalumalu atu he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻetau feohi he efiafi ni. Hao atu ai leva mo. ʻOfa lahi ʻaupito ʻaupito ʻa kimoutolu kau tangata. Pea Keneti. Atu. Pea Taueli, Masauaki, Mavahe, Fafiefia, mo Siasi. Ka mai ki tama ko ena ko Loi, ʻa Tuva, talu pē ʻene ʻi Vavaʻu hai heni pea puli ʻa Loi. Ko e mau toki sio atu eni kia Loi. Atu ʻi Vaiʻole. Mai, ʻe ka Vaituʻuloa, ko e kau tangata ʻoku fakamāfana mau pē, kae mau sio atu kia kimoutolu. ʻIo, ʻoku vaʻe tuʻua kitautolu, tau fepulingaki he fuʻu mahaki tāmaki tangata ko eni hotau māmani, tau fakafetaʻi pē. Ke kei ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoatu e moʻui maʻamoutolu. Pea kia kimautolu eni, maʻu pē e moʻui. Ka ko e meʻa ʻoku lave ki ai ʻa Mavahe, ʻoku fakamāfana maʻu pē, ʻosi mahino pē tuʻunga e tangata ko ena, ko e tangata ʻoku ngāue, pea mo hono talēniti, fakafiefia lahi ʻaupito Taueli mo. Ko e meʻa naʻe lave mai ki ai, fetaʻiaki naʻa Taueli ke moʻoni, moʻoni ʻaupito Taueli. Moʻoni ʻaupito. Taimi ko ē ke fai atu hamau loto, kau sio pē ko homou ivi ka ko e tau ʻumeʻa hotau koloni. Ko e mālō pē eni ʻemau kiʻi kei toe atu eni. Ko Simi pē foki kei matuʻotuʻa heni pea ko ʻalu atu ʻa Simi ia mo e finemotuʻa ʻo nofo hena. Ko vai pē eni kei toe heni. Ei, ʻikai ngofua ke ke lea mai ka au. Sala. Toneli Sala pē pea uho pea mau hoko hake ki heni. Ē? ʻOsi mātuʻa tau fonua ni. Mau hoko hake ai. Hangē ʻoku ngali foʻou ke ne te ʻosi ō mai ko e tea e ʻulu, ʻoku ke tuʻa mo koe ia. Fakafiefia pē tau. ʻOfa e ʻEiki ʻo tau fesiofaki. ʻOku fakamāfana ʻaupito, ʻaupito. Kiʻi puli he uike ʻe ua naʻe toki ʻosi he Zoom. Kae tuku ke ʻasi mai kakai ke mou sio mai ki ai. Ke tau. ʻIo. Pea ko ʻeku aʻu mai eni, mai. ʻOku loto pē foki ke kiʻi lelea pē kia kimoutolu, hangē ko e kau tangata ni, feʻunga mo e langa ngāue he tau koloni. Ka ʻoku fakamāfana pē mau fanongo atu, mo e tau fesiofaki, ki he fokotuʻutuʻu ngāue ʻoku fai. Kau tangata, ko e ʻEiki ʻe pule pē he meʻa kotoa, fai hotau fakalotolahi. Naʻa tau tupu tautolu he fonua ʻo lotolahi, ē? ʻE tau fai, ke te taʻofi taha ko Siaosi, pea mei Hauaiʻi. Mālō mo e fai ngāue, mo e tauhi ngaahi fāmili, ia mo e tauhi mei he mahaki fakalilifu. Mālō pē ʻoku mou kei hao, mau kei monūʻia pē ʻoku teʻeki aʻu mai ki Tonga ni. Kau mahalo ʻoku tuʻu pē kuo tali ʻetau lotu. Ko e ngaahi ngāue lelei pē mahalo ʻoku mau fai atu heni. Mou kei fie tangata. Hangē pē ko e ngāue ʻoku mou fai mei muli na. Mau ongoʻi ai pē mau talanoa fiefia. Ko e kiʻi motuʻa ʻamautolu ʻoku nofo Kalifonia. Ko e kiʻi motuʻa ʻamautolu ʻoku nofo Senē. Ko e talanoa foki, ʻoku tau tatau pē ʻi he ngaahi meʻa. Ko ʻetau fesiofaki, ʻoku fakamāfana ʻaupito ʻaupito. Ka neongo pē ko homau kuonga, ʻe peau tupukoso kuo hake he 60, ka ko hotau ʻalunga pē ia he ʻikai ke tau fai tuʻutuʻuni, tau tali pē mo e fakaongo pē ki he siana lahi. ʻOku ou fakamālō atu mo e langa ngāue, mālō ʻi ʻAositelēlia, ki Sakalameno, mo e uki mai ngāue, ʻoku mau fiefia lahi. Kau tui kotoa pē, ko e ivi te mou hanga ʻo foaki mai ke langa ʻaki hotau fonua, ke tau fai pē e fefalalaʻaki. ʻE meʻa kotoa pē, ko e meʻa ko ena ʻe vai, ko e ngaahi poloseki ʻe laku atu, pule pē ʻetau kōmiti mei hena, ko e hā e fiha ʻe ʻai, hā e meʻa ʻe ʻai, ka mau fakaongoongo atu pē. Ka ko e fakamolemole atu pē Siaosi, Keneti, pea kia kimoutolu kapau ʻoku, kau tangata mei muli, ke mou manatuʻi kuo ʻosi e kakai hotau koloni. Ko Ngatuvai pē eni mo Simione mo Māvae, pea kuna atu, ko Ngatuvai pē eni, ʻilonga pē hotau fai lotu. Pea hoko pē kia Uho mo Seni Sala ka mau hoko hake eni. Ko e mātuʻa pē hotau koloni. ʻI ko e peheni. Ka ko e mālō pē ʻofa lahi ʻEiki ke ʻomi e ivi. Fai ake, tataki e fānau heni. Neongo ʻene pehē ke ne ʻOua. ʻOku ʻuta atu e kakai. ʻOua, ke lava mai mo e kau faifekau mo fetaʻeaki ki heni māmani. ʻIo. ʻO aʻu mai. Mālō. Mau fai pē homau ivi, ke pē ke fai e ngāue. Kei tali pē Hawaiʻi tō mai ka mālō pē ʻofa. Tau fakafetaʻi kotoa pē. Ke ʻatu e ivi. Tau mālō māvae, tau ʻi lelei pē hena. Mamu Sione. Tau ʻi lelei pē heni. Keneti, mau ʻofa lahi atu kia koe. Kuo loa ʻaupito. Ngaki. ʻIo, vai pē hiki hena. Pea hoko ha meʻa hena pea ke tala ki ai ke kau atu. Fabiola, ʻOsi maau pē ia. ʻIo. Mālō ʻaupito ē. Ko ia. ʻIo. Ke hoko atu ke tau foʻou. Ko ia. ʻI māvae. Mālō. ʻIo. Mālō ʻaupito e Maʻu, mālō ʻaupito e fakatalanoa kuo fakahoko. Kau tangata ko ʻetau, kuo lava ʻetau feinga paʻanga he taʻu ni. Teuteu pē peni mo e pepa, tohi e ngaahi fika ko ena ʻe kamata hono tā atu, ko ʻOfa mo Sakameno te nau kamataʻi atu. ʻIkai, naʻe ʻosi kamata mei he saute tau ʻeliʻasi mo meʻa. Hoko atu ai kau tama ni, ko e hokohoko atu pē eni ke aʻu ki he ʻosi ngaahi feinga paʻanga kotoa ko eni. Ko e lava ia hotau ʻinasi ki he taʻu ni. Ko e tau takai ʻuluaki he taimi ni. Ko ʻetau takai ko eni ʻe fai ʻaki pē hoʻo māfana. ʻIkai ke te ui atu koe. Ko ia pē ʻoku fie māfana, tau lele pē founga ko ena ʻe tama ʻe māvae. ʻAlu ʻo pē māfana. ʻIo, mālō ʻaupito, ke u kiʻi lea atu. Mālō. ʻOku ou fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Soane. ʻOku ongo atu Solo. ʻIo, ko e Siaosi ʻoku ongo pē. ʻOku ou fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he talamalu e fonua mo e lotu. Kae ʻatā muʻa ke u kiʻi fakahoha atu. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē kau tangata. Tata Tēvita, kia Simione, kae ʻumaʻā Māvae, Sauaki. Ko kimoutolu kotoa pē kau tangataʻeiki ʻoku mou kei moʻui ʻo tau femātaaki he houa ko eni. Mālō. ʻE ongoongo pē ki Hauaiʻi ni, ʻoku mau moʻui lelei kotoa pē, neongo e tō ʻa e mahaki fakaʻauha ko eni, ka ʻoku mau hao kotoa pē ngaahi fāmili. Ka ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa fakaʻeiki tō hotau mau he fāmili ʻi Hauaiʻi ni. Ko e ʻofefine ko ia ʻo Finekuma ʻa ʻAnau. ʻOku siʻi mālōlō, naʻe mālōlō he ʻaho Mōnite. Pea ʻoku toki fai hono meʻa fakaʻeiki he Tokonaki kahaʻu ʻi Hauaiʻi ni pē. Ko ia ʻoku fakahā atu pē ke mou meaʻi e fāmili kae ʻumaʻā e kāinga kotoa pē ʻi he ope ʻa e kaunanga ko eni mālōlō ʻi Hauaiʻi ni. Pea mautolu foki ʻoku mau loka tauni mautolu ʻoku ʻikai ke mau hangē mautolu ko moutolu ke mou tala kātoanga pe tala fiefia. ʻOku mau ʻai pē mautolu e founga ko ē loka tauni, ʻo ko hai pē ʻoku ʻi ai ʻene ʻofa ʻo haʻu ʻo tulopu mai ki he mautolu ki heni. Ka kuo ʻosi fakahā pē au ko Leimātuʻa fika ua eni ʻoku tuʻu ʻi Hauaiʻi ni. Pea ʻosi kamata ia. ʻE te mou ʻohovale mei moutolu ia kapau meʻa fei mo mai ʻakau ni. Pea ke mou moutolu pē ʻatu ʻa hengihengi, pē ʻatu ʻa tuʻapō. Pe ko fē pē ha taimi ʻe mono atu ai meʻa. Ko e ʻakau ni ʻoku fiemaʻu. ʻIkai kehe. Kau tangata poupou lahi ʻaupito Hauaiʻi ni, ʻe kau ngāue fai. Pea, ʻoku ou kole fakamolemole atu pē ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā e fāmili kotoa pē. Koeʻuhi ko e ngaahi ngāue ko eni ʻoku tau fai. Ka ʻoku ou fakaʻamu koeʻuhi ko ʻetau langa ngāue ʻoku fai, ʻoku fiemaʻu ʻe au ke tau langa ʻi he maʻa pea mo e moʻoni, pea lava leva ke tau ʻalu fakataha pea mo e taimi. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai he uike kuo ʻosi, ʻoku fakamolemole. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou fokotuʻu atu, koeʻuhi ko ʻetau ala eni ki heʻetau ngāue, pea ʻoku ou fokotuʻu atu fēfē ke hangatonu e paʻanga ki heʻetau tauhi paʻanga ko ena ʻa e fonua kia Heinave Kuila. Ko hono ua ʻeku fokotuʻu naʻa ku kole foki he uike kuo ʻosi ki heʻetau kōmiti fakakolo fakafonua lahi. ʻOku ou kole atu ke ʻomai ʻa Fotu ko e pataloni ia ʻetau kōmiti. ʻOku ʻi ai e ʻuhinga. ʻUhinga ka ʻi ai ha fiemaʻu pelekē, ha fiemaʻu tokoni ʻa e fonua, tau lea tonu atu pē kia Fotu. Pea mo Tuʻivaihoi. ʻOku nau ʻilo ko. ʻIkai ke tau toe hangē ko e ngaahi fonua ke nau toe ō ʻai ha paʻanga pe ʻai ha faʻahinga meʻa ke ō kole ʻaki ha kelekele. Ko ʻetau talanoa eni ki heʻetau ngāue. Houʻeiki mo e kāinga Leimātuʻa, mou fakamolemoleʻi ange au. Kapau ʻe ʻi ai haʻaku fokotuʻutuʻu pe haʻaku meʻa ʻe taʻefeʻunga pe taʻetaau mo fakakaukau, ʻOku ou mamahiʻi pē ʻa e fonua pea mo e fāmili mo e kāinga, ʻoku ʻikai puli au ʻa e fāmili mo e kāinga. Hangē ko e tafaʻaki ko eni, ʻa ʻIsileli Veikoso pea mo Siua pea mo Lopa. ʻA e tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Luseane, faʻē ʻa Fakaʻositelēlia, pea mo Valeti, pea mo Vaiuku. Ko e anga ia ʻetau fono fāmili. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai pē meʻa ʻoku ou tokanga ki ai. Naʻa ku toki sio hifo ʻaneafi ʻi he anga ko ē ʻo e tanupou, ʻo e ʻapi ko ē naʻe Leimātuʻa ke langa e senitā pea mo e meʻa kakai fefine, naʻe fai ʻi he kelekele ʻo Lēmani pea mo Solo. Ko ʻeku hanga fakamaʻa pehē atu ʻoku ʻikai ke ʻi ai haku loto ʻe taha koeʻuhi ko e toto au ʻo Lēmani pea mo Solo. Ka ko ʻeku ʻuhinga houʻeiki mo e kāinga ko ʻeku fiemaʻu ko ʻetau langa ngāue mo ʻetau langa fakalakalaka, ke tau ʻalu fakataha pē pea ʻai e meʻa kotoa ke pau. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai naʻe lea pē ʻa Uho ʻoku ou fakatokangaʻi heʻene lea, naʻa ne pehē ʻe Uho naʻa ne toki ʻilo pē he pongipongi ko ia ʻa e meʻa ʻoku fai ʻi honau kelekele ʻo e fāmili. Pea ʻoku faʻiteliha pē ʻa Solo ia pea mo Lēmani ki hona kelekele. Ka ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke tukuange ai e kelekele fāmili, ko e ʻuhinga ke ʻata, ʻoku ʻi ai hotau fuʻu kolo, hotau fuʻu fale fakafonua, ʻe lava lelei ke ʻomai e paʻanga fakalelei ʻaki mo tuʻu ai ʻetau senitā pe ko e kiliniki ko ē ʻa e fonua. Houʻeiki mo e kāinga Leimātuʻa, ʻoku ou ʻilo pē te mou mamahi mai kiate au e fāmili. Ka ʻoku ou feinga ke toʻo e meʻa ko ē ʻa e fāmili, ka ʻai e meʻa ʻa e fonua he ʻoku tau lave kotoa ki ai ʻa e ngaahi fāmili kehekehe. Kapau ko ha ʻofa ia ʻa Lēmani pea mo Solevesitā ke ʻomai e kelekele, honau kelekele, maʻa e fonua, fakafetaʻi e ʻofa lahi. Pea kapau ko e ʻuhinga ʻoku ou tokanga, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e fānau ʻa Solo, ʻoku ʻi ai hono fanga tokoua. ʻIkai ke tau ʻilo ke tau fononga he kahaʻu kau tangata. ʻOku ou fiemaʻu pē ko e ʻuhinga ke ʻai e pau. Kole kia Fotu ke maʻu ha kelekele, kapau tau fiemaʻu ha kelekele. ʻO tukuange ngaahi kelekele, ngaahi fāmili, tukuange ngaahi fale kalapu ke toki tauʻatāina. Tau ʻalu fakataha pē ko hotau fale fakafonua ngaahi ke lelei. Pea ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku faʻiteliha ai. ʻAi mo ʻetau kiliniki, mo ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē. ʻIkai ke ngata ai ko e kiʻi meʻa ʻoku ou fakamālō atu pē ʻi he fakafofonga 16 ʻAkosita Lavulau kae ʻumaʻā ʻEtuate. Mou fakamolemoleʻi ange au. ʻOku ngali pehē ʻoku ʻi ai haku loto, ʻikai. ʻOku ou kole ki he kakai ke mou poupou pē siʻete au kia ʻAkosita. ʻAkosita ko e meʻa pē ʻoku ou lave ki ai. Naʻe ʻi ai ha meʻa ʻe hoko ki he anga e fononga ʻa e fonua pea mo e fāmili. He ko hotau toto, ʻoku ʻi ai ʻoku ou kole atu, kau tangata mou fakamolemoleʻi ange au. Pavale pea mo Simione. Kae ʻumaʻā kimoutolu pē Sauaki mo e kau tangata. Pea ka fetaiaki pea mo Molisi pea mo ʻOfa, mou fakamolemoleʻi ange au. Ko ʻeku ʻai pē ʻaku ia ke tau maʻa mo e fonua. He ʻoku ou ʻilo au ia pe ʻoku mou fakatokangaʻi pe ʻikai, ʻuhinga he ʻoku ou fakamālō kia Uho. Ko e ʻuhinga he naʻe pehē pē ʻe Uho, ko e kelekele ko eni, ko e kelekele ia ʻa e fāmili, homau fāmili. Kau tangata mou fakamolemoleʻi ange au ʻoku ou kole atu. Mou tui pē au ia kapau ʻoku ʻikai ke mou toe loto ke u haʻu ʻo lea atu he sumu pea ʻoku sai pē ia. Ka ko e anga pē ʻeku fakahā atu hoku loto. Ko Hauaiʻi eni ʻoku mau fiefia pea mau poupou kakato he meʻa kotoa pē. Mālō. ʻIkai ke pehē ha meʻa ia ʻe veiveiua. Ka ʻoku ou fiemaʻu ʻe mautolu ia ke tau ʻalu he pau, pau e meʻa kotoa koeʻuhi ko e kahaʻu e fāmili pea mo e fonua. Simione, kae ʻumaʻā Māvae. Mālō. Kau tangataʻeiki, mou fakamolemoleʻi ange au. Ka ʻoku ou ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē, ʻofa atu kia Lēmani mo Solevesitā. Mou fakamolemoleʻi ange au. ʻOsi fakamahino atu pē ko e fāmili ʻikai mo tautolu ia, ʻikai. Kapau ko e meʻa pē ʻa moutolu, kapau ko e meʻa. Ka ko e ʻuhinga ko e fonua, ko e fai e meʻa e fonua, he ke homou kelekele, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou lava ai ʻo lea atu ai. Mālō ʻaupito kau tangata, ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu. Ko e ngāue ʻoku mau poupou pē siʻete au ki ai, taʻehānetatau. Toe ʻofa atu. Mālō. Mālō. Au kiʻi lea atu. Au kiʻi lea atu. ʻIo, ʻio, lea mai Simione. ʻOi. Kole pē ke u toe hoko atu. U ongo atu pē. ʻIo, ʻoku lelei ʻaupito. Ko e ongo makatoni. Naʻe ui ʻe he ʻOtua Selemaia ke hoko ko e palōfita. Talaange ʻe Selemaia, fakamolemole ʻoku ou kei kiti au. ʻOku ʻikai ke u ʻilo au ha lea ke fai. Naʻe folofola ange ʻa Sihova, ʻoua te ke lau ʻoku ke kei kiti. He naʻe teʻeki ai ke ke ʻalu atu koe mei he manava ʻosi fakatapui ʻe au koe. Ko e lea ia naʻe fai ʻe Motekiai kia ʻEseta. ʻAmio ʻa ʻEseta he ʻalu heʻene manavahē naʻa mate. Talaange ʻe Motekiai, ʻalu. He ko e ʻaho eni naʻe fāʻeleʻi koe ki ai. Kau tangata, ʻoku ou tui taʻetoeveiveiua ko e fakakaukau ko eni kuo mou tuʻu hake ʻo fai he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ē naʻe tupukoso pē. Ko e meʻa pē eni ia, ʻaho eni ia naʻe fanauʻi kimoutolu ki ai. ʻAho eni ia naʻe fakatapui kimoutolu ki ai, ʻomi moutolu ʻe he ʻOtua ki he ope, ke hoko ko hono nima ngāue, ke langa hake ʻa Leimātuʻa. Pea ʻoku tau fakafetaʻi kitautolu, koeʻuhi ko e langa ngāue kuo mou fai. Kau talanoa atu ki he manatu melie ko eni. ʻOku ʻi ai foki e kakala ʻo Leimātuʻa, kakala tauleva. Pea ko e kakala ia ko au ʻikai ke fekahoa ai ha Leimātuʻa ia. Ko au tokotaha pē ʻoku ou fekahoa ai. Ko e kakala ko ia ko e Leimātuʻa Tāpāneono. Leimātuʻa ko e kolo fakasesele. ʻOku ou tui ʻoku fifisi ia ki he Leimātuʻa kotoa pē. Ka kiate au, fiefia lahi pea ʻoku ou loto au ke u kahoa maʻu pē. Fanongo mai kau talanoa atu e meʻa ko eni. Haʻu ʻa Mele Suipi ʻo fai e maʻimoa lakalaka ʻa e taʻahine ko Pilolevu ʻi Vavaʻu ni. Pea tuʻutuʻuni ʻa e lakalaka, tangata fefine maʻu mo meʻa, naʻe lakalaka, taku taha Pāneono. ʻAlu e Pāneono ʻo aʻu ki he pangai e tuʻi. Nau laka e ua ki muʻa, tuku e Pāneono, pea nau holomui ki mui, ʻo haka mei mui kae haka ʻi muʻa e Pāneono. ʻAlu e Pāneono ʻo aʻu ki palasi. Mahuʻinga polepole ai au. Ko e Leimātuʻa fakasesele. Mou fanongo mai kau talanoa atu e meʻa ko eni. ʻI ai e foʻi taimi ʻe taha ofi mai pē ki he taimi ni. Ofi mai pē ʻoku ʻikai mamaʻo. Naʻe tokoni pule ko ē ʻi Tonga Hai, Leimātuʻa. Pule ko ē he Kolisi Tonga, Leimātuʻa. Pule ko ē ʻi Fokololo, Leimātuʻa. Pule ko ē ʻi ʻEua Hai, Leimātuʻa. Pule ko ē ʻi Haʻapai Hai, Leimātuʻa. Toki fetongi ni atu pē he taʻu ni ʻe he Leimātuʻa, ʻa e Leimātuʻa ʻi he pule ʻi he Kolisi Tonga. Ko e paionia ko ē naʻa ne hanga fakalelei, fakatokalelei ʻa e vā ʻo e Kolisi ko Tupou mo e Kolisi Toloa, Leimātuʻa. Kau faifekau tokolahi taha pē ʻi māmani, Leimātuʻa. Ko e ola ia ʻo e keli vai ʻe fai ʻe he kakai ʻoku ui ko e kakai fakasesele. Nau keli vai pea ʻoku inu hono melie ʻe he toʻu tangata ʻaho ni. Pea naʻe ʻuhinga ʻene ola. He ʻoku hangē ko e langa ʻā ko ē ʻa Nehemaia naʻe fai ki Selusalema. Langa pē nima taha, nima taha toʻo e hāmala, toʻo pea mo e maka, fai e langa, nima taha toʻo e ngahau, toʻo e meʻatau, toʻo mo e pā. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e siʻi kakai ko eni neongo naʻa nau keli vai he taimi e tuʻutāmaki, taimi e masiva. Nima ʻe taha naʻe fai e keli vai. Nima ʻe taha naʻe ʻefi pē lotu, ʻefi pē mahafu. Pea ko e langa ngāue ko eni ʻoku tau fai he ʻaho ni. Heʻikai te tau toe hūhū mama kitautolu hangē ko Siaosi. Mālō, mālō, Simione. ʻO kapau ʻe fononga fakataha pē ʻetau ngāue, mo ʻefi pē mahafu. ʻOua ʻe mavahe lotu. ʻAho pē, ʻe mavahe lotu. ʻAho pē te tau mavahe ai mei he makatuʻunga, ʻaho ia ʻe hangē ko e langa e taua ko Pēpeli. Pehē mai ke toʻo hake hāmala, pea toʻo hake huo ia. Pehē mai ke toʻo hake faʻo, pea toʻo hake ʻa e tao ia. Mālie. ʻOku ou fokotuʻu atu, kau tangata ko eni he ope, fai pē langa fonua, ʻoua ʻe ngalo Mahafu. Maʻu mo e kakai ko eni Leimātuʻa. ʻOua ʻe nofo pē ʻo tali vai ki langi. Mou tuʻu ke tau langa. Langa tōkanga pea langa mo falehanga. He ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻetau lele atu ko eni, ʻoku ʻi ai haʻatau māketi. ʻOmi e fua e fonua ki ai. Pea ka ʻikai pea ʻoku ʻi ai ha ʻaho, kuo tau pehē, ʻo, ʻai atu e kiʻi koniteina ko ē ke ʻave maʻa e faʻahinga ko ē ʻi Nuʻusila. ʻAi, mālie pē ʻoku ʻatu, ko ʻetau fetokoni ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ko e totongi. Ka ko e anga ia ʻetau ngāue. Kapau ʻoku tau loto ke tuʻuloa ʻa e langa ko eni ʻoku tau fai, ke inu ai ʻa e fānau mo e fanga mokopuna fotu ʻapongipongi. ʻOku ou fokotuʻu atu, fai pē langa, ka ʻoua naʻa ngalo e Mahafu ke toʻotoʻo pē. Toʻotoʻo pē Mahafu, tau malu ai. ʻIkai ke ʻai. Leva malama kau tau. ʻAi tā. Mālō. ʻAsi ʻa Malamala. Mālie. Mālō ʻaupito ē, Simione, Mālie, Simi. Ko e hangē ko ʻetau lau, ʻoku fai ʻaki pē māfana he taimi ni. Talanoa mai moutolu ʻoku fanongo atu e kāinga ʻo Leimātuʻa. Hei. Ko e. ʻI lava lea. Māvae. ʻIo. ʻIo, ʻai. ʻIo. Hei. Talanoa foki ʻa tautolu he taimi ni, talanoa māfana pē ke tau ʻū meʻa ʻoku fai, ē? Pea ko e fakafiefia ʻetau fanongo atu. Ko hoʻomou, ʻa e leʻo Kēniti, ongo mai. ʻA e leʻo ʻOfa, ongo mai. Ngaahi ʻū lea pehē, ongo mai. Māfana. Hangē ko e lea atu ʻa Simi, ko e lea atu ʻa e kau tangataʻeiki. Pea mo e kau tangata kotoa pē, ʻoku lea. Ko au, tangata langa ngāue au. Pea ʻikai ke pehē au ʻoku ou pōlepole he langa ngāue. Ka ʻoku ou ngāueʻaki hoku leʻo, mo e ngāueʻaki e fakakaukau lelei taha, pea fai ʻaki e ʻū meʻa kotoa pē. Ē. Kiʻi fanongo mai ange kau kiʻi talanoa atu. Kuo ʻosi mahinoʻi au ia kuo ʻosi maau e fakataha ia. Tōmui e meʻa kotoa pē ʻa mautolu. Koeʻuhi he ko e meʻa ia ʻoku pau, pea ʻoku pau ke mau ʻomai mautolu tukulolo kotoa. He ko e ʻaho ni, taki e fānau ko eni. Pea te mau maʻu poupouʻi ko e anga e meʻa. He naʻa mau ako mautolu taki, kae poupouʻi mautolu he mātuʻa e taimi ko ē. Sio ki he taimi ni, mau ʻomai mautolu poupou. ʻIkai ke ha meʻa ʻe hala. Fakaʻofoʻofa. Fakaʻofoʻofa. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou ʻuhinga atu ki ai e ʻū kōmiti ko ena. ʻOfa mai ʻoua ʻe ngalo e ako. Kau tangata Nuʻusila. He ko e fakalakalaka ʻekonōmika he ʻaho ni, ko e ako pē. Kapau ʻe ʻave kātoa ʻetau paʻanga ʻo faʻo he tamaiki ako, ʻo kau ʻa Leimātuʻa he tumuʻaki he meʻa ko e fakalakalaka ʻi he ako eni. ʻOua naʻa ngalo ʻa e ako. Pea ʻoku ou kole pē fakamolemole, kau tangata, ʻosi mahino pē ʻa ia mo e meʻa. Loe ʻa, ʻosi mahino ia. Meʻapango pē kuo ʻosi paasi ia. Ka naʻe kau ʻa ia he tonu ke tolo ia. Ka ko ʻeku fakamolemole atu. Loe vai, taha ia he meʻa mahuʻinga he fonua. Mau fepaki pē mo e vai he taimi kotoa. Pea naʻe ʻi ai e kiʻi fakakaukau naʻa ku toʻotoʻo ke ʻai, ka ko ē kuo ʻosi lele. Ka ko e ʻuhinga, kau ai pē he lele. He ko e loa fonua ʻa Leimātuʻa, talu ʻene tuʻu mei ʻene feʻauhi he taimi naʻe ʻōfisa kolo naʻe fiu hono feinga. He kuo ʻave fuʻu vai ʻo tuʻu ia he fuʻu loto luo ʻo e fonua. Kae ʻomai e fuʻu tānakiʻanga vai ia he māʻolunga taha ko Leimātuʻa. Pea mou fakatokangaʻi, taimi ʻoku ʻave ai e vai ki ai, lolo lahi mo e maumau lahi ki he mīsini. Ka naʻa ku ʻave fakakaukau ko ē pehē ni. Leimātuʻa, kapau te tau lava ʻai e foʻi vai ʻe ua ko eni ʻo lele. Ko e foʻi vai mahuʻinga ai. Vai ko ē naʻa ku tuʻu he ʻapi ko ē ʻo Lauʻi, mo e vai pē ko ē ʻi lalo. Kae pehē ni hono founga lele. ʻOua te tau kolosi ʻa Leimātuʻa. Ka tau lele ʻa Leimātuʻa. Lele fakalōloa. Sio ange, hangē ko e vai ko eni tuʻu hapo Lauʻi. Lele Kolofoʻou, Funga Saione, lele mo e konga Kolomotuʻa he veʻehala ʻalu, ke tau ʻai fakaʻangataha e vai. Kau e vai he taʻu ni, toe vai he taʻu kahaʻu, toe vai he hoko mai. Pea ko e ʻuhinga ia ke nau lele, haʻu mo ʻenau mīsini, ʻi ai mo ʻenau kōmiti, tānaki paʻanga. Loi vai ko eni ʻoku lolotonga tuʻu he taimi ni, lele tahi hifo Kolomotuʻa. Lele kātoa ai ʻalu ʻo kau ai ʻa Leka ʻalu hifo ki vai. Ko e hā hono ʻuhinga? Toka lelei ki he lele ʻa e mīsini. Nonga. Sang toe vai he luo, kae ʻave fuʻu meʻa ia tuʻu ʻi he ʻatā. Te ke ongoʻi ke fē, te ke sio, ʻi he kalasi ʻoku te ke sio ʻi Leimātuʻa. Ka ko e taimi ko ē ʻo hake ai vai. Masiʻi, ko e faingataʻa. Loi pē kapau ʻe lele founga ko eni. Maʻa Leimātuʻa, Star, Fakaʻofoʻofa. Maʻa. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai mate vai ha taimi. Lele pē he taimi ko ē. Kapau te tau tokoni ko eni ko e hā e meʻa. Tau kahaʻu te tau toe tokoni. ʻO kapau ʻe kei tuʻu pē ʻa e mīsini ko eni he luo ʻoku ou talanoa ki ai. Kapau ʻe ʻomai leva e fuʻu luo ko ia kae lele, lele pē ia ʻi ʻAnoiha, lele pē ia ʻi fē ko eni, ʻi Leka, lele pē ia tokatāmaki ko Kolomotuʻa, ʻi lalo. Loi foʻi Toumuʻa, Funga Saione, Kolofoʻou, mīsini nautolu ia ko eni, he ʻapi ko Lauʻi. Pea loi ʻenau lele ko ia, ʻa ia ʻenau lele toka lelei, pea tolonga leva e meʻa kotoa. Ko ʻeku lave ange au ki he vai, ako meʻa kotoa, fakaʻofoʻofa. Ka ko eni meʻa ʻoku ou kole atu. Heʻikai te u toe leʻei au ha meʻa. Kapau ʻosi ʻai e founga ko eni ʻoku tau lele he taimi ni, te u lele māfana pē he meʻa kotoa. Ka ko ʻeku fakakaukau ia ʻaʻaku. Tōmui au. Ka ko ʻeku ʻuhinga he ko ʻi heʻenau ngāue ʻofisa kolo lahi, pea mau ngāue ki he vai ko e palopalema. Ka kotoa pē palopalema. Pea ko ʻeku foʻi fakakaukau hake pē eni. He kuo ʻosi lele ʻapi ko Lauʻi, ʻosi pā e vai ʻe taha ai. Pea mo e. Pea ko e loi kapau te na lele fakatoumuʻa. Toka lelei ʻa Leimātuʻa. Ka ko e loi lele ko ē he taimi ko ē, kolosi nautolu ʻi Leimātuʻa. Haʻu nautolu ia mei Laukula, ʻo kolosi ki ʻapi ko Sifakataha, ʻo tuʻu ai e fuʻu mīsini ʻai vai. Pea ko e ʻuhinga pē ʻaʻaku ia, kiʻi talatalanoa pē, pea taha. Ko au, mou falala pē he tapa kotoa pē. Falala pē. Ko e kiʻi fanongo pē ki mui, naʻe loto, hangē ko eni naʻe kiʻi fakakaukau, mei fē ko eni, mei fonua lahi. Ko e ʻave ko eni e paʻanga pea ʻave ki fē. ʻAve ki Leimātuʻa. Ko e fakaʻamu ke tau ʻave ki Leimātuʻa. ʻAve mo e falala hangē ko e loi ʻa Simione. ʻAve mo e falala. Pea mo e kakai kotoa pē, fai ʻetau ʻū meʻa, fai ʻaki pē kotoa. Solowesita, ko homou taimi eni. Mautolu ko e poupou. Meʻa ko ena kuo mou ʻosi fokotuʻu ke fai ʻa, meʻa kotoa. ʻOsi poupou atu ki ai. Ka ko e loi e lea ko ē ʻa e mātuʻa, naʻa ku lave atu. ʻAi pē mo manatuʻi e leʻo e mātuʻa, he ngaahi ʻū meʻa pehē. Ke hoko pē he taimi, pea tau ngāue pē ki he vai, pea tau ngāue toko taha pē. Pea naʻa ku fakakaukau, sio ki he faʻahinga fakakaukau naʻa ku nofo ai. Ka fakakaukau ki ai ko eni, kapau ko fē ko eni, ko Nuʻusila ni. Tāketi pē moutolu ki he vai ʻoua te mou toe kaukau moutolu ha meʻa. Pea kapau ko ʻAositelēlia, tāpuni pē moutolu fekauʻaki mo e ako, meʻa pē ʻa e ako. Pea ko fonua lahi. Pea ke kiʻi tokanga mai ko e fakataha ki he vai, fakataha mo hono fakaleleiʻi ko Leimātuʻa. He ko e hala ia ko e ʻapi kiʻi meʻa, kiʻi meʻa. Ka ko e ongo foʻi meʻa lalahi eni ʻe ua ʻa Leimātuʻa ʻoku ou kole ʻoua naʻa fakavaivai ki ai ʻetau ngāue. Ako, vai. Ongo meʻa pē ia. Vaitupu, ako, ko e fakalakalaka e fonua mo e fāmili. Ko ʻetau ʻave fakatokolahi. ʻAve fakatokolahi. He ngaahi ʻū meʻa pē, ko e ifo atu. Pea ko e kole pē, pea ko e kiʻi poupou, naʻa pehē ha taha ia. Masiʻi, toka ia ʻai mai meʻa ko eni ke fuli ʻikai. Fakamolemole te u talanoa atu au ki he taimi ko ē mātuʻa. Ko eni ia ko e kau talavou. ʻE poupou, he ʻikai ke tuku. Meʻa kotoa kuo mou ʻosi loto ki ai. ʻIkai ke te haʻele ei. ʻIkai. Ko e meʻa ʻoku fai ko haʻo poupou. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku fakaʻamu ki ai. Kapau ʻe fai meʻa ko ē. ʻOku ou tui. ʻE lele leva e vai ʻo Leimātuʻa, lele leva e hala. Pea ʻikai leva ke toe fai palopalema ia. He ko e palopalema, ko e nofo ʻa e fuʻu mīsini he luo, kae pamu e fuʻu meʻa ia ki he ʻatā. Te ke ʻiloʻi pē. Te ke ʻalu ange pē ʻo sio, taimi ka foki ai e vai mei he taimi mate ʻa e mīsini. Te ne fulihi ʻe ia e mīsini ʻi lalo. He ko e hā hono, foki oma. Foki oma ʻaupito. Ka ko e loi ʻetau leʻei he taimi ni, tau leʻei ʻe tautolu lele, hamolemole vai. ʻO tatau, maʻu vai tatau pē ʻa Kolofoʻou, Funga Saione, Maʻukivai tatau mo Kolomotuʻa Talalo, pea mo ʻAnoiha, pehē ki Leka. Kolosi fakahangatonu e vai motuʻa ki ai. Kolosi e vai foʻou he feituʻu ko eni. Kolomotuʻa, Veʻehala. Pea mo Kolofoʻou, Funga Saione. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou lave atu ki ai, ka ko e fakamolemole. ʻOua naʻa mou pehē ʻe moutolu, kai, ʻoua te ʻai ke veiveiua. ʻAi ia. He ʻoku lau vave taimi ia. Vave taimi ia. Ka ko au ia, naʻe ʻikai ke ʻuhinga pehē vave taimi. Ko e tokanga au ia, ki he tuʻuloa ko e ngaahi meʻa ko ē te tau fai. Mahalo ko e meʻa ia ʻoku ou kiʻi lave atu ki ai, ka toe ʻi ai pē ha meʻa ʻoku ou manatuʻi, ka ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻOua naʻa ke fakaangaʻi, ka ke fakaanga ai pē koe ke ʻilo, ʻoua naʻa ke ʻilo. He kau kai. Ke u ʻato tā ko e mo ʻapi. ʻAi ia, ʻoe. Mālō, mālō, mālō ʻaupito. Tolo. Mālō ʻaupito. Kau kiʻi hū atu. ʻIo, hū mai leva koe. ʻE, ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻOku ou fiefia heʻeku sio atu kiate kimoutolu ʻi he efiafi ni. Naʻa ku fiu he feinga ke vave mai hoku foha mei he ngāue. Koeʻuhi ke ʻai ʻeku iPad ke u sio atu, ke u lea atu. Ka ʻoku ʻikai ko ha lea ia ha meʻa. Ko e fiefia pē heʻeku fanongo atu ki he langa ngāue ʻoku fai ʻe he fānau. Ka ʻoku ou pehē ʻa e ʻuhinga ʻeku lea he efiafi ni, ʻofa lahi atu ki he kau tangataʻeiki Leimātuʻa. ʻUma Heke Fale. Māvae. Pea pehē kia Simeone. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kia Talakai. Pea pehē kia Tamataʻane. Pea ʻoku ou ʻofa atu heni, ʻofa lahi atu kia koe Fotu. Pea mo hono fakamokopuna, pehē kia Uho. ʻOfa atu kia Paʻautu, ne muʻa atu ʻo tala atu kimaua. Ka ko ʻema tuʻu heni, moʻoni pē ʻa Paʻautu. ʻOku ma tokoua pē heni. ʻOku ʻi ai pē mo e kiʻi tokotaha heni ko e toki tānaki mai, ko Kalofiama. Pea tā mai ʻa Kalofiama kau ki he meʻa ni. Pea u talaange ki ai, ta nofo pē ʻo fakaongo. Ko e hā e meʻa te ta fanongo, pea vahe mai kia kitaua, pea ta kau ai. Pea ʻoku nofo ʻa Kalofiama, ʻo vahaʻa fanongo mai pē. Ka ko ia ʻe kāinga Leimātuʻa, ko e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai ke tau talanoa ki ai, ko e poupou atu. Fiefia. Ka pango foki ʻa e fiefia, ʻikai ke te toe lava ʻo ngāue ongo vaʻe. Te tokoto fale pē, te heka pē te kiʻi saliote. Ka ko e loto, ʻoku lahi e loto ia ke ala he ngaahi ngāue pē. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke hoko e foʻi langa ngāue ko eni, ke hoko ia ko ha meʻa ke langa hake ʻaki hotau fonua. Ka ʻoku ou poupou lahi ʻaupito kia Māvae. Ko e meʻa pē ia ʻe ua ʻoku langa ʻaki e fonua, tolu. Ko e lotu, mo e ako, pea mo e moʻui fakafoʻituitui ʻa e fonua. ʻA ia ko e moʻui ʻa e fāmili, ko e vai. Pea ko ia ʻoku pehē ʻa ʻeku fiefia, ʻeku sio atu kiate kimoutolu, ʻoku mou tuʻu mai ke poupou ʻa e ngāue ʻa e fānau. He ko e kehe foki e generation ia ʻo e kuohili ʻa eni ʻoku tau ʻi ai. Ko e fānau eni ʻa eni ʻoku nau langa ʻetau ngāue ʻoku fai. Pea ʻoku tonu ke tau poupou ki he ngāue ko ia, tau fiefia. He ko ʻema nofo ko ē heni, pea mo Sione Paʻutu, ʻoku Ko Sione Mautu ne fai ngāue. Pea ko e ngāue fakaʻituʻa ʻa e siasi mo e, ʻoku ui ia he kakai ʻa e siasi ko Huosiʻi. Ko e potu ʻi Huo, Huosiʻi ia, ka Huo lahi ia. Ka ko e anga e matuʻu heni, ka ko e Manofo heni, ʻoku feʻofoʻofani e Manofo, koeʻuhi ko matokoua pē. Ka ko e meʻa pē ko ē ʻoku lea mai ko ē ʻa Sione ke fai, ʻoku fai. Ka ko e meʻa pē ʻoku ma anga ki ai mei fuoloa. Ko ʻetau fehaʻaki pē ʻi he taimi ngāue, ʻaki pē loto fiefia. Ka ko e fiefia, ka ko ha fiefia. Ko ʻene tuʻu ko eni neongo e kei lockdown ia ʻa Melipoane. Kuo mau ʻatā, ka kuo mau kei fakakaukau ko eni hoku fāmili, ke fai ha toe kiʻi hū atu ki Leimātuʻa, ki he kolo. Ka ʻoku ono pango, neongo e ʻalu atu, ka ʻoku tau mai ʻoku te lava ha meʻa. Ko e ʻalu pē ʻo sio atu kia kimoutolu. He ko e meʻa fakafiefia ia, e sio atu kia moutolu. Ko ia ʻoku fiefia lahi he foha ko eni, ʻoku ne fai e ngāue ko eni, Solo. Ko e toki ʻeke kia Sione Pautu, toki tā mai ʻe Sione. Tā ko e foha ʻa Lēmani. ʻE. Ka ko e lahi e ngaahi meʻa ʻoku misi ʻaupito ʻaupito ʻi he fonua. Misi ʻaupito e mau kiʻi fāmili, e mau nofo ʻofa atu ki Leimātuʻa. Atu. ʻAlo. ʻE mau nofo ʻi he, ʻo mau laukau ʻaki pē ʻa Leimātuʻa. ʻAlo. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOatu malamala ai. ʻOfa atu mavae. Mālō. ʻOatu malamala. So, te u kiʻi hū atu. ʻIo, hū mai Tauli. ʻIo. ʻOku ou maʻu ha fakatapu lahi atu kiate kimoutolu kau tangataʻeiki, fakamāfana ʻaupito ʻoku fanongo atu ki he vahevahe maʻa Simeone kae ʻumaʻā Māvae Paongo. Malamala ko au eni naʻa ke faʻa taau ʻi ʻAositelēlia he ʻoku kei ako hena. ʻI Melipoane hena. ʻO faʻa taau ke taau ki he lotu kau hola au. ʻOku ou loto pē, ko e pē fanga kiʻi meʻa iiki pē ke fakamaʻalaʻala atu e kau tangata. Ko e founga ngāue ko eni ʻoku mau feinga ki ai ke tokoni ki ʻuta, ʻoku ne ʻata ki tuʻa ki māmani he ʻikai ke toe puli ha meʻa ia. Pea ʻoku neongo ʻoku ʻi ai e kakai ni ʻoku tokanga ki ʻuta, ke ʻi ai hā mo e hā mo e hā. Ka kuo ʻosi fakalakalaka ʻaupito mo e tuʻu e tamaiki mei ʻuta. Kuo ʻosi ʻi ai e tohi pangikē mei Leimātuʻa ʻa e feinga paʻanga mei muli. Ka ko e mau tā paʻanga ko e founga ko ē ke hū ki ai. Faingataʻa e fakaū hangatonu, ka mau tā pē kia Edmoni Vete. ʻA ia ko e fefalalaʻaki ʻoku mahuʻinga. ʻOku ʻi ai leva mo e peesi ʻa e feinga paʻanga, ko e langa fonua mei muli, tokolahi e kau mēmipa mei ai. Ko e paʻanga kotoa pē ʻoku tā ki ai, ʻoku fai tā mai e paʻanga, ko e hā e lahi hono vete. Fakahū hangatonu ki he bank account ko ia ʻa e fonua. ʻO fai ʻaki e ngāue, ko e meʻa ke u kiʻi fakamaʻalaʻala atu ki heʻetau feinga. ʻOku ou ʻilo ʻoku mou ʻosi māfana moutolu ke fai ngāue. Ka ʻoku mahuʻinga pē ko e ngāue ko moutolu kei fanongo mai ki heʻetau meʻa ʻoku fiemaʻu. Ka kuo ʻosi, ko e kōmiti pē ia ʻo e kolo. ʻOku nau fai ko e ngāue. Ko e foʻi bank account pē ke tafaʻaki ke nau fakahū ki ai e paʻanga ʻatautolu mei muli ni. Ke nau fakakaukau ia ki he ngaahi meʻa ke fai. ʻE Māvae, ko e foʻi fakakaukau mahuʻinga ena ʻoku ke ʻomai pea ʻoku ou ʻilo ʻoku fie lea maʻu ai. He ko e project lahi ʻo e vai. Ka naʻe ʻi ai hono ʻuhinga naʻa mau fakakau pē vai. Ko e feingaʻi e kiʻi foʻi pamu ke ua ke spare. Ka ke kamata e foʻi ngāue. Pea ko e ʻuhinga pea ko e fakalele ko e tā paʻanga. Vahevahe pē ia hangē ha vahevahe ha kau leka ko e kiʻi foʻi 6,000. Naʻa mau sumu ai mo Sifa, mo Sifa Hingano. ʻOku ou tui fanongo mai Sifa. Ko e taʻutuʻanga ia Sifa he sumu, ko e 6,000 ʻa e kiʻi feʻauhi. Ka ʻoku fanongo mai ko eni ʻoku ou sio hifo ʻoku tohi mai pē. Naʻe loto ʻa Sifa ia ke 1 kilu. ʻA ia ʻoku loto lahi foki ʻa Sifa ke fai. Ka kuo mau ʻosi ʻilo ʻe Sifa ko e ʻū project ko ia, ʻe fokotuʻutuʻu kotoa mai mei Leimātuʻa ʻenau fiemaʻu mo hono budget mo e meʻa. Founga ʻoku mau ngāueʻaki mei Southern ʻoku pehē ni e kaungā fononga. Tā pē mautolu ko e mau seni pē ʻoku mau tā mautolu ia kia Edmoni. Fakahū ʻe Edmoni, he pehē ni. ʻI ai e taimi ʻe vahe mai ʻinasi ke tau feinga paʻanga ki ai, kuo ʻosi ʻela ʻemau sēniti ʻa mautolu pangikē ʻi Leimātuʻa pē ia tauhi ai. ʻOku ou fiefia he foʻi ngāue ko ena ʻa ʻOfa ʻoku ne tala mai. Fielava naʻe kau he Lakusum, ko ʻemau tā pē paʻanga ia ki Tonga ʻosi pea tau tautai pē ʻo tali. Hā pē ʻenau fokotuʻutuʻu ki he meʻa ʻoku fiemaʻu ke ʻai, kuo ʻosi tuku atu pē homau uma, neongo ʻe māvae kau mā Simione hoʻomou pehē ʻoku mau taki tokua ha meʻa ʻikai. Ko moutolu ena ʻoku mou tuku mai ngaahi fakakaukau, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi vīsone lahi ʻoku sio ki ai e kōmiti. ʻA ia ko e ako, ko e fakalele, ʻa e, ko e sio ki he fanga kiʻi ʻapi ʻoku masiva e siva. ʻA ia mo e ngaahi meʻa te mou tānaki mai ke tau talanoa. Taumuʻa pē taha, tokoni, e kolo naʻa tau tupu ai. Ka ʻoku ou fakaʻalaʻala atu pē, ʻa e mahuʻinga ʻetau ngāue, ʻoku ʻosi transparent ʻaupito pē ngāue, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa toe ʻuliʻuli lātai. Hangē ko ena ko ʻetau fānau ʻakapulu ena, ʻoku nau ʻosi tō mai ki he vaʻinga. Ko e meʻa ia ʻoku ou fie fakamaʻalaʻala atu kia moutolu kaungā fononga pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu siʻi mātuʻa mo e poupou, ke mau poupou atu ki heʻetau ngāue fakataha. Ko e fiemaʻu kotoa e meʻa te tau fai, haʻu kātoa pē meʻa maʻu, haʻu maʻa fotu, mo e kāinga mei Leimātuʻa. Ka ko ʻetau ngāue, ʻoku pehē ko e anga pē kiʻi fakamaʻalaʻala atu. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito e Taueli fakamaʻalaʻala ko ia mei he kōmiti. Ko e ʻuhinga ke tau fononga pē mo e mahuʻinga ʻaupito e ngaahi talanoa ko eni fakahoko he efiafi ni. Mahuʻinga ʻaupito e ngaahi faleʻi kuo ʻomai he kau tangataʻeiki, Māvae Paongo pea mo Simione, mo kimoutolu kotoa pē, fakafiefia pea fakamāfana. Ko e taha ko e ngaahi fakamālie ko eni ʻoku tuku atu pē kia kimoutolu ke mou talanoa mai. ʻOku te mou fuʻu tokanga ki he taimi, ko mou pahia pē pea tau toki tuku leva. Fiefia kāinga, kei tokolahi ʻaupito kāinga Leimātuʻa ʻoku nau ʻi loto heni. Kei siofi ʻetau polokalama, pea ʻoku nau fiefia. ʻE mai, ʻoi. Ko, ʻei. ʻOi, kui mai. ʻOi. Okay. ʻOi. Solo, kau atu muʻa he ʻoku fakakaukau ki he project, ʻi fakangāue. So, tata. Leimātuʻa. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku ou nofo ʻo fakakaukau, ʻo fanongo ki he ngaahi felāfoaki mo e ngaahi fakakaukau kotoa pē ʻoku ʻomai. Ko hai eni? Fanga tamai ko eni ki he project pea mo e ngaahi hohaʻa. Ko ha ngaahi palopalema ʻe hoko ʻi he kahaʻu. ʻOku ou teʻeki muʻa ke u lave ki he ngaahi fakakaukau, ʻoku ou loto pē ke muimui ʻi he ngaahi fakakaukau ʻoku ʻomai. Ka ʻoku ou loto pē ke ʻatu, kia Fotu, pea mo houʻeiki mo e siʻi ngaahi tamai kotoa pē ʻoku ʻi heni. ʻA e mahino ʻi he, hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa Simi, ʻi he teu tangata, lava ke fakahoko ʻi Leimātuʻa pea aʻu ki ha taimi ʻoku ʻalu e tokotaha, tokolahi, ngaahi fāmili, ʻo fakahoko ʻenau ngaahi feinga, ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe, ʻi he ngaahi tapa kotoa e moʻui ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku aʻu ki ha taimi, ʻoku manatu e tokotaha kotoa pē, pea nau fai e fehuʻi, ʻe hā leva ha tokoni, ʻe nau lava fakahoko meiate kinautolu fakafoʻituitui, pea pehē ko honau fāmili. Ko e manatu ʻofa ki he tupuʻanga. Ko e poini ʻoku ou loto pē ke ʻoatu kiate kitautolu ke tau siʻi fakakaukau ki ai. Kapau te tau sio ki he tokolahi ʻo e kakai Leimātuʻa ʻoku nau nofo muli. Ko e ʻuluaki ia, ʻa ia ko e ngaahi resources ia ke tau sio ki ai. Pea mo e ngaahi ngāue, mo e ivi, ʻoku nau lava ke tokoni ki Leimātuʻa. ʻIkai ngata pē he paʻanga ʻoku nau maʻu, ʻilo ʻoku nau maʻu, ʻi he tafaʻaki mo e ngaahi ʻēlia. Feinga, ʻi ai, pea pehē ki he ngaahi talēniti. Can you make me a cup of tea, please? ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio ki ai, ʻe siʻi ngaahi tamai. ʻE tau mahinoʻi, ʻa e ngaahi resource ko eni, ko e teu tangata ʻa Leimātuʻa ki honau hako tupu he kuohili. ʻOku ʻi ai e ngaahi fua ʻoku hā he lolotonga ko eni. Pea hangē ko e meʻa naʻe lave mai ki ai ʻa e tokotaha ko ē mei Hauaiʻi. Mahuʻinga ʻa e fokotuʻutuʻu ha ngāue, pea fokotuʻutuʻu ke maau au. Kapau te mou fakakaukau ki he ngaahi tāpuaki ʻe maʻu, pea mei he ngaahi tokoni kotoa pē ʻe fakahoko atu mei muli. ʻAositelēlia, ʻAmelika ni, pea mo e ngaahi tapa kotoa pē. Ko e tāpuaki lahi ia ʻi hono langa e fonua. Pea kapau ʻe fokotuʻutuʻu e ngāue ʻoku ʻamanaki ke fakahoko, ʻo maau hangē ko e lave ki ai ʻa Simi, ʻe hoko e ngaahi tokoni kotoa pē ʻe ʻoatu, ʻikai ngata pē ha kiʻi taimi nounou, ko e ngaahi project ʻoku hanga mai ʻi he ngaahi māhina ʻe kahaʻu. Ka ko e ngaahi taʻu mei heni, ʻe lava e kakai nofo ʻi Mātuʻa ʻoku nofo muli, ʻo tokoni ʻi he ngaahi project lalahi ʻi he kahaʻu ki Leimātuʻa. ʻA ia ko e kiʻi meʻa ʻoku ou siʻi loto pē ke u ʻoatu ki ai, ʻoku ʻikai ko ha toki feinga paʻanga eni ia haʻa fonua, pe ko ha kautaha, ʻoku ʻi ai e palopalema ʻoku hoko. Pau pē ke ʻi ai e palopalema ʻoku hoko he meʻa kotoa pē. Hono maluʻi e palopalema, kuo pau ke tau hanga ʻo ngāueʻaki siʻi faʻahinga ne teuʻi mei he ngaahi tapa kehekehe. ʻOku ʻi ai e kau ʻenisinia, ʻoku ʻi ai e kau loea, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau ʻi he malaʻe kehekehe ʻo e ako, ne mou teu. Pea fakaʻaongaʻi ʻe kinautolu ki hono tisaini, ko hono faʻu e ngaahi palani, ngaahi fokotuʻutuʻu, ʻe lava e ngaahi resource ko ē ʻoatu ko ē ke lava ngāue lelei, ke lava ke aʻusia ngaahi taumuʻa. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ou loto ke tānaki he meʻa naʻe lave mai ki ai ʻa Māvae Paongo. Kapau naʻa mou fanongo fakalelei, tapu pē mo kitautolu, ki he meʻa naʻe lave mai ki ai ʻa Māvae Paongo, ko e moʻoni ʻaupito. Ko ʻeku talanoa ki he 84, 85, 86, 87. Naʻa ku maʻu e faingamālie ke u siʻi foki atu ki he fonua ko ʻeku fanga tamai, ko Leimātuʻa. Ko e taʻu ʻe tolu, taʻu ʻe fā ko eni, naʻa mau ʻutuvai mei Feletoa, Lolopuko, fakahoko ʻaki hono teuteuʻi kimautolu, ke mau sio atu ki he ako, ʻo atu ki he lotu, ngaahi fakatahaʻanga kehe. Pea ʻoku ou tui, ʻiloʻi he tokotaha kotoa. Ko e palopalema lolotonga, ʻa ia ko naʻa ku sio ai he taʻu ʻe 30 mei ai. Ko eni ʻoku lave mai ki ai ʻa Māvae Paongo. ʻOku fiemaʻu ke ʻai ha toe fokotuʻutuʻu, ke toe lelei ange, ke lava solova ʻa e palopalema ko ē. Ko e teka pē te tau tānaki e paʻanga, pea ʻave ʻo fakaleleiʻi pē palopalema ʻoku lolotonga hoko, kae ʻikai ke ʻai ha founga ʻe solova ʻaki. Te tau talanoa ʻi he foʻi ʻīsiu tatau, ha taʻu ʻe 10 mai mei heni. ʻA ia ko e fakaʻutoʻuta ʻoku ʻomai ko ē ʻe Māvae Paongo, ʻoku totonu ke tau sio ki ai, tautautefito kinautolu ʻi he malaʻe ʻo e ako, ke siʻi tokoni ki he ngaahi mātuʻa, tisaini ha palani lelei ki he mātuʻa fekauʻaki mo e vai. ʻE ʻoatu ko ē tokoni ko ē ʻoku tau ʻoatu mei muli, ʻo fakaʻaongaʻi lelei, pea maʻu ai ha ola ʻoku lelei ange pea toe fakafiefia ange. Pea siʻisiʻi leva ʻa e ngaahi fakamole he kahaʻu, ko hono maintenance, pea mo hono toe ʻai ha ngaahi meʻa, te tau toe talanoa foʻi meʻa tatau hono tānaki e paʻanga ʻoku toe lahi. ʻA ia ʻoku ou poupou ki he meʻa ʻoku ʻomai ʻe Māvae Paongo, toe ʻai ha kiʻi foʻi tisaini ʻoku toe lelei ange, fakaʻaongaʻi e kau tangata ako, pea ʻoku ou loto pē ke tānaki atu e meʻa ko eni ki ai, ʻi heʻeku manatuʻi. ʻOku ʻikai ko haʻaku pehē ko haʻaku talaihanga mai, ka ko e kiʻi tokoua siʻisiʻi ʻoʻoku, ʻoku ko e taha e kau ʻenisinia ʻi he vai, ʻo ngāue ʻi he puleʻanga Nuʻua. Naʻe ʻalu e tokotaha ko eni ʻi he taimi naʻe hoko ai e tsunami ʻi Haʻamoa, ʻi he maʻu e ngaahi maʻuʻanga vai ʻa Haʻamoa, naʻe taha ia e kau ʻenisinia naʻa nau ō tisaini, naʻa nau faʻu e ngaahi proposal ki hono fakaleleiʻi e maʻuʻanga vai ʻa Haʻamoa. ʻA ia ko e ʻoatu e meʻa ko ia fakatalanoa ki he resource ʻi hono teu tangata, ne fai ʻi Leimātuʻa ki he siʻi fānau. Ko ha meʻa lelei ke tau siʻi ngāueʻaki kinautolu. Lahi mo e siʻi fānau, ʻe akoʻi kinautolu ko Hōtili, ko Solovesitā, ko hai foʻi siʻi fānau. ʻOku teuʻi kinautolu mei muli, ʻoku ʻi ai e ngaahi malaʻe ne nau ako ai. ʻE tokoni, ʻo hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai ʻe Māvae Paongo, ke siʻi lava solova e palopalema ʻi Leimātuʻa. ʻE siʻi ngaahi tamai, ʻa māua foki e siʻi tangataʻi fonua Leimātuʻa. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ʻoku haʻu ke fakakaukau ke fai ha tokoni ai. Ka ʻoku ou siʻi ʻatu pē ʻo fakatatau ki he siʻi meʻa ʻoku tau lave ki ai he efiafi ni. Ko e loto ia ʻa Leimātuʻa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Leimātuʻa ia ʻi he hoko e ngaahi kātoanga pehē ni, te nau taʻevela māfana ke fai ha tokoni. ʻOku ou tui, ʻoku haʻu pē ʻa e kuonga mo hono taimi, hangē ko e meʻa ne fakatokanga mai ki ai ʻa Simi, ʻoku siʻi mahuʻinga ʻa e fokotuʻutuʻu lelei, pea ko e maau ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē, makatuʻunga pē ia mei Leimātuʻa. Pea ʻoku ou falala lahi au ia ki he kakai kotoa pē ʻoku nau kau he ngaahi poate ʻi Leimātuʻa, te nau fai nautolu e ngaahi ngāue lelei. Ko e ʻoatu pē ngaahi fakakaukau kiate kimoutolu, ʻoku ou siʻi ʻofa atu kiate kimoutolu he langa ngāue, mo e langa fonua ʻoku teuaki fakahoko. Mau loto lelei ke fai ha tokoni kiate kimoutolu. Ko ia pē, ʻOtua ʻofa atu. Mālō. Mālō. Morgan. ʻOku kei faingamālie pē kau tangata kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ke toe fie lea mai. Hū mai pē taimi ni, kei faingamālie pē. Ko e fakamolemole pē kau toe hū atu. Ko e fanongo pē ki he ngaahi fokotuʻutuʻu, mālie ʻaupito e ngaahi fokotuʻutuʻu. Pea ko e lea foki ʻa Māvae, ko e lea ʻe aʻusia moʻoni. ʻUhinga he naʻe ʻi loto ia ʻi he ʻōfisa kolo ʻi he taʻu lahi. Pea ne ʻilo e palopalema ko ē ʻoku hoko ʻi Leimātuʻa. Ka ʻoku hangē pē ko ʻene lau, kuo ʻosi maau e fokotuʻutuʻu ʻa e kōmiti ko eni he ʻaho ni. Kōmiti ʻo te mou toe afe ka tafaʻaki, tāketi fai mo ʻosi e ongo meʻa ko eni, ka tau hoko atu. Pea ʻoua ʻe ʻai ke fuʻu vahavaha ʻetau polokalama ko eni. Tau lele ko eni, ko e taimi nounou pē mei heni pe ko Fēpueli, Maʻasi tau tā e ʻapi lautohi ke fai mo ʻosi. Ke hū ki ai ʻetau fānau malu pea vela mai e sāma ʻoku malu honau tapuange mo e meʻa. ʻOku malu ki loto honau ʻulu ka ke toe tutu he kapa ko ē he ʻaho ni. Nautolu ka ʻe ʻofi atu ha fale lautohi foʻou. Pea ko e tokanga atu ʻaku ko eni ko e, he ʻai ko eni kōmiti ʻi Leimātuʻa, ʻosi fiemālie au. Naʻe talanoa mai foki ʻa Makahili ki he tau ʻa Leimātuʻa he matatolu ʻa ʻEsala mo Suli ʻIsoa ko e pani mamafa. Pea ʻalu ia ki matai ka ʻomai kau matatolu toe pani mamafa ange ia. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe Makahili ia, ʻoku toe pani mamafa ange foʻi matatolu ko ē he ʻaho ni. Naʻe ata, Sisi Lisala, ka tautau ʻa e tauhi paʻanga ʻi loto ia naua, ko e ongo matatolu pani mamafa ia he ʻaho ni. ʻIkai ke ʻilo ʻe Makahili ko e ongo matatolu ia ʻa Leimātuʻa ʻoku toe pani mamafa ange ia Suli ʻIsoa mo ʻEsala fakauho. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga atu au ki ai, ʻai pē mo tau kiʻi kai ha sēniti ke ngali ko Leimātuʻa, ʻai pea te tau hū ki langi he tānaki silini. ʻAi ke ngali ko Leimātuʻa. ʻAtu pē meʻa pea ka meʻa ki lamu atu ha tafaʻaki, kae tuku ha tafaʻaki. He ʻoua te tuʻu ʻetau polokalama, ka ʻoua te mou fuʻu fakamātoato naʻa tau hū tautolu ki langi mo ʻetau kiʻi polokalama. ʻAi ke māfana ʻetau polokalama pea hangē ko Leimātuʻa, ʻai pē mo kiʻi veuki ka tau kiʻi mo veu ka tau. Ko tuʻu foʻou, ko e meʻa ia ʻoku pehē ko Leimātuʻa, ko hēvani eni ke tau hū ki hēvani. He Simione, ʻIo. ʻOfa atu. Ko ia pē, ʻofa atu kia moutolu kātoa. Kau kiʻi hū atu muʻa. ʻIo. Kau kiʻi hū atu, ē? Ongo atu. ʻIo. Tai. Kole pē ke u toe kiʻi hū atu. Ko u fanongo he ngaahi talanoa pea fakamāfana. Mahino kiate au kuo ʻosi fokotuʻutuʻu, kuo ʻosi maau. Pea haʻu mo e ngaahi fokotuʻu fakakaukau, fakalata. Ko e ua pē kiʻi meʻa ʻoku ou tokanga ki ai naʻe tuai ai ko ē ʻemau lī, ʻemau pā, ʻemau meʻafana. Ngaahi meʻa ko ena ko ē naʻe ʻosi haʻu mai ko ē, meʻa fokotuʻu mai ʻe Siaosi mahalo he meʻa kuo ʻosi naʻa ku toki sio hifo ai. ke fakaleleiʻi ʻetau ngaahi ʻū meʻa. ʻOsi falala kimautolu ki he ngaahi ʻū meʻa ko ena ko ia. ʻOsi falala ki he ngaahi maʻu lakanga. Ko e meʻa ʻoku ou fakakaukau au ki ai kau tangata. ʻOku ou fiemaʻu pē au ia, neongo ʻeku falala peseti ʻe 100, ʻave silini ki he ʻōfisa kolo, ko hoku ʻilamutu ʻaʻaku. Ka ʻoku ou loto pē au ia ke maluʻi. Maluʻi pē ia he, kapau ko e ʻuhinga kau faifekau, fēfē ai kitaua taʻelotu. ʻOku ou kole atu pē kia moutolu, mou toe fakakaukau ange, he ʻoku ʻi ai pē falala, ʻoku ou falala peseti ʻe 100 au ia ki he meʻa ko eni. Hangē ko ʻetau ʻave paʻanga, toe fakapotopoto ange. ʻOku ʻi ai pē meʻa ko e bank to bank. Pau ange ia, malu au, malu ʻa ʻEtimoni, malu e kōmiti, ʻoua naʻa ʻi ai ha meʻa ha ʻaho te tau pehē ha kiʻi loi ʻe tau langa ngāue, ʻoku fiemaʻu ke tau ʻalu pē ʻo naʻa toe ʻi ai ha meʻa ʻe toe tuʻu. ʻO naʻa toe he ko ʻene pakihi pē ha kiʻi mama. Ko ʻene ʻalu hifo ia. Ka tau pē mo e ngoue, hono fakamāketiʻi mai ki muli ni. ʻOho kau tō manioke, tō manioke lahi. Ko ʻenau pakihi fakaangataha mai pē ha koniteina ki heni, ko ʻene patū pē, patū tangi kātoa. Pehē tatau tofu pē mo ʻetau fefeinga paʻanga ko ē. Neongo ʻetau vēkeveke, neongo ʻetau loto lahi ke tau tokoni. ʻOku fiemaʻu ke ʻi ai ha, ke maluʻi e kakai ko ē ʻoku nau ʻi ai e silini. Ke ʻoua pē naʻa ʻi ai ha taimi te tau pālaua, pea ʻi ai ha taimi ʻe holomui e kau tokoni mei muli, koeʻuhi ko ia ha matamama. ʻIkai ke tau ʻilo ʻe tautolu ki he kahaʻu. ʻIkai ke tau ʻilo ʻe tautolu ia e anga ʻetau nofo, pe ha kiʻi mama. Mute. ʻOku mate mai Fetaiaki ʻo meʻa. Mate mute. Fetaiaki. Tuʻuloa ʻe mate. Tau ki. Tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Fetaiaki kau tangata, ʻoku toe ʻi ai ha taha ʻoku māfana ke talanoa mai. Ko e talanoa ko e kata pē Molisi. Siosio atu pē, siosio atu pē. Ke u lea atu Fetaiaki fakamolemole. Lea mai koe. ʻIo, fakamālō atu he maʻu faingamālie, mo fakamolemole pē kau tangata. ʻOku ou poupou lahi ʻaupito ki he meʻa naʻe lave ki ai ʻa Loi. Hangē ko eni ko hono kiʻi tokoua ʻoku ʻilo fakaʻenisinia, fekauʻaki mo e vai. He moʻoni lā māvae, ko e talu palopalema e vai, ko e taʻu eni mahalo mei 40, ʻikai pē ke solova, ʻikai ke tau kei mīsini ai, kuo ʻalu eni ʻo moto, kuo ʻalu ʻo sola, ʻikai pē ke lava ke tuʻu e palopalema. ʻOku ou tui ko e konga mahuʻinga eni, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Loi. Kau faingamālie hono kiʻi tokoua ʻenisinia fekauʻaki pea mo e vai. Kapau fakamole, tau fakamole ha silini koeʻuhi ke totoki mai ʻo ʻai, ko e ʻuhinga ke tuku ai e palopalema e vai ʻi Leimātuʻa. Ko hono ua e meʻa ʻoku ou poupou ki ai pē, ʻoku ou poupou atu Fetaiaki mālō ʻaupito. ʻOku tatau ʻa Fetaiaki mo au he ʻoku ma fiemaʻu ʻe maua ke maʻu e meʻa kotoa. Ka toe sio hangē ko e meʻa ki he paʻanga. Ko ʻeku loto, ʻoku ou loto ko e ʻosi e poloseki kotoa, fai mai e fakamatala paʻanga, ke anga hono ngāueʻaki e paʻanga, mo e fakamole, mo e hā e lahi e paʻanga, ʻoku hū ki Leimātuʻa, mo e ngaahi meʻa kotoa. ʻO ʻomai ke tau sio ki ai ʻa tautolu kau nofo muli. Ko ia ʻoku ou poupou atu Fetaiaki ki he anga hoʻo, ʻa e meʻa naʻa ke fiemaʻu. Pea, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai, ʻo fekauʻaki pea mo e ngāue ko eni ʻoku fai. ʻOku ou fakamolemole atu. ʻOku ou fiemaʻu ha tali pau ki he meʻa ko ē naʻa ku fakalea atu ki ai. Ko e hā e tūkunga ʻoku ʻi ai e meʻa ko ia. Ko ia pē, mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Te u kiʻi lea atu Solo. Solo, kātaki te u kiʻi hū atu, ē? ʻOku ongo atu? ʻIo, lea Taueli, ʻio. Tuʻa pē. ʻIo, kātaki fakamolemole Fangataufa kau toe kiʻi hū atu pē. ʻOku fakamāfana he ʻoku ou lea atu pē foki mo lau pē ngaahi komeni. ʻA ia ko e meʻa ko ē ke tau fakatokangaʻi, hangē ko Leimātuʻa pē taha ʻoku ne ʻosi tānaki e miliona ʻo ʻave. Ko ʻetau fanga kiʻi tokoni ko eni ʻoku fai, teʻeki aʻu ia 10,000 pe mahalo ko e paʻanga pē ʻe ua ʻoku tau ʻave. Ko e falala ko ē ʻa Leimātuʻa, ki he tangata Leimātuʻa, ko e ʻuhinga naʻe faʻu ai e meʻa ke tau develop. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha toe fonua lahi ʻi māmani te ne tānaki ha paʻanga lahi. Ko Leimātuʻa tokotaha pē. Ko e falala, ʻoku tuku ia ki Leimātuʻa. Tola 20 ko ē ʻoku ʻoatu siʻisiʻi ia ki he meʻa ʻoku tauhi ʻe ʻEtimoni. Ka ko ʻetau fefalalaʻaki, ko e kakai lotu, hangē ko e meʻa ko ē naʻe talanoa mai he Simione mo e mātuʻa. ʻOku ou kole atu. ʻOku sai ʻaupito pē bank to bank mo e ngaahi founga pehē, kapau ʻoku mou lava mai ngaahi meʻa pehē. Ka ko ʻetau fanga kiʻi tokoni ke langa hotau fonua, kaungā tangata, kau tangata. ʻI paʻanga leka ena ia siʻi he kata ʻofa. Ko e kiʻi taha kilu ia ko ē ʻomai ʻofa ia, ko e ka fuʻu meʻa ka ʻave pē ke ʻalu ʻo kai ʻaisikilimi ʻa e kau tama ʻi ʻuta, ko e ʻunga pē ia. Ko e anga pē poupou atu. Ko ʻeku fakamolemole atu ē ke toko, ko e taimi eni ngofua ē foki ke talahau he ʻikai ke lava Siaosi mo fekauʻaki ʻo ala mai ka. Ia ko e ongo hoe, he naʻa na tupu hoe pē. Kae kehe. Ko e fakamolemole pē, ʻikai ke u laveʻi ia meʻa ʻoku talanoa mai ki ai Siaosi, pea ko e ngaahi, ko e langa fonua ko eni ʻoku tau fai tautolu ia, ko Siaosi. Toki ʻi ai ha meʻa pea toki fekumi ki he foʻi tafaʻaki ko ia, ʻoku ʻikai ke kau e meʻa ko ia mahalo he tau langa fonua, ko ʻetau tokoni pē tautolu ke tau project, ko e ngaahi meʻa kehe ia. Meʻa ki tuʻa Siaosi, ko e fakamolemole. Ka ʻoku ou tokanga atu, kau tama siʻi he kau mai, kau tama ʻosi maau. Ngaahi koniseti Solo ko ena ko ia. Tau pato tautolu. Moli e sēniti ka ʻEtimoni ka tau haha. Oi, oi. Oi. Halo, halo. ʻE sai pē Solo kau kiʻi monumonu atu fakamolemole. Solo. ʻE sai. Mālō ʻaupito Taueli, mālō ʻaupito e tokoni. Fakaʻofoʻofa, ko e poupou pē au ki hoʻomou fokotuʻu. Ka ko e ʻuhi ko ʻeku hanga pē au ʻo fakatātā ki ʻAositelēlia ni. ʻAositelēlia pē ʻoku mau ʻosi ʻave ʻe mautolu ʻemau fanga kiʻi tokoni ʻosi ʻave 10,000, ʻave 10,000. Ka ko e ʻuhi, ko e lavea ko ē loto ko ē ʻo e kau, ʻo e kiʻi konga ʻi ʻAositelēlia ni, ʻoku fakamamahi ia kiate au. He ʻoku ou fie ʻi ai hano feinga ke teke mai ki muʻa, ʻikai pē ke fie haʻu ia. Ko e ʻuhinga ia ʻeku kole, fakamolemole, ʻoku ou loto lelei pē au ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ko ena. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi kakai, kuo pala honau uma ʻanautolu he fua kavenga, pea ko ʻene toe ʻalu atu pē ena ia ʻo pehē, fiu ʻa hano feinga. ʻOsi fiu ʻa hano teke mo kole ke ō mai, ʻikai pē ke toe lava ke tuʻu mai. Fakamolemole pē ʻoku ou poupou pē sēniti au atu ki hoʻomou fakakaukau. Ko e anga pē kiʻi tokoni, ki ha meʻa ke toe lelei ange ʻetau ngāue. Lelei ngāue ʻetau fakalata. Kile atu. ʻIo. Kile atu. Hū mai, hū mai, hū mai. Kile atu. Mālō. Kole pē ke ngaahi fakatapu. Kae hano kovi, ko ʻetau talanoa faka-Leimātuʻa, ʻoku luelue pē ia he meʻa ko ena ʻoku ʻikai ke ha taha ʻe ʻita ai. ʻIo. ʻAi ko ʻene haʻu ʻana ki Leimātuʻa. Tama foʻou ia, ʻikai ko ha tama Leimātuʻa ia. Ka ko e ʻuhi ko tautolu, ʻoku tau akili e meʻa kotoa pē, ʻosi pē ia, ʻo pēseti au, tau fiefia pē ʻa tautolu. ʻOku ʻikai ke kovi. Ko e meʻa ko ena ʻoku talanoa mai ki ai e tangata ko ena ko ē. Pēteaki. Kātaki, kile atu. ʻOku ʻi ai moutolu foki manatuʻi ko moutolu naʻa mou siʻi ō. Pea ko au masiʻi ko e meʻa ko ena ē naʻa ku ʻosi ʻalu ʻo fetaulaki mo ia. ʻA e meʻa ko e fakakata ʻaki e meʻa ko e kai e paʻanga. Ka ʻoku ui ia he taimi ni ʻe Leimātuʻa, ngāueʻaki. ʻOku ʻikai ke u kai e paʻanga ka naʻa ku ngāueʻaki, seke hoi meʻa he taimi ni. Ka mou ʻiloʻi, ko e faʻahinga fakaoli ia he taimi ni ʻa Leimātuʻa. Tatau pē kiʻi kalapu. ʻOku tuai pē ʻene pehē kiʻi kalapu, ngunguʻi e kiʻi kalapu ia ko ia. Pea sio ki he faʻahinga ʻulungaanga ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai he meʻa ko ena. Ko e meʻa ko e hanga ʻaofi. Ko e mahuʻinga taha ia ke ʻaofi e tangata ko ena. Hangē ko hoʻo ʻaofi mai ko ena ʻa e hā ko ena. ʻOfisa kolo. Meʻa lelei ia ko e meʻa ke tau hanga tokanga. ʻAlu fakataha pē tau fakalaka, mo ʻaofi e kakai. He ko e mole ko e fonua lahi. He ʻoku ʻikai ke pehē ʻa e fonua lahi ʻa tautolu ʻe ʻohole pē ʻoku ʻikai ha taha meʻa pea ne ʻita ki ai, ʻikai. Fonua tautolu fakaoli ia. Meʻa ia ko ia ʻoku ʻita e kakai he ʻū fonua, vavā Leimātuʻa ai. Sai ke foʻi meʻa. Pea ko e ʻoku ou pehē, ko e kau tama ko ena ʻoku nau lea mai. Sio ki he kau tama ko eni ko eni ʻoku nau talanoa mai ko eni. Ko ʻenau longoaʻa pē nautolu ʻoku teʻeki fuʻu fuoloa ʻenau sio ʻi Leimātuʻa. Ka ko e fanga kiʻi ʻū meʻa ʻoku ke tou lalanga mo e meʻa ko e pehē pē ngungu, ngungu leva ai. Sai? Ka ko e meʻa ko ē ʻoku mahino taha. Meʻa ko e ʻaofi. ʻAofi. Pea ʻoku tau hanga ʻaofi ʻōfisa kolo, tau ʻaofi kōmiti, tau ʻaofi ʻū meʻa kotoa pē. Lele fakalakalaka ē kae lele mo e ʻaofi. Naʻa lele fakalakalaka kae tuku e ʻaofi kae ʻalu e mātuʻa ʻo nofo pilīsone. Ka ko e ʻuhinga pē pē ki ai. Fakamālō atu nau lea mai he meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku kovi he fakataha. Lea mai. He ko e meʻa ia ʻoku sai. He ko e anga ia e meʻa. Ka ʻoua pehē lea mai tamai ko e meʻa. Pea ke toki nofo ko ʻita ko haʻo lea mai ko hai te ne kai ha paʻanga. Mai kai. ʻŪ fonua ta ʻosi anga ai. Ko ʻene pehē pē ha taha ia ngungu, ngungu ia. Ngungu. Ē, ka ko ka talanoa atu ē au e taimi ngungu ko ē. Ngali vale ia ke talanoa atu fuʻu kau ngungu. Nau kei moʻui pē. Ē, ka ko ʻeku ʻuhinga. Meʻa mahuʻinga ia ʻaofi. So ko e meʻa ʻoku ou poupouʻi lahi taha ai. Kau tangata, ʻoku ke fai e ngāue he fonua ni. Pea ke ʻilo hotau fonua. ʻOfa ki ai. ʻAofi e meʻa kotoa. He ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu e pangikē. Ko e fakamatala pangikē au mo e bank to bank. ʻOku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu. Ko e foʻi meʻa ʻoku mahino taha. ʻAi ke mahino ʻetau meʻa ʻoku fai. ʻAve, ʻave ke aʻu. Pea fiefia, pea. Ka ʻoua te ke falala pē koe, pea ʻikai. Kapau ʻoku te ke falala koe ko ho foha te ne kai haʻo sēniti pea te hā ki ha taha. Ko e ʻuhinga ʻoku kole ki ai. Meʻa ko ena ʻoku fai. Fakaʻofoʻofa, meʻa sai ko e lea pē ia tala atu. Pea ka lea mai koe kiate au, ko e lea mai ka au he naʻa ku kai haʻo sēniti. Ka ko hono ʻuhinga, te u lea atu au he ko e meʻa mahuʻinga, he ko e meʻa e fonua. Ko ia. Ko e mahuʻinga taha. Ke pau, falalaʻanga, ʻa e meʻa kotoa pē. Ko ena ʻoku kiʻi fanongo naʻa ku tala atu ʻanenai kiʻi foʻi lea naʻe fai mei ʻAmelika. ʻIkai ke kovi. Ko e lea ʻoku sai. Tānaki ʻetau paʻanga, ko e ʻave ki hai. Sai ke foʻi lea. Foʻi lea fakamamahi ia, mo e foʻi lea fakamatalili ia. Ko e ʻave ki Leimātuʻa. Ka ko e taʻe ke ʻave ki fē, ʻave ki Leimātuʻa. Ka ko e meʻa, ʻave mo hono ʻaofi. ʻAofi. Ka ko e ʻoku ou kole pē fakamolemole atu. ʻOku ʻikai ke tala atu ha fuʻu kau, ko e ha fuʻu kau kei paʻanga ʻi Leimātuʻa. Ko e kau ngāueʻaki. Ka ko e atu kai, naʻa toʻo ʻaki ʻenau meʻa hanau ʻapi, ngāueʻaki. Ko e meʻa ʻoku ou fehiʻa ai he meʻa ko e ngāueʻaki e paʻanga. Ka ko e ʻoku ou kole. Fiefia hoʻomou lea mai ki he meʻa ko ena. He ko ʻetau fakataha talanoa. Ka ʻoua pehē ia, ka makou ʻi ko e masiʻi naʻe hū mai fakamatalili pe ko e hā, ko e haʻu fakamāfanaʻi meʻa. Lolotonga ʻetau vela māfana. Ka ko e haʻu ʻetau māfana. Ko e fita e, mālō toʻa hoʻo ʻai mai meʻa ko ena. Mālō. Hangē pē ko e meʻa ko ena ʻoku lea mai Siaosi. Ko e meʻa mahuʻinga meʻa ko e lea mai. He ʻoku ʻikai ke, ko e ha tama ia ʻe ʻita, hanga fakatotoloʻi, ka ko e tama Leimātuʻa ia. Maka feletoa. Tama feletoa. Ē, ka ko e ʻoku kole pē pē ki ai. Ko e tama ʻokoa, ko e meʻa ia ʻoku ʻuhinga ki ai. Ka ko e, ka mālō atu. So, mālō. Ko e Simi. Meʻa ko ena ʻoku fai. Ko e poupou atu pē ke ʻaofi pē mātuʻa. Ko siʻi mātuʻa pē naʻe ʻosi ange meʻa ʻoku māvae mo hono mali ka naʻa nofo pilīsone. Haʻamou teka atu moutolu fakaʻilo fakamuli atu e motuʻa ko ē ka naʻe ʻikai ke loto ke fakaʻilo. He ko e ngāueʻaki pē ia. He ko e hane kai. Mālō. Mālō. Fakaʻofoʻofa talanoa ko e meʻa ʻoku tau heni efiafi ni ko tau heni ʻo talanoa. Mālō. Lea atu, ē? ʻIo. ʻO, ko hoʻo lea mai he project ʻa Leimātuʻa pe ko e meʻa. Lea mei motu. ʻI fakafofongaʻi atu e motu lalo, ē. ʻOku ou fakapapau atu pē ki he ngaahi tamai mo e fanga tokoua. ʻOku nau kaungā kiʻi tōmui mai he pō ni. Kiʻi femoʻuekina pē fatongia pea ʻoku kiʻi tōmui mai hoʻomou talanoa. ʻOku ou kiʻi maʻu atu pē konga. ʻOku ou fetokoni atu pē au hangē ko e tātāpuni mai naʻe fai mai ʻe Tauveli, ʻo ne feinga ke ma fakamāʻopoʻopo mai e ngaahi ʻīsiu ʻoku talanoa ki ai e kau tangataʻeiki. Ko e konga ko eni naʻe tokanga ki ai e fetaʻiaki, ʻoku ou peseti ʻe 100 tui au ki he meʻa ko eni ʻoku tokanga ki ai e fetaʻiaki, ki hano maluʻi ʻo ʻetau ʻōfisa kolo, he taimi ʻoku ʻave ʻetau sēniti. Ko ena ʻoku mahalo ko e ngaahi sumu kimuʻa, naʻe hanga he ʻōfisa kolo ʻo ʻosi fakahoko mai ʻoku ʻi ai e kōmiti. Taimi ʻoku ne maʻu e sēniti, taimi ʻoku ʻalu ai ki he pangikē, ʻoku ʻalu mo e kōmiti, tauhi paʻanga mo e sekelitali. ʻOku ou tui kuo secure lelei e foʻi founga ko ia. Ke nau ō pē mo e tauhi paʻanga e kolo, mo e sekelitali e kolo, ʻo fakahū e sēniti ki he toe pangikē. ʻOku ou tui au ia ke toe kiʻi maama ange, ʻoku ou tui kuo ʻosi malu lelei ʻa e ʻōfisa kolo ai. Ko e ki he ngaahi paʻanga lalahi ʻoku tau tā ki ai. Ke toe tafaʻaki ʻe taha, tau toe vivili pē ke toe kiʻi loloto atu, hangē ko e fakaʻamu ʻoku fai ʻe Fetaʻaki. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku kovi. Meʻa lelei ʻaupito. ʻA e tau feinga ke maluʻi ʻa e hala fononga, ʻoku naʻa tau fononga mai ʻo hangē ko e ngaahi talanoa melie, ʻoku talanoa ki ai ʻa Māvae. Hono feingaʻi ke cover up e ngaahi meʻa naʻe fetōnounou naʻe fai ʻe heʻetau fanga tokoua kimuʻa. Ka ʻoku ou tui au ʻe Fetaʻaki, pea mo e kau tangataʻeiki, ko e tuʻu ko e taimi ni, ko e taimi ʻoku tā ʻetau sēniti ki Tonga ki he ʻōfisa kolo. ʻOsi malu lelei e ʻōfisa kolo, fakataha mo e kōmiti paʻanga ʻoku nau ʻi ai. Nau ʻalu kātoa pē ki he pangikē ʻo toho sēniti ʻi he tauhi pangikē, faitaaʻi mai, ʻo tau sio ki ai. Ko e system lelei ia naʻe hanga he kau leka ʻo fokotuʻu mai, ke lava māʻopoʻopo ʻetau sio ki he anga ʻetau sēniti. Mo e founga, mo e hala fononga, ʻe ʻalu ki ai ʻetau sēniti. Ko e meʻa pē ʻoku toe ke tau hangē ko e fakaʻamu naʻe fai mei Hauaiʻi, ke tau sio ki he ola ʻo e ngāue te tau fai, ke nau hanga ʻo lipooti mai kia kitautolu. Ko e paʻanga ʻe fiha naʻe fai ʻaki e ngāue ko ē, paʻanga ʻe fiha naʻe ngāue ko ē. Ka kiate au, ko e taimi ʻoku ʻalu e paʻanga ki he ʻōfisa kolo, kuo ʻosi malu lelei, he ʻoku ʻi ai ʻene kōmiti paʻanga, ke nau fai e ngāue ko ia. Pangikē, ʻi muʻa pē he pangikē, ʻalu ki he pangikē, faitaaʻi mai ʻo ʻomai kia kitautolu. Mahalo ko e meʻa pē ʻoku ou kiʻi ala tokoni atu ki ai, fakamolemole. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ē. Kau tangata ko ē, toe ʻi ai ha taha ʻe ʻi ai ha meʻa te ke fie tokanga ki ai? ʻAlo. Solo, ʻoku ou loto pē Solo ke kiʻi tānaki atu Solo. Ke ʻai kiʻi fakakaukau pē ko eni. Ko e tānaki atu pē eni ʻa Solo ki he meʻa ko ē naʻe lave mai ki ai ʻa e tokotaha ko ē mei Hauaiʻi, ʻa e siʻi tamai ko ia. ʻA pehē ka fetaiaki. ʻOku ou tui kapau te, neongo pē ko ʻetau fakalotofale fakaleimātuʻa, ʻoku ʻi ai e ngaahi kupu fekauʻaki, hangē ko hotau ngaahi mali, ko e ngaahi mali ʻetau fānau, ʻoku nau haʻu mei he ngaahi fonua kehekehe, pea ʻoku nau loto ke nau kau fakataha mo kitautolu. ʻOku ou tui ko e meʻa ʻoku lave mai ki ai ʻa fetaiaki mo e tokotaha ko ē mei Hauaiʻi. ʻOku ou poupou peseti ʻe 100 ki ai, ʻa e ʻuhinga ko eni. Kapau te tau sio lōloa ki he hoko atu e tokoni mei muli. Mou siʻi manatuʻi maʻu pē siʻi ngaahi tamai, mou siʻi fakatefua ʻi Leimātuʻa. ʻE ʻi ai e siʻi taimi, ʻe siʻi holo homou ngaahi ivi. Ko e siʻi faʻahinga ne mou teuʻi, ʻo nau nofo muli, te nau lava ʻo tokoni ʻi he lahi, ʻi he taimi lōloa. ʻOku ou tui ko e resource ia ʻoku ou loto ke fakatō kiate kitautolu. Kapau ʻe fokotuʻutuʻu e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻo fenāpasi pea mo e ʻalu e taimi, ʻe ʻi ai ʻa e kahaʻu lelei ʻi he hoko atu e kupu fengāueʻaki, pea mo e ngaahi tafaʻaki kotoa pē mei muli. Kapau ʻoku te tau ʻai pē tautolu ʻetau fakalotofale fakaleimātuʻa, ʻoku ou tui he ʻikai ke fuʻu aʻu ha taimi ke tau kei maʻu ha ivi fakaetangata kiate kitautolu, ke tau lava pē ʻo fua ngaahi taimi. ʻE taimi ia ʻe tō lalo e kava, ʻi he taimi ʻe tō lalo e vanila, mo e ngaahi meʻa ʻoku tau falala ki ai mei ʻuta. Ka ko e kiʻi poini pē ʻoku ou loto ke ʻoatu kiate kitautolu, ʻoku fiemaʻu ʻa e poupou mei muli. Pea ʻoku ʻalu ange taimi ke manatu ki he taimi ko ē naʻa ku ʻi Leimātuʻa ai, 84, 85, 86, 87, kau mavahe mei ai. ʻE kau graduate ko ē mei he university, naʻe ʻikai ke fuʻu tokolahi. Naʻe fai e reunion ʻa Leimātuʻa, ne fakaafeʻi ki ai e kau ako kotoa pē mei muli. Naʻa ku lau hifo ʻa e tohi fakaafe ko ē ki he faʻahinga ne nau lava ʻo ʻo lava e ngaahi fakaʻilonga mei he ngaahi ʻapiako kehekehe. Ne ʻova he toko 300. ʻA ia ʻoku ou talanoa eni ʻi he 90 siʻisiʻi. Ofi ki he 2000. Pe ko fē taʻu ko ē naʻe fai ai e reunion ko ia mai ki ako. Mei ai ki he taimi ni, ʻoku ou tui ko Sitapolo, e fika ko ia. Ko e tafaʻaki ʻoku ou loto ke tau sio ki ai, ke ʻoua naʻa motu ʻa e hala tokoni ko ia ki Leimātuʻa. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ou lave mei ai ke fetaulaki, pea mo e tokotaha ko ena pea mei Hauaiʻi. Kapau te tau sio ki ai, pea tau fakakaukau ki ai, ko e halanga toto ia, ʻi he taimi lōloa, ʻi he tokoni ki Leimātuʻa. Ko e siʻi meʻa pē ʻoku ou loto ke ʻoatu kiate kitautolu, ke tau siʻi tokangaʻi ange, fakaʻofoʻofa e ngaahi palani kotoa pē, pea ʻoku ʻikai ha palani ʻe haohaoa. Ka ʻoku malava pē ke fakaleleiʻi e ngaahi palani, mo e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē, ko hono maluʻi ʻa kitautolu kotoa pē, ko hono ʻuhinga ko e hako tupu ʻo e fonua he kahaʻu. Ko ia pē ko e kiʻi tānaki atu pē ia, mālō ʻaupito. Mālō. Mālō. Lea, lea. Ue mo, naʻe kei fai nukava. ʻE Solo kau ki ngāue atu leva. Mālie mo, mālie mo. ʻO, ʻasi. Fakamolemole pē kau ki hao atu leva faingamālie ko eni. ʻOku ou fakapapālangi atu heni ki he kau tangataʻeiki, kae ʻumaʻā e kau ako lelei. Kau tangata ʻoku ʻiloa he malaʻe ʻo e ako lotu. ʻOku ou fokotuʻu pē ʻo fanongo ʻoku mou fepōtalanoaʻaki. Hangē ʻoku tau mavahe tautolu mei he kaveinga. Ka ko e faʻahinga ongo pē eni ia ʻiate au. Tau fakalongolongo, pea tau kamataʻaki. Taluma. Mahalo ko he laʻā hoku ʻulu he sima. Ka ʻoku ou nofo ʻo fakakaukau ki he kaveinga ko eni ko ē naʻe kamataʻaki he fānau ko eni, ko e ʻofa ki hoto kolo tupuʻanga. Ko e meʻa ia ʻoku ou mahuʻingaʻia ai. Kau tangata, kapau ʻe kai he Leimātuʻa hotau ivi, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mahino e ngaahi founga ia ʻoku tonu. Mahino e ngaahi tafaʻaki kotoa ʻoku tau malava. ʻOku hangē ko e fokoutua pē mo e kiʻi ʻatamai fakapoʻuli. Ko e ʻofa, ke toe ʻai ia fakatotonu ʻave ka hai. Ko hai ʻoku ke ngāueʻaki. Fai pē muʻa hoʻomou fokotuʻutuʻu, kau tangata ʻoku ʻiloa he ako. Ka ʻoua naʻa ngalo ʻia tautolu e moto mo e kaveinga ko eni. Kae siʻi langa ai he fānau. Ko ʻetau manatu melie, mo ʻetau ʻofa ki hotau fonua. Kapau leva te tau mahuʻingaʻi e sēniti ʻoku tau ʻave, mo tau ʻekeʻi. Ka ʻoku ou tui au ʻoku ʻikai hano ʻaonga naʻe taha. Ko ʻetau ʻofa, ʻave ki he kakai ko eni naʻa nau kamata. Tau falala kia nautolu. Falala ki he ʻōfisa kolo, ʻosi maau e ngāue ʻa e ʻōfisa kolo. Maau e kōmiti ʻa Leimātuʻa. Hangē ʻoku tau nofo tautolu ʻo toe fakamomokoʻi ʻa e ngaahi laumālie naʻa nau mateaki ʻetau ngāue. Fakapapālangi eni ki he kau mateaki fonua kotoa pē Hala Manga Ono. ʻIkai tanu e ʻaonga ia ʻo e kau mateaki fonua, kau ako lelei, haʻa lotu. Naʻa ko ʻeku tokanga au ia ki ai ʻoku ou māfana au he vakai atu ki homou ngaahi fofonga. ʻOku tonu pē ke tau femahinoʻaki. Ko langa e ngāue ʻo tau ʻalu. ʻOua te tau toe ō mai ʻo fokotuʻutuʻu. Toki fai ia ki mui hono monomono. Fakaʻofoʻofa. Ko e meʻa ko ē ke tau fai he taimi ni, ko au ia ʻoku ou teu pē ʻemau koniseti. Fakaongoongo ko homau taki. Fai ʻemau koniseti. Pea ʻoku ou fakahoko atu pē Solo, fakahoko atu ki he kāinga kotoa ʻi ʻAositelēlia ni. Tokolahi pē kau Leimātuʻa ʻi ʻAositelēlia ni. ʻA ia ko e fakamatala ʻo homau ongo taki, ko e kalasi pehē kuo pala e uma, ʻikai. ʻIkai ke pala e uma, ko e kiʻi afe pē ia. Afe pē ke mālōlō, ko e kiʻi punou pē, pehē pē ʻa ʻetau fononga. ʻO te foʻi pē ko e meʻa, punou ki lalo. Foʻi pē he punou, makape, hapo. Ka ʻoku ou poupou atu kau tangata ki he ngaahi fakakaukau kotoa. Tuku ange muʻa fai pē he kōmiti ko eni. Fakaʻofoʻofa. Tau fakafetaʻi, tau lau koloa ai, ko ʻetau koloa ko e kau vai ko toulekeleka he. Fai mai hotau fakatonutonu. Tau toki afe ki ai ha taimi kehe. Tau teu ʻetau feinga paʻanga, tau sio atu ka ʻofa mo meʻa ki ʻAmelika. Ko ena ʻoku tala mai ʻoku nau koniseti mai fuʻu kāpaka. Tuʻu ko eni nau kilo ko nau puka e ʻOpela Hausi ke ʻave ki ai ʻemau koniseti. Tau ko ko mai ka ke ia. Ko vale ko mau ongo taki ko tā. Mou pehē ʻaki ʻOpela Hausi ke tau laka ki ai ʻo koniseti mai ki ai ke tau hao. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu ko mou ngaahi fuafuanga kau tangata pehē ki Vavaʻu. ʻOfisa kolo ka maʻa. Mau vai hoi ka maʻa uho. Poupou atu ai ngaahi meʻa kotoa, ka ʻoku tau ō mai leva ʻi he kiʻi motuʻa pē eni mo ʻene fakakaukau. Ka ʻoku tau talanoa leva he langa fonua pea mahino ko e ʻofa. ʻO te tau toe fakamaau ʻe tautolu ko e hā e sēniti kuo ʻave. ʻO fakamake pē naʻa uini he loto kau lī kātoa ʻe au ki Leimātuʻa. ʻOua. Kau ala ko ue ki Feletoa ki Leimātuʻa kau foki au ki ai ʻo nofo ai. ʻI Mataika, ʻio, ʻio, sai. ʻIo. Ki Feletoa. ʻOku ʻofa lahi atu, ʻo hangē pē ko e kau taki ngaahi fonua. Poupou atu pē mālō muʻa Solo ʻemau faingamālie. Manatuʻi maʻu pē ʻetau polokalama, mahuʻinga ke tau sponsor ʻetau polokalama. ʻOku ou kole pē ko mau ongo taki, ke mau share ka ma fetaiaki. Ka lava muʻa ʻetau koniseti, toʻo mai ha kiʻi pēseti ʻe 98 ai ʻetau polokalama ʻo ange maʻana. ʻAve 99. ʻAve ke 99. Lahi atu. ʻOi ʻave kau tangata ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu ko mou ngaahi fofonga. Ko e leva kalanga kau kiʻi afe atu ai, mālō. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito kau tangata. Kuo pau pē ke tau afe ki Leimātuʻa ʻo fakaʻosi ki heʻetau ʻōfisa kolo. ʻEtimoni, teuteu mai ko e ʻoatu e faingamālie fakaʻosi maʻau, ke fakakakato ʻetau polokalama kimuʻa ke tau fai haʻatau lotu tuku. Ka kimuʻa ke tau fakaʻosi ʻetau, ke ʻi ai ha taha ʻiate kimoutolu ʻe toe hū mai ha tokotaha, ke toe lea mai kapau ʻoku toe ʻi ai ha meʻa te ke tokanga ki ai. Ko e toe kole mai. ʻIo, ka kau kiʻi lea atu. ʻIo, Fakamolemole pē Solo. ʻIo. Te u toe ʻoatu Siaosi kau kiʻi ui atu e kiʻi fanongonongo ko eni. Naʻa faifai ku. ʻIo. Pea u toe ʻoatu leva kia koe Siaosi kātaki. Mālō ʻaupito. Ko e fakamanatu mai he kōmiti, ke fakamanatu atu pē ngaahi feinga paʻanga ko eni, ke lava ke mou manatuʻi ki he ʻuhinga ʻoku kiʻi lōloa ʻetau polokalama, pea ʻoku lahi e ngaahi fakamatala ʻoku ke fanongo ai, kae ʻoua naʻa ngalo e meʻa mahuʻinga ko eni ko e feinga paʻanga. Ko e feinga paʻanga ko eni, ʻa ia ʻe kamata ia ʻi he ʻaho 14 ko eni ʻo Nōvema ni ko Sacramento ia. Kuo ʻosi mahino e feinga paʻanga Sacramento, ʻaho 14. ʻAho 25 leva ʻa ia ko e Pulelulu ia ʻosi e uike kahaʻu, ʻaho 25 Nōvema, ʻe fakahoko ai e polokalama feinga paʻanga ʻi he Zoom. Hangē pē ko eni ʻoku tau fai ko eni he pō ni ʻetau talanoa ko eni. ʻOku fakataumuʻa e feinga paʻanga ia ko eni, ki he kakai ʻoku ʻikai pē ke nau ofi nautolu ia ki he kau Leimātuʻa, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha feituʻu ia te ke ofi ki ai ke ke ʻalu ʻo kulupu ai pe ke ʻalu ʻo lī ai hoʻo tokoni. ʻA ia ʻoku fakataumuʻa ki ai ʻa e feinga paʻanga ko eni, kapau ʻoku ke mamaʻo ʻaupito pē ko ia mei ha faʻahinga feituʻu, ke ke ʻave ai hoʻo tokoni ke aʻu ki Leimātuʻa, ʻoku fai e feinga paʻanga ʻi he Zoom, ʻi he Pulelulu, efiafi Pulelulu, 25 Nōvema, taimi 7 efiafi ʻo ʻalu atu ai pē ai. Feinga paʻanga ko eni, ʻe ʻoatu ai faingamālie kia kimoutolu, ke mou telefoni mai, tā homou paʻanga ki Tonga, pea mou ʻave homou tokoni ki ai, ka ko ʻetau fakahoko ia ʻi he Zoom. Kapau leva ʻoku ke ofi atu ko ia ʻi he ngaahi feituʻu ko eni ʻoku ʻi ai e ngaahi kulupu, pea ke kātaki ʻo meʻa atu pē ki ai ʻo ʻalu ʻo tokoniʻi e ngaahi kulupu ko ia ʻo kau ki ai, ka ʻoku makatuʻunga pē feinga paʻanga ko eni kia nautolu ʻoku mamaʻo. ʻAho 27, ko e koniseti ia ʻAositelēlia, ko e ʻaho 27 ia Nōvema, ʻi he holo ko ē Maama Foʻou ʻi Senē, pea ko e ʻaho 4 leva Tīsema, ʻoku fakahoko ai feinga paʻanga ʻa e kōmiti feinga paʻanga ʻa Leimātuʻa ʻi ʻOkalani, ʻa ia ko e toki feinga paʻanga ʻOkalani ʻoku toki fai ia ʻi he ʻaho 4 Tīsema, ki he holo ko ia ʻo e Maama Foʻou ʻi Mangere. ʻA ia ʻe toki fakahoko atu e fakaikiiki ko ia ʻamui ange. Ko e ngaahi feinga paʻanga ia ki heʻetau langa fonua ki Leimātuʻa, ka te u ʻoange faingamālie kia Siaosi. Siaosi? ʻIo, mālō ʻaupito Solo. ʻOku tomuʻa fakamālō pē ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻetau aʻusia lelei e lava ʻetau fakataha ʻi he pō ni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu kia koe Solo. Mālō ʻaupito hoʻo kātaki pea mālō ʻaupito hoʻo fua fatongia maʻa e fonua, maʻa Fotu mo Talakai mo ʻAfisipa. Fakamālō atu Māvae kae ʻumaʻā Simione. Hangē pē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Mavae, houʻeiki mo e kāinga Leimātuʻa. Ko e meʻa ko eni ko e ʻomai ki loto ke tau talanoaʻi. Pea ʻoku ʻilonga pē kau leka ʻoku nau ʻita vave. Ka ʻoku fiemaʻu ko ʻetau talanoa mo ʻetau laku fakakaukau ki loto, koeʻuhi ko ʻetau langa fonua ʻoku fai. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ia ʻoku ʻita ha taha ia. Tau lotoʻi Leimātuʻa kotoa pē Mavae, ko Simione. Mālō. ʻOku ʻikai ha mavahe taha ʻi loto ia. Ko e meʻa pē ʻoku ongoʻi ʻe au ia naʻa fānge ʻoku ʻikai ʻilonga koe ka ʻoku ke ʻita vave, ʻo te ke hū mai koe ʻo kau he sumu. Ko e ʻuhinga ko ʻetau aleaʻi e meʻa ke tokoni ki hotau fonua, pea mo e kahaʻu hotau fonua. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, kau faifekau Vaituloa, kae pehē kiate kimoutolu kotoa pē, heʻikai ke u fakalau atu naʻa tō ha taha. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, pea ʻoku ou fakamālō atu koeʻuhi ko e sumu ʻoku tau fai. Mou manatuʻi maʻu pē ko ʻetau sumu mo ʻetau talanoa ʻoku fai, ʻoku ʻalu heo pē, pea ʻoku sio mai e ngaahi fonua kotoa pē ki heʻetau talanoa ʻoku fai. Pea ʻoku ou fakamālō atu koeʻuhi ko e talanoa ʻoku tau fai. Solo, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe. ʻOua naʻa fānge ʻoku levei ha loto taha, hangē ko e ngaahi meʻa naʻa ku fakalave ki ai. Ko e feinga pē ke tau ngāue fakataha mo meʻa kotoa pē ke ʻalu lelei. Ko e ʻai pē faʻahinga ʻoku nau fie nonoaʻi ia, sai pē ia. Ka kuo pau pē ke tau laku fakakātoa pē ʻetau fakakaukau ki loto. Ko e hā ha lelei fakalūkufua maʻa ʻetau fononga, pea mo e kahaʻu e fonua ʻo Leimātuʻa, tau fakataha pē ki ai. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, fakafofongaʻi atu e ʻofa, naʻa mei Hauaiʻi ni, kiate kimoutolu kotoa pē ngaahi fonua lalahi. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai he fakataha kuo ʻosi. Mou manatuʻi maʻu pē ngaahi fonua lalahi. ʻA e fuhu ko ē naʻa ku tala atu ko e uike kuo ʻosi. ʻOku ou kole pē ke mou manatuʻi maʻu pē ʻa e talanoa ko ē naʻa ku talanoa ki he fuhu kuo ʻosi. ʻOua ʻe ngalo homou loto. Mālō ʻaupito, ʻofa atu ki he maʻu kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē mei Leimātuʻa, kau tangata Leimātuʻa, ʻoku ʻikai puli mo ia moutolu au. He ko e kau tangata kātoa ko eni ʻoku nau tātāitaha pē ʻenau ō atu. Ko au ʻoku ou meimei ʻalu atu he taʻu kotoa pē, neongo ʻoku ou haʻu nofo muli, ka ʻoku ou mate he ʻofa ʻi Leimātuʻa ʻoku ʻalu atu he taʻu kotoa pē. Ko ia ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, ʻoku ʻi ai mau kiʻi kalapu pehē ni, ʻoku lele heni, ʻoku kātoa pē ai e kau tangata naʻa ku ʻosi fakalave atu ʻi he uike kuo ʻosi. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻi he sumu fakaʻofoʻofa ʻoku tau fai. ʻIlonga pē ha taha ʻoku ui ʻita, pea mahino leva ia ko ʻene haʻu ʻana ia ʻo nofo mai ki Leimātuʻa. Mālō ʻaupito, ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, Solo, mālō ʻaupito, faingamālie. Mālō, Siaosi. Mālō. ʻOfa atu kia Siaosi. Solo. Tolu ʻi Hauaiʻi na. ʻIo. Mavae. Tau kiʻi haʻu atu ai leva. Vai, ʻio, ʻio. ʻO tata. Haʻu ʻa taha toʻo. ʻOku fiefia ʻaupito pē au ia he tālanga ko ē ʻo e pō ni, ko e ʻikai ke u toki hū mai eni he pō ni, naʻe ʻikai ke u kau he kamataʻanga ko ē meʻa. ʻE tangata Leimātuʻa. Ko e foʻi lea eni naʻa ku fai maʻu pē he sila ki vai he taimi ʻoku ou ʻi ai ka faha fakataha. Ko ʻene toʻo pē foʻi lea ko ē, ko e sai pē ia, ko ʻene sai ʻa Leimātuʻa. ʻOku lahi e felauʻaki he pō ni ki he anga ko eni hono fakalele mo e anga e fokotuʻutuʻu kōmiti mo e meʻa ʻi Tonga. ʻOku ou poupouʻi lahi ʻaupito ʻaupito e lau ko ē ʻa Fetaiaki. Kapau ko e tangata Leimātuʻa koe, ʻoku ʻi ai hao loto, ʻoku ʻi ai hao mafu ke ke tokoni ki Leimātuʻa, ke ke ʻalu atu ʻo sio ʻi Leimātuʻa, ʻoku hoko e tokoni ʻoku ke fai. Ko e tangata Leimātuʻa ia. ʻOku ʻikai ko e tangata Leimātuʻa ia ʻa e lī atu pē hono fuʻu ivi, pea tala mai, ʻō, tau anga tautolu ki ai. Kole fakamolemole atu pē au ia ki he fakataha. Fiefia, fie tokoni, ko e tama fie tokoni au ki Leimātuʻa. Ka ko e ifo ko ē ʻetau tokoni kau tangata Leimātuʻa, ke tau ō atu kuo lava e meʻa ko ē naʻa tau tokoni ki ai. Pea kapau leva te tau fai pē foʻi lea ko ē, sai pē ia, tau anga tautolu ki ai. ʻE ʻi ai e taimi ia ʻe pāngataʻa leva e tokoni mei muli mo hotau fonua. Ko hotau fonua tautolu ko e fonua māfana. Pea ko hotau anga pē tautolu ʻi Leimātuʻa talu ʻetau tupu. Ka ko e kole atu pē ʻaku ia. ʻOku ʻi ai e kōmiti ʻa e paʻanga ʻi Tonga. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻalu ai e meʻa ki he kōmiti paʻanga? Ko ʻeku ʻilamutu ena ʻoku ʻōfisa kolo. ʻOku hangē ko e lā fetaiaki. Ko ʻetau hanga ia ʻo maluʻi e tokotaha ko eni. ʻOku ʻi ai e kōmiti paʻanga. Ke tau ʻalu hangatonu pē ki ai. Pea ko e kole atu pē au ia, ko e ʻuhinga, he kuo fuʻu lahi ʻaupito e foʻi lea ʻoku pehē, ko tau anga kitautolu hono kai e paʻanga. Kau tangata Leimātuʻa. Kapau ko e tama ʻofa fonua koe ʻi Leimātuʻa, kuo ʻosi taimi ke tuku e foʻi meʻa ko ia. Ko ia pē ʻoku ou kole fakamolemole atu naʻa pehē ʻoku ngali meʻa. Ka ko e langa fonua ʻoku tau poupou kātoa. Peseti ʻe 100. Kau kiʻi hū atu, ē. Mālō ʻaupito. Ka tau fakamolemole Solo, kau kiʻi hū atu. ʻIo, ʻio. ʻOku fai atu muʻa e kiʻi talanoa ko eni kia moutolu. Kimuʻa pea tau māvae. ʻOku ou ʻofa lahi atu kia moutolu. Naʻe ʻi ai ha kulupu fononga, naʻa nau fononga mei he Uēsite, mei he ʻĪsite ki he Uēsite. Pea ko e fononga kuo pau ke nau fakaofi pē he vai he ʻoku vela e laʻā pea faingataʻa e hala. Naʻa nau toʻo e koane mo e uite, pea nau laku he vaitafe. Pea tafe atu ʻa e koane mo e uite. Hili e ngaahi ʻaho siʻi ʻenau fononga naʻa nau aʻu atu, maʻuiʻui mai koane mo e uite mei Muivai, he ngaahi vaitafe. Pea nau kai ai mo honau hako tupu naʻe fononga. ʻOsi e toʻu tangata ko ē naʻa nau toe toʻo e koane mo e uite ʻo laku. ʻOku ou tui ko ʻetau ngaahi mātuʻa naʻa nau lakulaku koane mo e uite ʻi he ngaahi vaitafe, ʻo tau kai melie ai tautolu toʻu tangata ʻo e ʻaho ni. Pea ko ʻetau ngāue ʻoku fai ʻi he ʻaho ni, ko ʻetau laku pē koane mo e uite ki he vaitafe. ʻE hili e ngaahi ʻaho siʻi mei heni, ʻe tupu hotau fanga mokopuna, fanga makapuna mo ʻetau fānau ʻo kai ai he fononga ʻoku fai. Pea kapau te tau toe siofi ʻa ʻetau kiʻi peni ʻuliʻuli ʻoku lī atu ke tau toe hanga ʻo fakamahuʻingaʻi atu ki he toʻutupu. Ko ena kuo ʻosi maau ʻa Leimātuʻa, faitaaʻi mai ʻi he meʻa faitā, tau sio lelei ki he receipt, mo e meʻa ʻoku ʻalu ki ai e paʻanga, ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kātoa, tau laku e koane he ʻaho ni mo e uite ke kai ai ʻetau fanga mokopuna he kahaʻu, ʻofa atu. Mālō. Mālō ʻaupito ʻofa. Kātaki ka tau kiʻi kolosi ki Leimātuʻa. Tau fiemaʻu pē ke tau kiʻi fanongo mei hotau ʻōfisa kolo. Ke ne fai mai ha kiʻi talanoa kiate kitautolu, ha kiʻi lea maʻa kimoutolu ʻe kāinga. Kimuʻa ke tau māvae he pō ni pea ʻoku tau fiefia ʻoku ʻi loto ni pē ʻa e faifekau mei ʻAmelika. Ka hili ange ʻa e talanoa ko eni pea ʻe fai pē haʻatau kiʻi fāmili he faifekau pea ko e lava ia ʻetau polokalama he pō ni. ʻE Timoni, ʻe Solo kātaki fakamolemole kau kiʻi full time nounou atu pē. ʻIo, Taueli. Fakamolemole pē ko e kiʻi kole, ko e tupe māfana ko e fiemaʻu pē ke fakahoko atu siʻi kaungā fononga atu mei Motu Saute ʻi Nuʻusila ni. Kakai ʻoku ʻikai ke fuʻu loko ʻiloʻi ʻi Leimātuʻa na ʻoku ou loto pē ke siʻi fakahoko atu ʻenau ngaahi tokoni. ʻInitaneti ni ʻoku ke ʻapelu valu ai, ʻoku nau siʻi tokoni mai, pea kau mai e fānau ʻa Tukuhau, Moli, ʻo ʻa ʻAtu Moli, ko lou tokolahi kau Leimātuʻa, ʻoku ʻikai ke nau siʻi laveʻi e tamaiki fefine ko ia, ʻo nau ngaahi hoa. Fai mo e taʻahine ʻi ʻOmalu, e fāmili Hālavulavu, ko Mele, mali mo e kiʻi motuʻa ko Pita. Nau māfana ʻaupito tokoni mai ke feinga paʻanga ki Leimātuʻa. ʻOku ʻi ʻOmalu foki ʻa Pilaleo, ʻoku taki mei ʻa Pilaleo, kau mai ʻAtelea. Foha ʻo Kafaongo, kau mai Hōtili hoku tehina, pea ko fie fakahoko atu pē, ko e ʻuhinga ko ʻAtu pea mo Piutau, mei vahe Pelenemi, ʻoku na tā silini mai pē ʻo tokoni mai, ʻoku na haʻu ke mau feohi. Kau mai ʻOfa Puleiku mei heni, mautolu mei Motu Saute hangē pē ko ia ko e ngaahi fakatalanoa kimuʻa. ʻI ai pē ʻeta ngaahi meʻa ʻoku mou tokanga ki ai ʻe kau Leimātuʻa ke fai, ko mautolu heni, ʻikai pē ke ʻi ai haʻamau toe lau ʻo mautolu, mau tā pē mautolu mo laka. ʻA pē mau kiʻi sēniti ʻoku maʻu, lī ia ki Leimātuʻa. ʻA pē kiʻi fiemaʻu, ko eni siʻi fiemaʻu mai ki Falanakapulu, ko e hā pē mau meʻa ʻoku maʻu, mau feinga. He ʻikai ke mau toe kalo mautolu, tatau ai pē pe ko e hā. ʻOku ou talamonū atu ki he ngaahi feinga paʻanga kotoa pē ʻoku fai. ʻOfa lahi atu ki he ngaahi fofonga kotoa pē, kau tangataʻeiki. ʻOku ou siʻi mamata atu kia moutolu he efiafi ni. Mo ʻetau ngāue feinga paʻanga ko ʻetau ʻofa ko ʻetau kolo tupuʻanga. ʻOfa lahi atu. ʻOfa atu Poko. ʻIa. ʻUnu atu ke mamaʻo, ʻunu mamaʻo maʻu ka ʻatā lea ʻa e ʻōfisa kolo. ʻOfa atu Vaituloa. ʻEtimoni, ko e faingamālie. ʻIo. Fakamālō atu Solo, faingamālie kuo ʻomai mo e motuʻa ni. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni. ʻE fai atu ha talanoa ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau talanoaʻi he houa ko eni. Fakafiefia ki he motuʻa ni, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku poupou mai ki hono langa ʻo hotau fonua ni. ʻE ke ngaahi talanoa ki hono maluʻi e motuʻa ni, kau e motuʻa ni fiefia lahi e ʻAtua, ʻo mai maluʻi e motuʻa ni. Tau ʻilo kotoa pē natula e paʻanga. Ko e founga naʻa mau ngāueʻaki, kau talanoa pē ki he kamata ko eni naʻe fakahoko ʻaki e ngāue ko eni. Ko e pē ki peesi, ko e langa fonua ʻa Leimātuʻa mei muli. Naʻe kamata eni he ongo kiʻi mīsini kosi ʻe ua. Pea hoko ki ai, ko e kiʻi sēniti naʻe ʻomai he veisiale, ko e utu, ke kosi faʻitoka. Ko e uike kotoa pē, ʻoku pau ke laivi atu ʻa e ngāue ʻoku fakahoko, pe ʻoku maʻa e faʻitoka, ʻoku fakahoko e ngāue ko eni fekauʻaki mo e meʻa ʻoku nau ʻomai. Pea ʻalu pē ʻo fakalalahi ʻenau ʻofa mai, ʻo tokoniʻi mai ai. Ko ʻene tuʻu ko ē taimi ni ʻoku lahi e penisini kuo ʻosi nofo ia ʻi he pausa. Ko e lita ʻe 600. Penisini. ʻOsi ʻoatu pē peesi ko eni ke ʻilo ki ai kau tangata ko ē he kōmiti. ʻOku ou ʻilo ko e tokolahi taha hohaʻa he taimi ni ko e kau tangata naʻa ʻikai ke nau kamata mai ke muimui he ngāue ko eni fakahoko ʻe he fānau ko eni. Ko e malanga ʻakapulu, ko ʻenau sio pē ki hono laivi atu hono kini ko hono kamata hono ngāue ko e malanga ʻakapulu. Nau ala mai ki ai. ʻE ʻai, ʻo fakahoko e ngāue ko eni ki hono tauhi e malaʻe vaʻinga ko ia. ʻAi, kau motuʻa ni poupou ki he foʻi fakakaukau ko ia. Ko e ʻuluaki pē ko ʻetau Lautohi Puleʻanga, nau vaʻinga ki Longomapu, tau ʻalu fakalotu. ʻIkai ke ʻi ai ha malaʻe vaʻinga ke fakahoko e vaʻinga ko ē ʻa e motuʻa ni. ʻO peseti ʻe 100 e motuʻa ni. Vaʻinga ki Leimātuʻa. Ko e ua ki ai, ko e ngāue ko eni ko e second ke fai. ʻA ia naʻe toʻo mai leva mei he kōmiti lahi ko ē ʻa Leimātuʻa ni ʻa e pule vai, ko e sea BPA. Ke na kau atu e sumu hoko. Ko e ʻuluaki sumu ko au pē, sumu hoko, naʻe toʻo mai e ongo ua ko eni. Ko e tafaʻaki ʻe ua ko eni mei he kōmiti lahi ʻa Leimātuʻa ni. Pea kole ai he pule vai, e foʻi poto vai. Pea kole ai he sea e BPA, ʻa e langa hotau ʻapiako. Pea paasi leva ke ʻalu fakataha ʻa e malaʻe ʻakapulu, hono ʻāʻi, mo e foʻi moto ko ē vai. Naʻe fakahoko pē ngāue ko eni ʻi he ʻofa taʻataʻa pē kau tangata ni. Taimi ni, kuo ala kotoa mai. ʻOsi ʻi ai e ʻakauni kuo ʻosi fakaava, ko e langa fonua ʻa Leimātuʻa mei muli. Ka ko e paʻanga kotoa pē te mou ʻomai, ʻe hū atu ia ki he ʻakauni ko ia. ʻE kei ʻalu pē fakamatala paʻanga ʻi he peesi langa fonua ʻa Leimātuʻa, ʻe mou meʻa mai pē ki ai. Ka ʻi ai ha tō nounou atu ʻa e fua fatongia mei heni, te mou meaʻi pē he peesi ko eni. Te mou fakatonutonu mai e sumu hoko. Ko e kole pē ʻa e motuʻa ni, ko e hā pē meʻa ʻe faingofua kiate kimoutolu, mou hū kātoa hake ki he langa fonua ʻa Leimātuʻa mei muli. ʻI ai pē kakai teʻeki ke nau hū ki ai. Ko ʻeku kole. ʻO koe ʻoku teʻeki ke ke ʻi loto he peesi langa fonua ʻa Leimātuʻa mei muli. Kātaki fakamolemole. Hū hake ki he peesi ʻo eni ʻo kau ʻi loto ai ke ke lava ʻo tala ai ʻa e tō nounou ʻa e ngāue fakahoko atu mei he fonua ni. Fehuʻia mai he lolotonga ʻetau sumu. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō lahi kiate kimoutolu, ki he ngāue lahi kotoa pē ʻoku fakahoko mai mei muli na, ko e ʻofa, mo e langa hake hotau kiʻi kolo tupuʻanga. Kapau pē ʻoku ʻikai ke ke maʻu e fika ʻa e ʻakauni, ʻe toe ʻoatu pē he peesi, ke fakamanatu atu kiate kimoutolu, ke mou fakahū mai hoʻomou ʻofa, ʻoku ʻi ai pē tauhi paʻanga, ko e ʻakauni ʻa e fonua. Kōmiti lahi ia ʻa Leimātuʻa ni, kātoa ai ʻa e fanga kiʻi kōmiti kotoa, kau toe fakamatala pē ke mou mahinoʻi. ʻOku kau ki ai e kau tama he kōmiti vai, kōmiti he lautohi, mo e kōmiti sipoti, kuo ʻosi fili e kōmiti sipoti. Nau kātoa ki ai mo e kōmiti kakai fefine. Mou toki meʻa hifo pē ki he peesi Langa Fonua ʻa Leimātuʻa mei muli, ke mou maʻu e fakaikiiki ʻetau ʻū meʻa. ʻIo, Siaosi, ē? ʻO ia, ʻoku ʻoatu ai pē fakamālō kiate kimoutolu ʻa e ʻofa fonua kuo mou fakahoko mai ʻo tau. Mālō. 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 ʻAlo mamaʻo, maʻu mei ʻo tala ʻene ngāue. Taʻataʻa e lea ʻa e ʻōfisa kolo. Solo, Solo, kiʻi unmute mai hoʻo telefoni, Solo. Unmute mai hoʻo speaker, Solo. ʻO ia. Mālō ʻaupito, ʻEtimoni, ʻa e ngāue lahi mei hena, ʻōfisa kolo, ka pehē kia Maʻu, pea mo e, pehē ki he kau tangata kotoa pē mei Leimātuʻa, pea mo e kāinga. ʻOfa atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, pea pehē foki ki he kau pēnolo ko ia, ki nautolu ʻoku nau ʻi he Mālō ʻaupito, mālō, Simeone, pea mo kimoutolu kotoa pē, ka ʻoku ou kole pē kimuʻa ke talahuʻi Taueli. Fai muʻa tau kiʻi taʻe pē muʻa kiʻi foʻi veesi ʻe taha ke fai ʻaki ʻetau kiʻi fāmili. Pea tau toki mātuku ai pē ʻi he pō ni. Unmute, unmute faifekau. Mālō ʻaupito faifekau, ke fakaʻosi mai haʻatau fāmili. Ke unmute mai. ʻIo. ʻO ia. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Taʻengata ho ʻAfio, mau hanga atu pē mo loto fiefia. Kilo e ngutu ʻoku lea he talake māfimafi pē hangē ko ia kuo mau fanongoa e Saame ko eni. Mau nofo ke fakalau e ʻofa ho ʻAfio, ʻikai ke lava hano ʻaʻau. Kae fakafetaʻi homau laumālie, mau fanongo ki he ngaahi leʻo ʻo e Saame kuo fai ʻa hono fakamāʻopoʻopo ʻaki kimautolu ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku felele ʻaki ʻemau manatu ko homau tupuʻanga, ʻa e ngaahi fofonga ʻo e ngaahi mātuʻa. Mātuʻa naʻe taʻeako. Ka naʻa nau fakatoka mai e kafa ʻoku mau pōlepole mo laukau ai he ʻaho ni. ʻI he funga pē ʻenau falala naʻe fai atu kiate koe. Naʻe ʻikai te nau falala ko honau ivi fakaetangata, pe falala ko honau poto naʻe tufi mei ha ngaahi ʻapiako. Ka hangē ko e ngaahi lea ʻoku mau fanongo ki ai ko e mātuʻa, naʻa nau falala ʻOtua, ʻo fua pē honau ngaahi fatongia ʻi he fāmili, siasi pea mo e fonua. ʻAho ni kuo haʻu ʻemau fānau mo e ngaahi maama fakalakalaka ʻo e ako, pea ʻoku totonu ke mau fiefia he ko e kuonga foʻou eni ia. Pea mei he kuonga naʻa mau fononga mai ai. Mafoa e ngaahi maama lahi ʻo e hala fononga, pea ʻoku moʻoni pē hoʻo folofola ʻoku fengāueʻaki e meʻa kotoa pē ki he lelei fakaekimautolu. Ko e langa fonua ē kuo fokotuʻu. Pea ʻoku fai hono kei tālangaʻi pea mo hono talanoaʻi pea ʻoku hanga hono ngaahi fatongia. Ka ko homau fonua ʻo mautolu ko e liuma pē. ʻOku pōlepole ʻa e lei mātuʻa kotoa pē, ʻo aʻu ki heʻemau fānau naʻe teʻeki ai tupu ia pe fanauʻi he fonua. ʻEnau laukau ʻaki ʻa homau pōlepoleʻanga pea hangē ko e lea naʻe fai he tangataʻeiki ʻanenai. ʻOku sai ange ʻemau fakasesele ʻi hoʻo loto lelei. Pōlepole ai. Pea ko e laukauʻanga ia ʻemau ngaahi moʻui, ʻa homau ʻofaʻanga ka ko e lei mātuʻa. Mau lotu atu ʻEiki. Ko e ngāue kuo fakatoka. He ʻikai te mau lava ʻe mautolu ʻo fai e langa ko eni, neongo ʻemau leʻo lalahi, mo ʻemau poto he fakamatala. Ko ʻemau kole ho ivi. Ke ne hanga fakalekesi e ngaahi ngafa fatongia kotoa pē, ʻo tatau pē ki Tonga pea mo kimautolu ʻi he ope, ko e ʻofa mahuʻinga taha. Pea heʻikai lava ʻe ha taha ke fakamaauʻi e ʻofa ko ia, ko koe pē Sīsū. Fakakakato mai ā kimautolu, kahaʻu pea mo hono ngaahi ngafa fatongia ʻoku mau hiki pē mo hapai ʻo tekaki hoʻo ʻAfio. Tuku ke mau maʻu ha mālōlō, pea kei faitangane hoʻo ʻAfio, mau kei tauhi atu pē. Ko e ʻOtua koe, ʻoku tauhi ki ai e lei mātuʻa. Pea pehē foki kiate kimautolu kotoa pē, ʻi he ngaahi fonua ʻoku mau ʻi ai, ʻi he kelesi mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOfa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻemau Tamai, feohi fai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku ke nofo maʻu ʻa e ʻaloʻofa he lei mātuʻa kotoa pē. ʻIo. ʻUmaʻā e ngaahi ngāue ko eni, ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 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 Mālō. Mālō ʻaupito, ko e lava ia ʻetau polokalama Langa Fonua ʻa e lei mātuʻa ʻi muli ni ki he uike. Ko e uike kahaʻu, fakamanatu atu, ko e polokalama ia ʻa e timi ko ia ʻa e houʻeiki fafine. ʻOtua. Tau foki mai ʻi he uike kahaʻu, ʻo fakahoko ʻetau polokalama Langa Fonua ko ia ʻa e lei mātuʻa ʻi muli ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻosi mateuteu ʻa kinautolu kotoa pē houʻeiki fafine ke nau fakahoko ʻetau koniseti ko ia, ʻo Zoom ko ia uike kahaʻu. Pea ke tau toki hokohoko atu ai mo e ngaahi polokalama kuo ʻosi ʻoatu kiate kimoutolu. Mālō. Poʻuli ia, ʻofa ke tāpuakiʻi kimoutolu he ʻOtua, pea mo e pehē foki ki ʻapi na, ʻofa naʻe ongo lelei atu e polokalama. Kātaki kapau naʻe ʻi ai ha ngaahi lea naʻe fakamatatuʻa kuo ʻoatu heʻetau polokalama, mau kole fakamolemole atu, ka mou poʻuli ia, ka ke te ano. Mālō, mālō. ʻOfa atu, Simi. ʻOfa atu, Vaituloa. ʻIo, ʻofa atu. ʻOfa atu kia moutolu. Māvae. Mālō. ʻOfa atu. Mālō ke moʻui. Mālō, ʻofa. ʻIo. Mālō. Roa, tā ko ena ʻoku ke ofi mai ka au ka ke ʻalu koe ʻo kau ki Hawaii. ʻOfa atu, faifekau. ʻOfa atu, ʻofa atu kia moutolu. ʻIo. Mālō. Sila teuteu ki heʻetau koniseti ʻaho 4 Tīsema. Pau. ʻOua. ʻO poʻuli ia. ʻIo. Keneti. ʻOfa atu. ʻOfa atu, ē. Tokonaki. ʻAi, Simi. ʻIo. Mālō. ʻOfa atu Māvae. ʻIo. Mālō ʻaupito. Lava tau. ʻIo, Mōsese. ʻOfa atu. ʻOfa ʻoua te uki kakai holo, he kumu. Ē, mou lava. Kolosi mai ia mautolu he ʻo kolosi ki Hauaiʻi, puna fakalaka ki Hauaiʻi. Ko e tangata motu pē ia, he ko e tangata motu pē ia heni. ʻIkai ke ʻalu he ki Laʻei ʻo potu haka e Laʻei. Kolisi. Ei. Mālō. ʻAi mo toe pākingi, ʻai mo toe pākingi, ka mau ʻai mo toe malaʻe vakapuna. Mālie. ʻOfa atu Simione, mālō e moʻui. Ui heni pē Simione ka ʻikai ke u ʻilo, ē? Māvae, mālō e moʻui. ʻIo, mālō. ʻOfa atu. ʻIo, mālō ʻaupito e poupou ki heʻetau ngāue. ʻIo. ʻIo. Pautu. Ko ena ʻoku toe tui pē ʻo ke pī Pautu ngingila. Unmute mai, Son Pautu, ke ke lea mai. Ko koe Simione, ʻoku ʻikai ke lea ongo mai, ʻofa atu Pila. Saosi, ʻoku ou ʻofa atu ē. ʻIo, ʻofa atu Taveli. Pautu. Saosi. Ei, ei, ʻo Fila ia. ʻOku lau ko fale au ke fitu noa koe ka na tau toʻu pē mo Haloesi mo meʻa he ako te ui palataisi. ʻAi, ko meʻa te meʻa, ko, ʻano atu ha mou ipu kava ke mou inu. Ko ia, ko e pē ʻoku feinga. Solo. Kane kava. Solo. Ē. Fakamanatu atu ʻoku tau ʻaho kehekehe, ko e ʻaho 14 mautolu, ko e ʻaho 15 moutolu. ʻIo. Ke kau sio koe mei Tonga mo Nuʻusila na mo meʻa ʻAositelēlia. ʻIo, ʻaho 15. ʻE mau koniseti. Māvae, ʻofa atu, Māvae. Mālō, Makaili. Talaange ke nau kolosi ange ki he kolo ko Mote, ʻoku atu ai. ʻE ai atu ai. ʻIa, ʻe Simione. ʻOfa atu ho timi, Makaili. Makaili, ʻofa atu ho timi, ē. Timi ʻa Mataika, matatolu mamafa, ʻe toe mamafa ange ʻi mata. ʻOku matatolu. ʻOua. Mālō Solo, ē. ʻIo, ʻio, mālō. ʻOfa atu. Ko e lava kakato eni houa ʻe tolu e polokalama. Kei nounou pē. Kei nounou. Kei nounou. Tonu ke toe taha ke houa ʻe fā. Feinga ke houa ʻe nima. Ē. Te mou mai he Falaite, Keneti. Unmute. Unmute mai ho telefoni. Okay. Maka. ʻIo, ʻofa atu kia moutolu, ē. ʻIo. Mou nofo ā. ʻIo. Maka. Solo. Ko e tama ko e lockdown ni, ka mei ʻela tai le mātuʻa he taimi ni.